Fundur settur í bæjarstjórn Akureyrar 21. mars 2017. Þetta fundur númer 3411 og 70 fundur ársins. Fyrir okkur liggur dagskrá í 7 liðum. En í upphafi fundar vil ég minnast fyrrverandi bæjarstjóra Helga M. Bergs sem lést 16. mars 71 árs að aldri. Helgi fæddist 21. maí 1945, hann var bæjarstjóri á Akureyri á árunum 1976 til 1986 í 2,5 kjörtímabil. Helgi var með meistarapróf í hagfræði og kenndi viðskipta og hagfræðigreinar við Háskólann á Akureyri og gegndi stöðu lektors frá árinu 1991. Hann gegndi störfum sérfræðings hjá Fiskifélagi Íslands á árunum 1974 til 76 og sem framkvæmdastjóri kaffibrennslu Akureyrar á árunum 1986 til 1990. Eftirlifandi eiginkona Helga Dórótea Bergs. Bæjarstjórn vottar aðstandendum Helga Bergs samúð sína og leið og honum með þökku fornfús störf í þá bæjarfélagsins. Ég ætla að biðja bæjarfulltrúa að rísa úr sætum og heiðra minningum fyrrverandi bæjarstjóra. Takk fyrir. Þá snúum við okkur að dagskrá fundarins. Fyrsti dagskrárliður í útsendi dagskrá Davíðshagi 12, umsókn breytingar á deiliskipulagi. Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta 7. liður í fundargerð skipulagsráðs frá 8. mars síðastliðnum. Þetta er erindi frá BE Húsbyggingar EHF þar sem sækja að nýtingarhlutfall lóðar verði hækkað úr 0,69 í 1. Auk þess sem óskað eftir að lóðarstækkun sem nemur 7 bílastæðum eða 102,5 fermetrum og minni háttar breytingu á austari viðmiðunarkvóta 0,1 metr. Skipulagsráð heimilaði umsækjanda að leggja fram tillögu að deiluskipulagsbreytingu. 2 tillögur eru lagðar fram, unnar af Ómari Ívarsinni hjá landslagi, merktar A og B. Einungis að ræða minni háttar stækkun á byggingarreit fyrir bílastæði og breytingin sem varðar Akureyrar kaupstað og lóðarhafa. Þess vegna leggur skipulagsráð til við bæjarstjórn að deiluskipulagstillaga A verði samþykkt í samræmi við 2. málslið 3. málsgreinar 44. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010 og sviðsstjóra skipulagssviðs verði falið að annast gildistöku hennar. Takk. Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu, orðið laust. Þar sem enginn hefur kvætt sér hljóðgöngu til atkvæðagreiðslu, þessi geta samþykkt þess að gefi merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Það var annað dagskrárliður, Strandgata 29, umsókn breytingar á deiluskipulagi. Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta 2. liður í fundargerð skipulagsráðs frá 15. mars síðastliðnum. Þar sækir Ingólfur F.R. Guðmundsson fyrir hönd Vesturkants EHF breytingu á deiluskipulagi fyrir lóðina númer 29 við Strandgötu. Óskað eftir að stækka tengibyggingu milli núverandi hús númer 29 og reits fyrir nýbyggingu vestan þess. Hámarks vegghæð frá inngöngu hæð viðbyggingar verða hækkuð úr 5,85 í 7 og það kalla breytt til samræmis við núverandi hús. Skipulagsráð heimilaði umsækjanda að leggja fram tillögu að breytingu á deiluskipulagi. Tillagan unnin af Valþóri Brynjarsinni hjá Kollgátu. Viðbót við fyrra erindi barst 10. mars síðastliðinn þar sem óskað eftir fjölgun íbúða úr 1 í 5 í fyrirhugari viðbyggingu. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að tillagan verði auglýst samkvæmt 1. málsgrein 43. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Takk. Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu, orðið laust. Þess sem enginn hefur kvætt sér ljós, þá göngum við til atkvæðagreiðslu, þeir sem geta samþykkt þess að gefi merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Þá það 3. dagskrárliður, Draupnisgata 2, umsókn deiliskipulagsbreytingar. Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta 5. liður í fundargerð skipulagsráðs frá 15. mars síðastliðnum. Rögnvaldur Harðarson leggur inn fyrirspurn fyrir hönd Jóhann Rönning HF hvort leyfi fáist til að byggja viðbyggingu við hús númer 2 við Draupnisgötu.
Skipulagsráð heimilaði umsækjanda að leggja fram tillögu að breytingu á deiluskipulagi. Tillagan er unnin af Rögnvaldi Harðarsyni hjá Rögg Teiknistofu. Einungis er að ræða minni háttar stækkun á byggingarreit sem fyrir er. Hækkun veggja langhliða og hækkun á nýtingarhlutfalli 0,1. Þetta er breyting sem varðar Akureyrarkaupstað og lóðarhafa. Þess vegna leggur skipulagsráð til við bæjarstjórn að deiluskipulagstillagan verði samþykkt í samræmi við 2. málslið 3. málsgrein 44. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010 og sviðsstjóra skipulagssviðs verði falið að annast gildistöku hennar. Takk. Ingibjörg Ólíf Ísakar bæjarfulltrúi hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Það sem enginn hefur kastað ljóðsköngu til atkvæðagreiðslu, þessi geta samþykkt sem vinsæls gefið merki. Það er samþykkt samhljóðað með 11 atkvæðum. Þá er það 4. dagskrárliður, Austurbrú útlit á kvistum, Preben Jón Pétursson ælista óskar eftir umræðum annað lið fundargerðar skipulagsráð, dagsett 8. mars 2017. Preben Jón Pétursson, bæjarfulltrúi tekur til máls. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Ég ætla ekki að hafa neina langloku þetta mál. Búin að held ég ræða þetta tvívegis í pontu en reyndar ekki undir þessum lið sérstaklega. En ástæðan fyrir hverju ég vil taka þetta upp í bæjarstjórn er að í árið maí fyrirgefið, þá var gefið út framkvæmdaleyfi á Austurbrú 2-4. Þar bókar áheyrnarfulltrúi í skipulagsnefnd sem hét þá með harðorða bókun útlitið á húsunum, þar sem það átt sér stað breyting frá kynningu á íbúafundi og þar til framkvæmdaleyfi að gefa út. Nú, við hefum rætt þetta tvisvar í bæjarstjórn undir öðrum liðum, en á skipulagsráði núna fyrir þessum mánuði, þar bókar Edvard, fulltrúi VG, eftirfarandi bókun og langar mig að lesa hann upp með leyfi forseta. Fulltrúi VG óskar bókað að telur að skipulagsráð hafi gert mistök með því að samþykkja útlit húsana á Austurbrú 2-4 gegnum veitingu byggingarleyfis á fundi okkar 24. ágúst 2016. Í greinargerð með deiliskipulagi fyrir Drottningarbrautarreit stendur: nýbyggingar skulu taka mið af yfirbragði gömlu byggingarinnar hvað varðar stærðir, hlutföll, form og efnisval. Eftir því sem við á, hvort sem verður að ræða nútímalega byggingar eða byggingar í gömlu stíl, sjá blaðsíðu 3. Skýrt er einnig að skipulagsnefnd skal meta þessa þætti sérstaklega við umfjöllun og afgreiðslu aðalteikninga og hefur ráðið áður nefndin fulla heimild til að hafna þeim ef kröfur eru ekki uppfylltar, sjá blaðsíðu 18. Á opnum kynningafundi í bænum 28. janúar 2016 var útlit húsana kynnt með mæniskvistum. Þegar máli kom til afgreiðslu á lokuðum fundi skipulagsráð þann 27. apríl 2016 hefur útlitinu verið breytt. Ráðið óskaði eftir skýringum og fékk hönnuði húsana til að samfara sig á útlit þessa húsa og samþykkti breytingar í ágúst. Við nánari eftirgrennslan má ljóst vera að mæniskvistar einkenna þau hús sem þarna eru og víkur þessi breyting því óásættanlega frá yfirbragði svæðisins. Skipulagsráð hefur úrslitað ákvörðunarvald útlit húsana samkvæmt deiliskipulagsskilmálum og vill VG að skipulagsráð snúi við ákvörðun 24. ágúst 2016. Jafnvel þó að það baki bænum einhverja bótaskyldu. Enda er hús að ræða sem munu standa sem andlit bæjarins áratuga skeið. Tilvitnun lýkur. Þetta eru mjög stór orð.
og þessana vil ég fá að taka þetta fyrir bæjarstjórn. Ég sammála Edvardi í þessu og vil leggja til í framhaldi af þessu hér að mistök hafi verið rædd og bærinn kanni það hvort hægt sé að breyta þessum teikningum og fá þær svona í sambærilega götumynd og núna er í Hafnarstrætinu. Annað mál sem vakti athygli mína á þessu fundi var að Helgi Snæbjörnsson, L-lista, tók ekki þátt í umræðu og afgreiðslu málsins. Ég velti fyrir mér út frá stjórnsýslulegu ákvæðum, má það? Er þetta ekki stjórnsýslubrot? Hann má bera upp vanhæfi sitt og þá tekur ráðið bara ákvörðun það hvort hann vanhæfur ekki og ef hann vanhæfur þá víkur hann fund. Ef hafnað því, þá ber honum að taka þátt í umræðu og afgreiðslu málsins. Þetta hefur gerst oft í skipulagsráði. Og ég vil bara beina því til þeirra að þetta hljótum að laga og óska eftir svörum ef einhver getur svarað með því, hvort að bæjarstjóri eða forseti getur svarað því, hvort að þetta sé rétt. Hvort að mönnum beri ekki að greiða atkvæði séu menn á fundinum og hafa ekki borið fram vanhæfi sitt. Ég reyndi gegn nokkrar fundagerðir og sá þetta oftar en einu sinni. Nú, varðandi þetta mál, þá lagði sviðsstjóri fram minnisblað og segir það algjörlega huglægt mat hvenær nýbyggingar taka mið af eldri byggð og hvað skilyrði þær þurfa að uppfylla til þess. Það þarf einnig að gæta jafnvægis þannig að útkomi sjálfstætt arkitektúrist form sem hvergi þykir fínt að gera eftirlíkingar. Ég les hérna bara hluta úr þessari punktum úr með minnisblaðinu. Það var nefnilega þannig að þegar við vorum að gera þetta deiliskipulag Akureyrarbær og ástæðan fyrir að þetta var klippt í tvennt, að þetta var ekki hluti af miðbæjarskipulaginu, var verulega ágreiningur það hvort það ætti að byggja á þessu svæði og hvernig skyldi byggja. Þá var þetta tekið sér út og reynt að gera það í sátt við íbúa bæjarins. Og það lá alveg ljóst fyrir strax frá upphafi að þarna var engin vilji til þess að arkitekt mætti túlka eða ráða því hvernig ætti að byggja þarna. Það var nefnilega nákvæmlega pólitísk ákvörðun og bæjarbúar vildu hafa ákveðin skilmála. Þess vegna var þetta sett svona ítarlegt niður í textan. Það getur vel verið arkitektum og mörgum finnst það að þeir eiga að fá að hafa ákvörðun hvernig húsið líti út, við gerum bara deiliskipulagið, en í þessu tilfelli var það ákveðið að þetta passi bara það að þeir gætu ekki farið út frá því að breyta ásýnd bæjarins á þessu stað. Jú, það eru þarna til staðar klárlega einhverjir flati kvistir, en það klárt og nú hefur einn af nefndarmönnum sagt það, að þetta hafi verið mistök. Þetta ekki í samræmi við núverandi götumynd. Og því legg ég til að bærinn kanni það og með einhverjum hætti hvort hægt sé að breyta þessar ákvörðun og fá þetta í það form sem ætlast það til í upphæði. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristján Pétursson hefur lokið máli sínu. Orðið laust. Bæjarfulltrúi Sóley Björk, við biðjum orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil byrja á því að þakka Preben fyrir að taka þetta mál hérna til umræðu af því að ekki það að sé svo endalaust gaman að vera alltaf að tala sama hlutin einhvern veginn og hjakki því, heldur bara ótrúlega mikilvægt að læra af þessu. Og ég ætla að leggja mitt af mörkum í dag með því að segja ykkur frá því umræðunni sem var aðdragandinn að þessar greinargerð og þessu deiliskipulagi og greinargerðin sem fylgdi því. Af því að það var tekist á að því ég sat í skipulagsnefndinni þá ætla ég bara svona aðeins að fara yfir það því að
það var tekist á þetta deiliskipulag eins og bæjarfulltrúi Preben var að lýsa hérna. Þetta var sett í sérstakann starfshóp til þess að reyna að ná sátt eða bara hafa sátt, vinna þetta í sátt og vinna þetta svolítið djúpt og svona vel, leggja svolítið mikið í þetta. Síðan var tekist á það hvernig ætti í raun og veru, af því að það er blóð skemmtilegt, það var í raun og veru, það var ekkert verið að takast á hvort að það væri mikilvægt að nýbyggingar á þessu svæði harmoneru mjög vel við byggðina sem fyrir væri, heldur var í raun og veru tekist á hvernig væri best að tryggja það. Og það er skemmst frá því að segja að ég var þar undir í þeim átökum og er ennþá svekkt yfir því svo sem, en það er alltaf, en með þeim rökum, af því ég stóð í þeirri meiningu að það væri langt best að setja inn í greinargerðina og sem sagt þar með deiliskipulag skilmálana að sem sagt ytra byrðið, og ég ætla bara að vitna í mína eigin bókun úr skipulagsnefnd á þessum tíma, að sérstök ákveði, með leyfi forseta, að sérstök ákveði verði sett inn í greinargerð deiliskipulagsins að ytra byrði nýju húsanna, svo sem klæðning, gluggagerð, gerætti og annað skraut eigi sér fyrirmynd í þeim húsum á svæðinu sem njóta hverfisverndar. Og þarna rök á móti þessu voru þau að það væri, ef það væri sett svona bara nákvæmlega inn í greinargerðina, þá væri raun og veru alltaf ótrúlega auðvelt að fara fram hjá því ef menn vildu. Og það væri miklu betra að setja þetta fram þannig að það væri bara skýrt að skipulagsnefnd bæri raun og veru ábyrgð á því að bara samþykkja þessar teikningar út frá þeirrum hugmyndum sem að koma auðvitað skýrt fram í deiliskipulaginu samfellu við þá byggð sem fyrir er. Og þarna einmitt að mínu mati hefur skipulagsnefnd bara klikkað, skipulagsráð, ætla ég að segja núna. Og mér finnst ég er ánægð með að Preben taka þetta upp, því að þetta er svona, hverjir þykir sinn fugl fagur og Eddi er náttúrulega minn flokksbróðir og ég er afskaplega samt stolt af því að hann skyldi hafa sett fram þessa bókun vegna þess að hann tók auðvitað virkan þátt í því að samþykkja þetta og hann tekur auðvitað alveg sína ábyrgð á þessum mistökum og það finnst mér bara algjörlega til fyrirmyndar og væri betra að fleiri gerðu og oftar, af því að það er bara þannig að mistök eru gerð og það er engin skandall, við bara gerum öll mistök. Þannig að við værum einhvern veginn held ég betri málum með þetta svæði og ég bara tek alveg undir það, við vitum alveg að það myndi kosta bætur og alls konar leiðindi og vesen ef að við myndum fara að hræra í þessu núna, en þá værum við bara að borga fyrir þau mistök sem við gerðum og sem að skipulagsnefnd gerði, og ég ætla bara líka að segja að og bera pínu blaka af skipulagsnefnd sem ég ætla að reyna að venja mig á að kalla skipulagsráð hér eftir, að þegar að inn á fund ráðsins kemur arkitekt byggingarinnar sem líka er bæjarfulltrúi í meirihluta, þá finnst mér þá hlýtur að vera erfitt fyrir þau sem í skipulagsráðinu sitja að ætla einhvern veginn að fara að rökræða þetta verður bara einhvern veginn allt miklu flóknara og þarna var að mínu mati settur bara þrýstingur á skipulagsráð sem að það stóðst ekki og gerði þar með mistök í þessu mati. Og mér finnst að við ættum að bara kannast við þessi mistök og gera það sem að gera þarf til þess að leiðrétta þau og tryggja svona að við fylgjum þessum vilja sem var augljós sem kom út úr þessari vinnu og sem starfshópi, að það væri að þessi nýju hús væru í samræmi við þessi friðuðu hús, þessi friðuðu götumynd sem að fyrir er. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu, orðið er laust.
Eiríkur Björn Björgvinsson bæjarstjóri hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Bæjarfulltrúi Preben spurði hæfi nefndarmanns í skipulagsnefnd eins og hér þá og ég ætla nú bara hérna með leyfi forseta aðeins að vitna í 17. grein samþykktar stjórn og fundarskapa Akureyrarkaupstaðar þar sem segir að um hæfi bæjarfulltrúa nefndarmanna og starfsmanna sveitarfélagsins til þátttöku í meðferð eða afgreiðslu mála þar sem á eða til greina kemur að taka stjórnvaldsákvörðun samkvæmt 2. málsgrein 1. greinar stjórnsýslulaga nr. 37/1993 þá gilda ákvæði stjórnsýslulaga sé ekki öðruvísi kveðið á í sveitarstjórnarlögum. Og áfram í þá 2. málsgrein hér þá segir að í öðrum tilvikum en samkvæmt 1. málsgrein ber bæjarfulltrúa, nefndarfulltrúa eða starfsmanni sveitarfélags að víkja sæti við meðferð og afgreiðslu máls þegar það varðar hann eða nána venslamenn hans og svo framvegis. Nú snýst þetta ekki um það hvort að viðkomandi í rauninni sé vanhæfur eða ekki því að samkvæmt því sem að bæjarfulltrúi Preben bar hér upp þá var það spurning hvort að nefndin hefði afgreitt vanhæfi hans með réttum hætti og þar með í rauninni farið á sveig við samþykktir sveitarfélagsins og þá væntanlega við lög líka. Það segir hérna í hvað er þetta ekki 4. eða 5. málsliður að með leyfi forseta nefnd tekur ákvörðun hæfi nefndarmanns. Nefndarmaður sem hluta á máli má taka þátt í atkvæðagreiðslu hæfi sitt. Þannig að almenna reglan svo að menn skulu greiða atkvæði hæfi einstaklinga. Við þekkjum það reyndar úr nefndum að það hefur tíðkast að menn hafa borið upp hæfi sitt og vikið að fundum á þess að það hefur verið tekið til sérstakar afgreiðslu. Þannig að á þess að ég er svona löglærður maður að þá er þetta líklega hér ekki farið bókstaflega eftir lögum eða reglum eða samþykktum sveitarfélagsins. En það ber þó að hafa í huga hvort að hæfi viðkomandi starfsmanns hefði haft einhver áhrif á afgreiðslu málsins og hvort það hefði skaðað afgreiðslu málsins. Það verður að horfa þá máli í því samhengi ef ég hef skilið reglur og samþykktina rétt. Þannig að líklega hefði svo ekki verið en samkvæmt þessari túlkun sem ég er að vitna til hérna varðandi samþykktinnar og þá í stjórnsýslulögin fyrirgefið að þá hefði og í rauninni ber nefndarmönnum að vanda til verka þegar kemur að afgreiðslu hæfi nefndarmanna. Það sé að hæfi sé borið upp með formlegum hætti, þessi afgreitt með formlegum hætti og nefndarmaður sé viðstaddur atkvæðagreiðsluna. En svo kemur mjög skýrt fram í samþykktum og stjórnsýslulögum að viðkomandi aðili sem að telur sig vera vanhæfan, hann má með engum hætti hafa komið að undirbúningi eða afgreiðslu málsins á neinum stigi. Þannig að telja hann sig vera vanhæfan þá er mjög óeðlilegt að hann hefur komið að afgreiðslu málsins. Þetta er það sem ég get allavega tjá mig hér á þessum tímapunkti í bæjarstjórn. Takk fyrir. Eiríkur Björn Björgvinsson bæjarstjóri í lokin máli sínu. Ég ætla að biðja Sigríði Huld varaforseta að taka við stjórnfundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Meirihluti bæjarstjórnar áréttar bókun skipulagsráðs að deiliskipulagið kveður ekki á form kvista. Hlutfall og form húsanna taka mið af eldri byggð á svæðinu samanber minnisblað stjóraskipulagssviðs málið sem lagt var fram sem fylgiskjal við fundargerð skipulagsráðs. Þetta er það sem kemur fram á þessum fundi og var farið, og það er til ítarlegri lýsing á þessu. Ég hef allavega ekki neitt meira þetta mál að segja á svo komnu og legg þær fram þessa bókun. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og biður forseta að taka aftur við stjórn fundarins. Orðið er laust. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur beðið orðið. Forseti og geta bæjarfulltrúar. Mér finnst kannski þetta mál benda til þess að það sé ekki alveg á hreinu hvernig við erum í sjálfu sér að afgreiða skipulagsmál hérna í bænum.
Ég get alveg tekið undir það hjá bæjarfulltrúa Preben að það sé svona spurning hvort að svona útlitsmál húsa sé afgreitt í skipulagsráði einu saman og fari ekki fyrir bæjarstjórn. Þegar að bæjarstjórn er að afgreiða og samþykkja tillögur skipulagsráðs eilitla stækkun á byggingarreit húsa vegna byggingar sólskála. Þetta finnst mér einhvern veginn ekki fara beint vel saman og mér finnst þetta kannski vera þá frekar spurningu það sko hversu langt ætlum við að ganga í því að fara með mál eins og þessi inn í bæjarstjórn til afgreiðslu og jafnvel smekksatriði sem að við erum ekkert endilega sammála og erum að takast á bara svona pæling. Ég lít þannig á og það var rætt hérna ef ég man rétt í þessum sal fyrir sennilega 2 árum síðan eða svo. Það væri full ástæða til þess að taka þessi mál aðeins upp og skoða hvort það sé nauðsynlegt að fara með öll þau mál sem að koma hér inn og snerta skipulag inn til bæjarstjórnar. Það finnst mér kannski vera stóra máli í þessu. Ég hef svo skoðað svo sem þessa teikningar og ég er svona að segja fyrir mitt leyti að ég sé ekki alla mun á því hvort að þarna eigi að vera akvistar eða flattikvistir. Og það er í raun smekksatriði. Ég sé ekki betur en þessi hús beri bara þessa kvisti sem áætlaðir eru bara ágætlega og falli ágætlega umhverfi ef ég á að fara að lýsa mínum smekk. Ég er ekkert endilega viss að akvistir hefðu komið betur út á þessum húsum vegna þess hvað eru há. Hins vegar get ég tekið undir það sem að bæjarfulltrúi Sóley var að benda á áðan að sko það hefði kannski verið gáfulegast og eðlilegast að setja bara skýr skilyrði þetta strax í upphafi. Og þetta er kannski gott dæmi það að við eigum ekki að fara með svona mál með þessum hætti þarna í gegn. Ef að menn á því að ætla sér að hafa útlit húsa með ákveðnum hætti þá bara að segja það hreint og beint og þar með er málið bara dautt. Og ég vil bara benda á það að við vorum að samþykkja hérna kynningu á deiliskipulagi vegna byggingar húss við Strandgötu. Þar er kveðið skýrt á það að húsi skuli vera með akvisti. Það bara kemur skýrt fram. Ég skil það sjálfur sér líka, það er hægt að horfa á heildarmynd línu eftir Strandgötunni þar sem væri mjög ankannalegt að sjá eitthvað annað á húsi þar. Hins vegar erum við kannski að sjá þetta með öðrum hætti frá Drottningabrautinni á þeim húsum sem þar er að byggja. En ég er ekki tilbúinn til þess að samþykkja tillögu það að við skilyrðum verktaka til að breyta þessu. Og jú, það voru kannski mistök hjá fulltrúa Vinstri grænna að samþykkja þessa tillögu í skipulagsráði sínum tíma. En það var þá bara, það voru hans mistök. Það voru ekki mistök annarra ef að þeir eru samferður að þeir hafi bara gert rétt. Og þess vegna var þessi tillaga bæjarfulltrúa VG í skipulagsráði ekki samþykkt. Þetta er svona mitt innlegg í umræðan en eins og fram kemur að þá tel ég að við þurfum að taka þessi mál til endurskoðunar og skoða hvernig við getum breytt fyrirkomulaginu á þessu. Afgreiðslu skipulagsmála. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur beðið orðið. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég vil kannski bara taka aðeins undir þar sem að bæjarfulltrúi Gunnar kom hérna inn á varðandi það að við þurfum að huga því hverða mál við erum að taka hér inn á vegum skipulagsráðs inn í bæjarstjórn og hér bæjarfulltrúi Preben hefur akkurat bent á það í sinni umræðu þessi mál að við erum að taka hér lítilfjörleg mál, stækkunar á sólskála eða eitthvað slíkt hér inn og erum þá kannski ekki að taka stærri mál inn. En ég vil líka árétta það sem kemur fram og við erum alltaf með skipulagsráð sem að hefur lagt mikinn, ég vil bara fullyrða, mikinn metnað í starf sitt á þessu kjörtímabili og það hefur verið mikil og góð samvinna innan ráðsins og menn hafa að mínum að til unni mjög faglega. Það er mat meirihlutans þarna eftir að hafa skoðað málið og tekið fyrir minnisblað
sviðsstjóra skipulagsdeildar að hér sé í rauninni verið að það sé verið að vinna í þeim anda sem að upp var lagt með að húsin taki mið af þessum húsum sem eru þarna fyrir. Menn geta deilt A-kvisti eða flatakvisti og ég sé ekki beint sko að það sé verið að bregða mikið út frá það. Það er verið að taka tillit til þessara húsa sem eru þarna til staðar og ég trúi því og tek ekki undir það sem að bæjarfulltrúi Preben fer fram á hér að við endurskoðum þessa afstöðu okkur og bæjarstjórn taki þá ákvörðun að fara að krefjast þess að þessi hús verði með A-kvistum. Þannig ég bara fellst ekki á þá nálgun. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Sem að enginn hefur hvað sem ljós, þá göngum við til næsta dagskrárliðar sem er 5. dagskrárliður, ársreikningur Akureyrarbæjar fyrir árið 2016, fyrri umræða. Guðmundur Baldvin Guðmundsson, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við tökum hér ársreikning Akureyrarbæjar fyrir árið 2016 til fyrri umræðu en ársreikningur var tekinn fyrir í bæjarráði, kynntur fyrir bæjarráðsmönnum og þeim bæjarfulltrúum sem að höfðu tök á að sitja þann fund fimmtudaginn 16. mars. Okkur ber skylda til að fjalla hann á tveimur bæjarstjórnarfundum og við tökum hann hér fyrir í fyrri umræðu og vísum honum svo aftur til vinnslu vegna þess að við eftir að fá loka endurskoðun ársreikningin og bæjarráð mun líka fjalla ársreikningin á milli umræðina. En ef við aðeins skoðum ársreikningin og helstu tölur í ársreikningunum þá er aðeins að fara yfir þetta með bæjarfulltrúum og væntanlegum áhorfendum. Að við sjáum að skatttekjur A-hlutans á árinu 2016 voru 10,1 milljarður rúmir, framlag frá jöfnunarsjóði voru 2,8 milljarðar og aðra tekjur 3,9 milljarðar. Tekjurnar voru samtals 16,8 milljarðar rúmir samanborið við 15,3 milljarða tæpa árinu 2015. Skatttekjur jukust 10% milli ára, framlag frá jöfnunarsjóði 9% og aðra tekjur 11%. Rekstrargjöld, þar eru laun og launadönd gjöld, þau voru 9,6 milljarðir tæpir. Hækkun lífeyrisskuldbindinga var 1139 milljónir og veruleg hækkun frá fyrra ári en á fyrra ári var lífeyrisskuldbindingin eða breyting á lífeyrisskuldbindingin 476 milljónir. Þannig hér eru mikla hækkun frá fyrra ári. Annað rekstrarkostnaður var 5.456 milljónir og afskriftir 803 milljónir króna. Gjöldin samtals voru tæplega 17 milljarðar króna. Milljarðar króna. Rekstrarniðurstaða án fjármagnstekna og gjalda var 148 milljónir. Fjármunatekjur og fjármagnsgjöld voru tæpir 192 milljónir og rekstrarniðurstaða ársins 340 milljónir tæpar. Samanborið við 542 milljóna króna tap á síðasta ári og samanborið við 629 milljóna króna áætlun fyrir árið 2016. Rekstrarafkoma var þar leiðandi 300 milljónir krónur betri heldur en áætlunin gerði ráð fyrir hjá A-hluta. Ef við kíkjum aðeins á samstæðuna að samantekin A- og B-hluta, þá sjáum við að skatttekjur eru þarna rúmlega 10 milljarðar, framlag jöfnunarsjóðs sama tala og hjá A-hlutanum 2,8 milljarðar, en svo sjáum við að þjónustutekjur eru komnar upp í tæpa 9,7 milljarða, en þarna koma náttúrulega inn í tekjur Norðurorku sem er stærsta hlutanum og svo hafnarsamlagsins og annarra B-hluta fyrirtækja. Samtals eru tekjurnar því 22,5 milljarðar króna. Laun og launatönd gjöld eru 12,4 milljarðar tæpir og svo hækkun lífeyrisskuldbindingar hjá samstæðunni 1242 milljónir króna samanborið 575 milljónir króna á liðnu ári. Annar rekstrarkostnaður er 6,6 milljarðar og afskriftir 530 milljónir króna. Afskriftir eru 530 milljónir króna á árinu 2016 samanborið 1354 milljónir króna á árinu 2015 og munar þar mest
að í Norðurorku afskrifuð hóla, hitaveituhóla sem ekki nýttist 150 milljónir króna. Gjöld samtals hjá okkur í samstæðu 21,8 milljarður tæpir. Fjármagnsliðið hjá A og B hluta og það inn í áhrif hlutdeildarfélaga 14,8 milljónir eru samtals 795 milljónir króna. Tekjuskattur hjá Norðurorku 39 milljónir króna og rekstrarniðurstaða ársins 80 milljónir króna sem nokkuð og mun betra heldur en áætlun gerði ráð fyrir, en áætlun gerði ráð fyrir 687 milljón króna tapi, þannig að afkoman var 600 miljónir krónur betri heldur en áætlun gerði ráð fyrir. Ef við kíkjum aðeins á efnahagsreikninginn, við ætlum ekki að eyða löngu tíma í hann, þá sjáum við varanlegir rekstrarfjármunir 23,7 milljarðar, áhættufjármunir og langtímakröfur rúma 500 milljónir, veltufjármunir eru 3,4 milljarðar tæpir og samtals eru eignir 27,6 milljarðar króna samanborið 27,2 milljarðar tæpa á síðasta ári. Þannig að það ekki mikla breytingar á eignum A-hlutans. Ef við tökum eigið fé og skuldir, þá sjáum við eigið fjárreikningurinn 11,6 milljarðar rúmir. Lífeyrisskuldbinding 2,5 milljarðar rúmar og hafa hækkað 950 milljónir á milli árana 2015 og 2016. Langtímaskuldir eru 10,4 milljarðar, skammtímaskuldir eru 3 milljarðar rúmir og eigið fé og skuldir eru samtals 27,6 milljarðar króna. Ef við tökum aðeins á B-hlutann þá sjáum við, ég fer hratt yfir sögu það líka, að varanlegir rekstrarfjármunir eru ríflega 36 milljarðar, áhættufjármunir og langtímakröfur þar tæpur milljarður og við sjáum að veltufjármunir eru 5,4 milljarðar tæpir og eignir samtals 42,5 milljarðar tæpir samanborið við 41,7 milljarð árinu 2015. Og eigið fé 18,6 milljarðar tæpir, lífeyrisskuldbinding 3,4 milljarðar rúmir og hefur vaxið þarna eins og ég sagði, ríflega milljarð. Langtímaskuldir eru 16,9 milljarðar rúmir og langtímaskuldir á eigin fyrirtæki eru 136 milljónir. Fyrirgefið, þetta orðið þarna smá mistök í Excel-skjalinu. Þetta tekjuskattskuldbinding sem 136 milljónir króna. Við getum ekki athygli á því. Þannig að langtímaskuldir samtals eru 17 milljarðar. Skammtímaskuldir eru 3,4 milljarðar tæpir og eigið fé og skuldir samtals 42,5 milljarðar, samanborið 41,8 milljarðar, 7 milljarðar á síðasta ári. Ef við höldum áfram, skoðum hérna sjóðstreymið og þá fara nú kannski svona menn átt að sjá því að hvernig rekstrarafkoman raunverulega, við höfum alltaf talað mikið veltufé frá rekstri sem í rauninni aðaltalan í rekstri sveitarfélaga og ég hef margoft talað að við sjáum þarna að rekstrarniðurstaðan 340 milljónir tæpar, reiknaðar afskriftir eru 803 milljónir, verðbætur og gengismunur 35 milljónir, breyting á lífeyrisskuldbindingum 950 milljónir og aðrar rekstrarhreyfingar 10 milljónir í mínus, þannig að veltufé frá rekstri 1438 milljónir samanborið 1619 milljónir á síðasta ári og þarna erum við að tala ríflega 800 milljón króna hækkun milli ára. Handbært fé frá rekstri 968,2 milljónir króna. Það er svo mikið á milljörðum og milljónum að ég ætla að vona þessi ekki alltaf að ruglast á þessu. Ef við horfum aðeins hérna hvað varðum þetta sjóðstreymi okkar, fjárfesting í varanlegum fjármunum, rekstrarfjármunum var 936 milljónir króna en áætlunin gerði ráð fyrir 1300 milljónir rúmlega í fjárfestingar á árinu. Söluverð seldra rekstrarfjármunum í A-hlutanum var 173 milljónir, þarna var verið að selja yfir til félagsíbúða hjá okkur, þannig að þetta var bara milli A og B-hluta og aðra fjárfestingarhreyfingar eru þarna 35 milljónir tæpar. Tekin í langtímalán voru engin og það svona dálítið úr takt við þá áætlun sem við gerðum í upphafi árs en við gerðum ráð fyrir að taka 970 milljón króna láni og ástæðan fyrir því að við erum ekki að taka ný langtímalán góð afkoma á árinu 2016.
Afborganir tímalána voru 573 milljónir og aðra fjármögnunarhreyfingar 455 milljónir. Breyting á handbæru fé varð nettó 52 milljónir króna. Í A og B hluta sjáum við að rekstrarniðurstaðan var 80 milljónir í mínus, reiknaðar afskriftir voru 530 milljónir króna, verðbætur og gengismunur 165 milljónir króna, breyting á lífeyrisskuldbindingu var rúmur milljarður og aðrar rekstrarhreyfingar voru 5 milljónir tæpar. Og veltufé frá rekstri var á árinu 2016 2.639 milljónir tæpar, samanborið 2.196 milljónir á árinu 2015. Handbært fé frá rekstri var samtals 2,2 milljarðar á samstæðunni. Við sjáum þá hvernig við ráðstöfum þessum veltufjármunum okkar eða handbæru fé frá rekstri, að við fjárfestum í varanlegum rekstrarfjármunum fyrir 2,4 milljarðar tæpa. Söluverð seldra rekstrarfjármunum var 20 milljónir, á aðra rekstrarhreyfingar 21 milljón króna. Fjárfestingarhreyfingar samtals voru því 2.340 milljónir króna. Tekin í langtímalán voru 244 milljónir króna, en áætlun gerði ráð fyrir 1950 milljónir króna lántöku. Það skiptir bæði vegna þess að við vorum með betri afkomu, auk þess að framkvæmdir voru minni heldur en gert var ráð fyrir, en í heildinni var gert ráð fyrir að við ætlum að fjárfesta í varanlegum rekstrarfjármunum fyrir tæpa 3,2 milljarða, en við fjárfestum fyrir tæpa 2,4 milljarða. Og afborgun langtímalána voru tæpa 960 milljónir króna og aðra fjármunarhreyfingar 10 milljónir króna. Þannig að breyting á handbæru fé var 832 milljónir í mínus árinu 2016. Helstu fjárfestingar ef við horfum á það í A-hlutanum voru til íþróttamála, þar vorum við að taka 470 milljónir króna, en þar vorum við að taka bæði, eins og menn muna, gólfið í Boganum, nýtt skautasvell og svo voru framkvæmdir við sundlaugina. Í B-hlutanum voru stærstu framkvæmdirnar á vegum Norðurorku, en þar voru menn að framkvæma fyrir 1234 milljónir króna. Þar voru stórar framkvæmdir bæði í hitaveitu og virkjunarframkvæmdum dótturfyrirtækisins Fallorku sem og í fráveitu framkvæmdum. En ef við skoðum þetta aðeins svolítið myndrænt og áttum okkur hvernig staðan er hjá okkur, þá sjáum við þarna á þessar ágætu mynd okkar, og ef hún sést ágætlega í sjónvarpinu, við tökum á sénsinn á því, að þá árinu 2016, þá tapið okkar 340 milljónir króna tæpar, og þannig erum við að bera rekstrarniðurstöðuna saman án óreglulega liða á föstu verðlagi ársins í árslok 2016. Þannig að við sjáum það að það hafa skipst á skynir og skúrir í rekstri sveitarfélagsins, og það er ekki síst því að það sem gerist líka í þessu er það áhrif lífeyrisskuldbindinganna. Og hérna sjáum við í rauninni hvernig rekstrarafkoman er þegar við erum búin að taka út reiknaða lífeyrisskuldbindingar, ekki greiddar heldur reiknaða lífeyrisskuldbindingar, þá sjáum við hvernig staðan breytist. Og þá sjáum við að árið 2016 kemur best út af þessum árum sem frá því 2010 eða síðustu 2 kjörtímabilum. Þannig að þetta eru sambærilegar tölur. Þannig erum við að bera þetta allt saman á loka verðlagi ársins 2016 og við erum að taka út reiknaða lífeyrisskuldbindingar á öllum árum. Þannig að við sjáum það, þegar við horfum á töluna með þessum hætti, að reksturinn gekk vel. Önnur tala sem og stærsta talan sem ég hef talað í sambandi við rekstur sveitarfélaga er veltufé frá rekstri. Við höfum lagt mikla áherslu á að þessi tala megi ekki vera lægri en 7,5% og hún hefur verið lág á síðustu árum. Það er að segja árinu 2015 og 2016 fyrir neðan þetta, og hefur líka slegið í lægri tölur eins og 5,5% árinu 2011. En við erum með veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum 8,5% og hlýtur að teljast og er ásættanlegt, og við getum bara verið ánægð með þá niðurstöðu. Ef við horfum bara á hvaða tölur við erum að tala í þessu sambandi, þá sjáum við að, og þetta er aftur allt saman reiknað til verðlags ársins 2016, að þá sjáum við að við erum í rauninni að hafa krónutölum meira úr veltufé frá rekstri heldur við haft frá árinu 2010. Og það þarf að, ég sé ekki að ljúga með það þegar við reiknum þetta, að það sé eiginlega bara
ansi langt aftur sem við þurfum að fara til þess að finna sambærilega tölu úr rekstrinum. Þannig að ég held að við getum enn og aftur, segi ég, við getum verið nokkuð ánægð með afkomuna 2016 þó að rekstrarreikningurinn sýni tap upp á 340 milljónir tæpar hjá A-hlutanum. Og við erum oft, þegar við erum að tala um hérna í þessum ræðustóli, þá tölum við oft A-hlutan vegna þess að mér finnst það vera mikilvægt, það okkar verkefni, auðvitað eru Norðurorka og Hafnarsamlagið náttúrulega undir okkar forsjá, en það engu síður þannig að við svona, þetta eru tölur sem við höfum haft og getum haft áhrif á með okkar störfum og beinum ákvörðunum. Ef við horfum hérna á fjárfestingar á föstu verðlagi, þá sjáum við að við vorum að fjárfesta fyrir 936 milljónir króna á árinu 2016 og við sjáum hvernig þessi þróun hefur verið. Ef við tökum síðustu 3 ár, það að segja þetta kjörtímabil, þá er þetta einhverstaðar að meðaltali einhverstaðar milli 750 og 800 milljónir sem við erum að fjárfesta fyrir meðaltali ári. Við sjáum þetta fyrir í 455 milljónir árið 2015. Þannig að við höfum ekki verið að fjárfesta mikið og það oft talað það að sveitarfélög eigi að vera svona sveiflujafnandi og eigi að taka, fara varlega í fjárfestingar í uppsveiflu og það erum við kannski beint að gera með þessu og við erum ekki í áætlun fyrir árið 2016, jafnvel þó við séum að bæta í, þá erum við langt frá því sem við höfum séð áður í rekstri sveitarfélagsins. Og ég sýni ykkur hérna bara til samanburðar hvernig þetta var á árinu 2002 til 2009 og þetta allt saman reiknað til verðlags ársins 2016. Þá sjáum við hérna, þetta kannski óskýrt þetta, en 2002 fyrsta árið hérna til vinstri, þá erum við að framkvæma verðlag ársins 2016 eða fjárfesta fyrir 2,3 milljarða tæpa og þetta fer alveg upp í tæpa 2,7 milljarða árinu 2008. Og þið sjáum við litlu rauðu súluna okkar 936 milljónir króna, þannig að þetta ekki, við erum í rauninni sjálfu sér í dag ekki í stóru fjárfestingum þegar við erum að skoða þetta til lengri tíma litið. Og það voru mikil uppbygging á þessum árum og það kostaði sitt og það það sem við höfum kannski verið að vinna á. Skuldahlutfallið var hátt, það fór mjög hátt, dettur mjög niður svo árinu 2007 þegar við seljum Landsvirkjun en síðan sóttist fljótt í sama farið. Þannig að ég ætla aðeins kannski fyrst að tala um þessa glæru að það kannski af því við erum að tala um þegar við erum að fjárfesta og við fjárfestum mikið hérna á þessum árum og hérna sjáum við bara hvað við vorum að fjárfesta veltufénu mörgu sinnum á ári. Þannig erum við á árinu 2008 þá erum við í rauninni fjárfesta veltufénu rúmlega 3 sinnum. Það sjá allir það að það gengur ekki til lengdar, það þýðir einhverju skuldasöfnun. En við mögum ekki gleyma því að við erum samfélag og þurfum að byggja upp og auðvitað þurfum við stundum að taka lán og stundum þurfum við að framkvæma meira en bara að reksturinn beint gefur okkur. En þetta náttúrulega langt tímabil þar sem að var mikil uppbygging þarna og hún í rauninni kristallast náttúrulega pínlítið í þeirri skuldastöðu sem að við erum að sjá hérna í upphafi árs 2010. Að þetta svona á þessu tíma, þetta komið hátt upp undir 145-50 alveg við mörkin, þannig að við vorum hérna á þessu bíli sem að enginn vill vera á. Og við sjáum líka, núna erum við að tala um þarna að við erum að fjárfesta fyrir 0,65% af veltu fyrir ársins 2016. Þannig að ég held að það sé líka og sýni bara pínlítið að við erum þrátt fyrir alltaf að sýna skynsemi í öllum okkar fjárfestingu þó við tökum stundum á það hvað við séum að fjárfesta og hvað við ætlum að gera. Og þarna sjáum við þetta í rauninni, hvernig þetta hefur breyst skuldahlutfallið. Þetta skuldahlutfall A-hluta, að þetta fer úr frá árinu 2010, þetta er 135%, ferðarnir býr 142% á 2012. Árið 2013 seljum við fráveituna yfir til Norðurorku og þar leiðandi batnar hlutfall A-hlutans verulega og enn hefur sér haldið áfram að lækka jafnt og þétt og núna 95% þarna, en það er sem sagt hlutfallið sem við reiknum, það ekki það sem eftirlitsnefndin reiknar og ég kem að því aðeins á eftir. Og við sjáum þetta að þessi sama þróun hefur verið hjá A- og B-hluta, að þrátt fyrir allt þá hefur við höfum flutt fráveituna yfir til Norðurorku. Norðurorka kemur náttúrulega á móti með góða afkomu og lækkar skuldir hefur verið að lækka skuldir bara á síðustu árum. Þannig að við höfum verið að sjá þetta smátt og hægt og bítandi minnka og þetta er orðið 106% bara skuldahlutfallið þegar við tökum þetta svona beint skuldir deilt með tekjum. Þannig að enn og aftur segi ég, við erum bara megum vera ansi drjúg með okkur. Og ég kasta svona bara aðeins upp í lokin í glæru sem að
vegna þess að við létum þessa fyrirsögn fara með, þessi fyrirsögn var sett á viðtal við mig varðandi afkomuna, batamerki á rekstri. Mér finnst kannski ágætt að nota tækifæri hér og skýra hvað það sem veldur. Skatttekjurnar voru aukast eins og við sagðum 10%. Það hefur mikil áhrif. Það er bæði það að það er hagvöxtur í samfélaginu, okkur fjölgaði líka árinu síðast ári, umfram það sem kannski við minna við umfram það sem við reiknum með, en okkur ennþá að fjölga, þannig að það er jákvætt. Þannig að við sjáum svona fram á að skatttekjurnar aukast. Ég vil líka meina með þeirri ákvörðun sem við tókum á síðust ári að stofna aðgerðahóp framtíðarrekstur Akureyrarbæjar hafi veitt okkur betri yfirsýn á því sem við erum að gera. Ég held að bæjarfulltrúar séu allir betur meðvitaðir hvernig svona reksturinn gengur fyrir sig. Það eru flestir hérna inni, allir nema ég þá nýliðir á þessu kjörtímabili í rekstri og inn í sveitarfélagarekstri. Og þetta, ég held að þessi aðgerð okkar að fara í þennan aðgerðahóp hafi í rauninni bætt sýn okkar á reksturinn og betri yfirsýn sem við höfum. Við höfum líka tekið upp ýmislegt sem að við erum að skoða mánaðarlega og ég vil bara nota tækifæri að benda á hér meðal annars að bæjarfulltrúi Gunnar hefur talað mikið fyrir stöðugildum hér í ræðupúlti og við höfum í rauninni í framhaldinu af því farið og unnið er nú að vinna mánaðarlega úttekt á því hvernig þróun stöðugild sem er mjög jákvætt fyrir okkur til þess að geta fylgst með hvert við erum að stefna. Þannig að þetta þó svo að ég standi hér í pontu og sé ánægður með árið 2016, þá það ekkert meiri eða minni hluti. Þetta er samfélagið úti, það gekk vel í mörgu, en gerðum við líka ýmislegt hér í bæjarstjórn sem hefur valdið því að við erum að sjá betri afkomu heldur en áður við séð hérna á þessu kjörtímabili og jafn lengra aftur. Og beinar aðgerðir vegna aðgerðahópsins skiluðu sér og óbeinar líka. Þannig ég held að við þurfum aðeins að, ég myndi bara segja að við höfum bara, séum bara nokkuð ánægð með okkur. Ég ætla bara að leyfa mér að vera það á þessum degi. Veltufjár frá rekstri að aukast, við erum með 8,5% sem mjög gott og skuldahlutfall að lækka hratt og 82% viðmiðið sem kannski reglum fjárhagsleg viðmið, þá þetta komið í 82% hjá A-hluta og 87% hjá A- og B-hluta sem að ég bara segi að sé harla gott. Og við höfum svona kannski hort á þetta, við höfum oft talað hér hvort við séum eyða of miklu í steypu og hvernig við sjáum framtíðina fyrir okkur. Það sem betur fer þannig að þó ég hafi sýnt hér fram á áðan að það hefur mikið verið fjárfest árið 2002-2009, þá var það líka framsýn í þeim fjárfestingum. Ég er ekki að gagnrýna þá sem sátu í bæjarstjórn á þeim tíma, alls ekki. Heldur var þetta bara, það er búið að vera fjárfesta mikið. Núna búum við svo vel að við erum bara meðdálítið mikið af fasteignum þannig að við þurfum kannski ekki að fjárfesta mikið á næstu árum. Þannig að við búum vel, við þurfum að hins vegar að viðhalda þessum fasteignum og við þurfum að vera á verði fyrir því að beita skynsemi í fjárfestingum. Og það ætlum við að gera. Ég er alveg samfærður það, við komum til að sjá á næstu árum þetta skuldahlutfall og ég vona það ef ykkur tekst að halda vel á spöðunum að við sjáum bara þetta skuldahlutfall halda áfram að lækka vegna þess að það í rauninni þegar til lengri tíma litið það sem skiptir okkur máli í samfélaginu, það það að við borgum ekki á mikið af peningum í vexti, þannig að við erum svona kannski bara að komast á þann stig í rekstri Akureyrarbæjar að við séum að ná því jafnvægi í rekstri sem við ætluðum okkur í upphafi kjörtímabils. En þetta ársreikningur 2016 sem lagður hérna fram til fyrri umræðu og verður tekinn hér aftur til seinni umræðu í bæjarstjórn 4. apríl næstkomandi. Takk fyrir. Til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil þakka bæjarfulltrúa Guðmundi Baldvin fyrir þessa yfirferð yfir ársreikningin. Það alveg rétt sem að kemur fram í máli bæjarfulltrúa Guðmundar Baldvins að það ýmis batamerki í rekstri Akureyrarbæjar, Akureyrarkaupstaðar og það á sér náttúrulega sína skýringar. Eins og framkom í máli bæjarfulltrúa Guðmundar að þá erum við að horfa á verulega mikið hærri tekjur eða eins og koma fram 10% í heildina á
á samstæðinu, en við erum líka að horfa á það til dæmis að útsvarstekjur bæjarins er að hækka milli ára 10,2% sem er bara töluvert mikið. Og það kannski ásamt því að gengismunur hefur verið okkur hagstæður og lítil verðbólga miðað við þá áætlun sem gerð var, er að sjálfsögðu hjálpa okkur gríðarlega mikið. Og það eru kannski stóru skýringarnar á þessu til viðbótar því, eins og framkoma hér áðan, að það hefur tekist að, við skulum segja að komið vekk fyrir svona þessa sjálfvirku fjölgun stöðugilda sem hefur einkennt reksturinn dálítið undanfarin 2-3 ár. Og það kannski kemur bara til að því að það er farið að skoða þau mál miklu betur. En það sem skekkir svo myndina, og skekkir og skekkir ekki, við erum náttúrulega að horfa til þess að það hafa verið miklar launahækkanir á undanförnum 2 árum, alveg gríðarlega launahækkanir sem sjást í rekstrinum. Og þær hafa náttúrulega leitt til mikillar aukningar eða hækkunar á lífeyrisskuldbindingum bæjarins. Og lífeyrisskuldbindingarnar eru á þessu ári rúmlega 1100 milljónir. Það var gert ráð fyrir einhverju 300 í áætlun ef ég man rétt. Og það er þá hækkun upp á 840 milljónir tæpar sem við erum að horfast í augu við. Og stærstu hlutin af því er vegna hækkunar launa sem eðlilegt er. Þarna eru þó ekki nema lítið hluti tilkomin vegna þess að það er komið nýtt tryggingafræðilegt mat á lífslíkum í lífeyrissjóð starfsmanna Akureyrarbæjar og var hækkunin á lífeyrisskuldbindingu þar ekki nema 200 milljónir út frá þeim viðmiðunum sem er nú tiltölulega lítið miðað við það sem gengur og gerist. En þetta er náttúrulega eitthvað sem við þurfum að horfast í augu við. En svona bara rétt til þess að bæjarfulltrúar átti sig á tölunum í þessu, þá erum við að horfa til þess að tekjuaukningin bara í frávikið frá áætlun. Áætlun með öllum þeim viðaukum sem við samþykktum. Eru að tekjurnar hækka 715 milljónir og fjármunatekjur og fjármagnsgjöld eru 503 milljónum tæpum lægri heldur en gert var ráð fyrir, sem gerir ekstra bata upp á einhverjar 1200 milljónir. Auk þess að launakostnaður undir áætlun, afskriftir voru undir áætlun en annar ekstra kostnaður eilítið yfir áætlun sem nam einhverjum 150 milljónum. Þannig að í staðinn fyrir að vera með 630 milljóna halla á alhlutanum er hallin 340 milljónir. En það var kannski líka rétt að minnast þess sem ekki kom hérna fram áðan að meðgreiðslan með öldruna heimilunum eru 443 milljónir tæpar sem að náttúrulega hefur verulega áhrif á niðurstöðu alhlutans einnig. Og það er verkefni sem menn hafa verið að takast á við undanfarin ár og þrátt fyrir það samning sem gerður var hækkun á daggjöldum á síðust ári, þá erum við að sjá þessa tölu enn í þessum hæðum sem hér er. Það sem er einkennandi líka að við íbúum fjölgar nú lítillega 1,1%, 196 íbúa, stöðugildum fækkar lítillega í alhlutanum á milli ára eða 4 og í samstæðinu 3, sem þýðir það að við erum að horfa hérna á kannski minni hækkun launakostnaðar heldur en oft undanfarin ár. En það er rétt hjá bæjarfulltrúa Guðmundi að veltu fyrir rekstri að það hlutfall orðið 8,5% og það er á að vera markmið að halda því 7,5% lægst. Og þetta er mikið batamerki og veltufé hefur vaxið mikið miðað undanfarin ár sem veltufé fyrir rekstri og þannig að við erum að sjá hérna ákveðin batamerki. En það eru líka ákveðin veikleikamerki sem við þurfum aðeins að hafa í huga. Ef við skoðum EBITDA í samstæðunni, þá er hún kringum 10% á síðasta ári, en var í fyrra 11,2, 2014 var hún 12,5 og 2013 17,5%. Og EBITDA er afkoman áður en tekið tillit til vaxtagreiðslna, vaxtatekna, skatta og afskrifta.
og oft talað að sé svona hraustleikamerki líka þá á rekstrinum og endurskoðendur hafa sagt okkur það hér á námskeiði sem við sátum hér fyrir 1,5 ári síðan eða svo, að þessi tala þyrfti að vera einhvers staðar í kringum 15%. Þannig að við þurfum bara að gæta þess að fara rólega og ég minnist þess þegar árið 2007 þá var það afgangur rekstri allra sveitarfélaga í landinu gríðarlegur. Það hefur aldrei sést annað eins. Það fóru líka öll sveitarfélög í gríðarlega útgjaldaaukningu strax á árinu 2008 sem að endaði svo í október það ár með endurskoðun á öllu heila klabbinu. Og það nú kannski það sem við þurfum bara aðeins að gæta okkur á að þrátt fyrir það að við séum að sjá þessi batamerki þá þurfum við að halda áfram að skoða vel og fylgjast vel með því hvað við erum að gera og það alveg rétt sem kom hérna fram hjá bæjarfulltrúa Guðmundi Baldvin að það voru gríðarlega fjárfestingar á árunum 2000 til 2008-2009 en þær fjárfestingar eru líka þess eðlis að við erum ekki í sömu þörf til að fjárfesta í dag. Við kannski fjárfestum heldur mikið í skólabyggingum miðað við þá raun sem varð á nemendafjöldi í bænum og það kannski eitthvað sem að við sáum nú ekki fyrir á þeim árum því að allar líkur bentu nú til þess að samkvæmt svona íbúaspám að börnum myndi fjölga. En það sem hefur bara gerst að fæðingum fækkar og það líka íhugunarefni. Og það kom fram á bæjarmálafundi hjá okkur í gær, ég bara ekki með þær tölur alveg við hendina, þegar við erum að horfa á breytingar og samsetningu íbúa á Akureyri, þá erum við að sjá sáralitla sem enga fjölgun og frekar fækkun á aldrinum 30 til 50 ára. Hins vegar erum við að sjá fjölgun á aldrinu 50 til 60 og þar yfir. Það þýðir það að meðalaldur íbúanna að hækka sem að hefur náttúrulega áhrif á það hvernig samsetningin verður og hver þjónustu þörfin verður í framtíðinni. Og þetta eitthvað sem við þurfum bara að hafa í huga. Svo að því að bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin kom inn á það hérna áðan að við erum farin að fylgjast betur með stöðugildafjöldanum að þá rétt að benda á það að við höfum verið að skoða til dæmis breytingu stúðugildafjölda núna milli árana 2016 og 2017 og núna í febrúar þá hefur stúðugilda fækkað í heildina 25 í febrúar og 29 í mars talan sem segir okkur það að það þarna ákveðið aðhald í gangi og það megin ástæðan fyrir þessu náttúrulega svo að það verið að fækka og hefur fækkað leikskólabörnum og þar af leiðandi leikskólarýmum og þar af leiðandi leikskólastarfsmönnum. Gefur auga leið. Hins vegar held ég að þetta séu svona sýni þá bara sveigjanleika kerfisins vegna þess að við eigum að veita þjónustu en við þurfum að vera gríðarlega vel meðvituð það hvers konar þjónustu, hvernig þjónustu, hvar hún á að vera og þar fram eftir götunum. Því að það eitt að ráða fólk til vinnu og það annað hvað gerist svo. Og það kannski stóra málið í þessu öllu saman. En ég bara lýsi ánægju minni svona í heild sinni með þessa niðurstöðu og get alveg tekið undir það með Guðmundi Baldvin og við fórum í það, bæjarfulltrúa Guðmundi Baldvin og við fórum í heilmikla vinnu á síðasta ári sem að mörguleyti að skila sér en ég held að hún eigi eftir að skila sér enn betur þegar við höldum áfram með þau verkefni sem voru sett til lengri tíma í lok þeirra vinnu. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Ég ætla að biðja Sigríði Huld varaforseta taka við stjórn fundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég þakka góðar umræður og
mér finnst tekið undir það sem hefur komið hérna fram að öllu leyti að það eru þarna, það eru jákvæðir hlutir að gerast. Við erum að sjá miklar tekjuaukningu og fleira, en ég held að sé líka mikilvægt að þó svo það hafi ekki kannski skilað sér allt árinu 2016, þá náðu við að fara í gegnum reksturinn með þessum aðgerðahópi og það var góð samvinna allra bæjarfulltrúa, bæjarstjóra og starfsmanna bæjarins og nefndafólk sem komu að þessum málum. Við fórum yfir þetta og unnum þetta þétt með nefndarfólki, með sviðstjórum, starfsfólki. Það lagðist yfir hlutina og þetta skila okkur, ég get ekki nefnt nákvæma tölu en við erum kannski að tala einhverjum 300 milljónir á síðasta ári. Það á eftir að skila okkur fullt af peningum til framtíðar og þetta var náttúrulega bara frábær vinna hjá mjög öflugu starfsfólki, bæjarstjóra og hans fólki og mjög góð samvinna líka bæjarfulltrúa og bæði í bæjaráði og allra bæjarfulltrúa. Þannig mér finnst það mjög mikilvægt að það komi fram að þetta var ekki bara það að ákveðnar stærðir hérna úti voru hagstæðar. Þetta var líka það að það var fullt af vinnu unnið sem kemur til með að skila okkur töluverðum rekstrarhagræði til framtíðar. Og það er mjög mikilvægt að við fylgjumst líka, stærsti hluti af rekstrarútgjöldum okkar eru laun. Það er mjög mikilvægt að við fylgjumst með því og jafnframt erum duglega að fylgjast með því þróun á álagi, ánægju og gæðum okkar starfs. Þannig að en það ber að fagna hvað hefur verið að gerast hjá okkur. Það er fullt af jákvæðum hlutum. Við eigum að vera svolítið bjartsýnir á framtíðina. Það er líka mjög skynsamlegt hvernig við höfum reynt að taka á málunum undanförnu. Að vera ekki að framkvæma allt of mikið á þessum tíma. Og það eru sumir sem gagnrýna okkur fyrir það. En við viljum að sjálfsögðu hafa rekstur bæjarins þannig að hann sé sjálfbær, að við þurfum ekki að standa í lántöku. Við til dæmis gerum ráð fyrir að taka lán á síðasta ári sem við þurftum ekki að taka. Það var gert ráð fyrir því í okkar áætlunum, en við þurftum þess ekki vegna þess að tekjurnar dugðu fyrir útgjöldunum. En svo er líka eitt vandamál sem að því miður duga ekki þær tekjur eða þeir peningar sem við fáum frá ríkinu til þess að standa sómasamlega að rekstri öldrunarheimilina. Við þurfum að greiða með þessu eins og bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason kom inn á yfir 400 milljónir og það er rosalega erfitt. Við viljum gera vel, en það getur líka, ég get sagt, mín skoðun er svo að það er líka óábyrgt fyrir okkur að greiða endalaust með þessu. Þannig við þurfum að skoða það mál og finna leiðir til að taka á því. Ég veit að starfsfólkið upp á sem í öldrunarmálunum, það vill gera það líka. Af því við hljótum öll að vera sammála um það að við erum að fá greitt fyrir þá þjónustu sem við erum að veita. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og biðji forseta að taka við stjórn fundarins. Bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson tekur til máls. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Ég vil þakka fyrir þessa yfirferð bæjarfulltrúa Guðmundar Baldvins. Og það eru mörg jákvæð teikn á lofti. Mig langar að spyrja bæjarfulltrúa Guðmund. Þú komst þarna yfir í framkvæmdirnar, mátti tala hversu mikið við erum að framkvæma, hvort að við erum með inn í þeim tölum framkvæmdir Norðurorku vegna fráveitunar. Því þær voru inn í hjá A-hlutanum áður og núna hjá Norðurorku. Hvort að þessar tölur sé inn í þeim framkvæmdum. Það er að framkvæmum fyrir töluveru upphæðir. Þannig að það er að vera með þá annarkvæður að taka þar út báðum megin eða hafa alltaf inni.
til að geta fá rétta mynd af þessu. Bara spyrja því. Nú, framkvæmdir og hagvöxtur, hvenær eigum við að framkvæma, hvenær eigum við ekki að framkvæma? Hvenær eigum við að sýna ábyrgð? Hvenær gott að eiga inni framkvæmdir? Mér finnst svolítið vont oft að meta það hvenær við eigum að framkvæma og hvenær ekki að framkvæma. Við höfum raun og veru ekkert annað heldur en eitthvað putta upp í loftið, hvað okkur vantar og hvað okkur vantar ekki. Ég held að við verðum að fara að svona ná utan það hvað þarf að framkvæma mikið á Akureyri og á svæðinu til þess að halda uppi einhverjum hagvexti. Þú veist, hvað viljum við hafa mikinn hagvexti? Við hafa 2% eða 3% eða 1%, en allavega hvað þarf að framkvæma mikið? Það er gert með því að heyra og tala við hvað er þörfin hjá framkvæmdaraðilum, hvað þurfa þeir að framkvæma mikið, hversu mikið eru þeir að framkvæma, hversu mikið eru opinberu aðilar að framkvæma, og þá eigum við, sveitarfélagið, að koma inn með mismunin og geta sagt, sko, já, við ætlum að framkvæma þetta því við ætlum að reyna að halda upp einhverjum ákveðnum hagvexti. Í dag erum við ekki með svona tæki, við erum bara að reyna að giska á þetta. Teljum byggingakrana, þetta er orðið gott. En ef við værum kannski hugsaðlega fyrsta sveitar, ég held að þessu nokkuð auðvelt að halda utanum þetta. Það er bara að taka upp síman, hringja í aðra, hversu mikið, hringja svo í Óperustafnari, Ísafía, Landsvirkjun, hvað er að fara framkvæma mikið á svæðinu. Þá vitum við til þess að halda upp ykkur ákveðnu stefnu og ákveðnu velmögun á svæðinu, þá þurfum við að framkvæma fyrir milljarð. Þá gerum við það. Þá tökum við lán eða við pressum að ríkja okkur vantar aðstofa. Ég held að þetta væri svolítið spennandi að vinna svona að þessu og vita hvað tölu við erum að vinna með. Nú ég sammála og við heldum allir heiti bæjarstjórn sammála því með öldrunarþjónustuna að það þarf að skrúa fyrir hennar krana, allan að hafa okkur stjórn á honum og við erum öll sammála þar og því fyrir sem við klárum það mál því betra. En að því við vorum að tala framkvæmdina þá svona mín skoðun svo að 2007 við sáum framkvæmdina þá var bóla hérna í samfélaginu og við verðum að sína ábyrgð því að ég tel að mamma hennar sé að koma í heimsókn. Þá skulum við fara að vera verulega ábyrg og vita hvað við erum að gera. Það er okkar hlutverk að gera það. Það er okkar hlutverk að passa upp á framkvæmdina og passa upp á hversu við lóttum fyrir. Ekki láta draga okkur með. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Björgvin Jón Hjöttinsson hefur lokið máli sínu. Næst er bæjarfulltrúi Sóli Björk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. ætla nú ekkert að fara djúpt og í einhverjar pælingar þennan ársreikning. Ég bara tek undir margt sem að hér hefur verið sagt að við höfum tekið saman höndum að veita rekstrinum aðhald og ég held að mínum að það nú það sem að kannski var svo gott við þennan aðgerðarhóp sem við sátum öll í oddvitarflokkana sem sitjum í bæjarráði og að því leyti til virkaði sá hópur mjög vel og ég held að við getum öll sagt að við erum betur inn í rekstrinum heldur en áður en við fórum í þann hóp og svo og einhvern veginn og sko einmitt og þetta hvað við erum að gefa okkur tíma til og núna erum farin að fá sko upp í hendurnar miklu betri gögn eins og að tala stöðugilda þróun og annað og að því við höfum stundum talað og við höfum líka í bæjarráði verið að velta fyrir okkur svona starfi bæjarfulltrúans og við höfum stundum verið að börga saman við önnur sveitarfélög og tökum eftir því við sitjum lengi á bæjarráðsfundum að þá held ég að það sé hluti af því að við erum að velta hlutunum svona mjög vel fyrir okkur öll og erum öll að setja okkur vel inn í málin. Þannig ég held að það sé raun og veru hlýtur að vera að skila sér að einhverju leyti en auðvitað bara alls konar aðstæður líka.
Bæjarfulltrúi Guðmundur kom hérna inn á og sýndi fram á hérna mjög áhugaverða glæru hérna uppbyggingaskeið mikið sem var hérna fyrir hrun. Og ég bara fullkomlega sammála bæjarfulltrúi Guðmundi að þarna var bara vel í lagt og ég ætla ekki að leggja neitt dóma á það hvernig ég hefði gert þetta eða hvort það hefði verið einhvern veginn öðru sig, líklega þó. En allavega þá þarf bara að huga því núna hvað við ætlum að gera og hvar við ætlum að byggja upp núna og það því að uppbygging ekkert alltaf bundin við sko steinsteypu eða verklega framkvæmdir. Og ég bara sé bara fullkomlega ósammála bæjarfulltrúa Preben að Akureyrarbær eigi að hafa það einhverju sérstöku markmið að halda upp einhvers konar hagvexti hérna á svæðinu, þar að segja peningalegum hagvexti. Og hins vegar þá bara gegnir allt öðru máli hagvöxt hamingjunar. Og þar berum við stóra ábyrgð og höfum mikil hlutverka að sé viðvarandi hagvöxtur. Þannig að ég algjörlega ósammála því að við eigum að setja okkur einhver svona viðmið hvað það varðar heldur eigum við að huga því hvaða grunnþjónustu við erum að veita okkar samfélagi því að mínu mati þá það þess vegna sem við erum hérna, það til þess að sjá til þess að þessi grunnþjónusta sé veitt og við erum að sjá þessa þjónustu að því að hún mikilvæg, hún svo mikilvæg að samfélagið sjálft verður að sjá hana og við í umboði þess. Og við erum síðan eftir að taka síðar umræðuna öldrunarheimili og þá þjónustu sem veitt í gegnum þau og hvort við sjáum fyrir okkur að halda áfram að greiða inn í þau eða ekki. Við erum auðvitað langt að vega komin með aflokku gagna hvað það varðar til þess að geta tekið þá umræðu bara hvernig við sjáum þá þjónustu, hvað þjónustu við viljum hafa. Og að mörgu öðru leyti og að sömu leyti sem ég mun koma inn á eftir varðandi skólamál og fræðslu þjónustu. Og bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason kom inn á málefni þar sem að hann varar við því að við flippum út að því við eigum svo mikið pening og ég get alveg tekið undir það en enn og aftur sko þá finnst mér bara ótrúlega mikilvægt og ég held að það kannski einmitt eitthvað sem okkur greinir á það bara hver tilgangur okkar, ég ætla ekki að standa hérna og velta fyrir mig tilgangi hvers og eins okkar í lífinu, við gerum það bara hver fyrir sig í tilverunu og alheiminum, en hver tilgangurinn okkar hérna í bæjarstjórn, það einmitt að svona bara að halda böndum á rekstrinum og alltaf að reyna að vera þrýstunum minimalæsan eða að hann sé minni, að hann belgist örugglega ekki út. Ég ekki alveg viss að ég sé algjörlega þar, að ég sjái það sem minn helsta tilgang hérna, en hins vegar þetta með hversu góð þjónustan og hvað við erum að gera fyrir peningin, það tekið undir, er eitthvað sem við þurfum að hugsa virkilega vel og að mínu mati þá þurfum við að fara einmitt að hugsa hvað ætlum við að gera núna. Ég held að við ættum ekki að segja eins og svo að það ringist fjárhaginn sem að lítur kannski út fyrir hugsanlega geri með því að við erum að greiða niður skuldir og greiða lægri vaxtagjöld og útsvarstekjur aukast og allt svo ljómandi ágætt, að þá verðum við að fara að taka svona meðvitaðar ákvarðanir hvað við ætlum að gera. Að við verðum að passa okkur að því og ég held að við séum búin að koma okkur upp ágætum grunni með það, við erum búin að fara mjög vel yfir í gegnum aðgerðarhópinn hvað við erum að gera og hvað við höfum verið að gera. En ég held að við þurfum svolítið og við ræðum það kannski í stefnuræðu eftir fræðslumáli en bara almennt þurfum bara að fara að hugsa og hvað ætlum við að gera, hvað breytingar ætlum við að gera, ætlum við bara að halda áfram að auka í einhvern veginn svona flatt eða hvað, eða ætlum við að velta upp hlutunum það, því að það þetta miklu betra að gera það áður en einhvern veginn svona þegar að framtíðin björt en áður en að maður komin og búin að setja sólgleraugun á og farin að kæra stað. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóley Björk lokið máli sínu, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason.
Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég ákvað að koma hérna upp vegna þess að hér kallað eftir einhverju sýn og stefnu. Ég held ég að tala þá oftar en einu sinni, oftar en tvísvar, að það sé full ástæða til þess að endurvekja vinnuna við 10 ára áætlunina sem að var komin vel á veg við lok síðasta kjörtímabils. Í þeirri áætlun sem þar var unnin kom einmitt fram svona væntingar frekari og bætta þjónustu, breytta þjónustu, hugsanlegan fjölgun iðkenda í íþróttum, fjölgun eða fækkun barna og þar fram eftir götum. Og þar birtist bara ágætis grunnur fyrir bæjarstjórnina til að móta sér sín og stefnu í því hvernig hún vill haga fjárfestingu. Þetta í raun bara verkfæri og það var lögð í þetta mikil vinna og ég bara legg eindregið til að þessi vinna verði endurvakin. Geri það enn og aftur. Varðandi svo fjárfestingarnar þá erum við náttúrulega að fjárfesta yfirleitt í einhverja mannvirkjum reglulega. Þetta snýst náttúrulega líka það hvað við setjum í raun mikið inn í þessi mannvirki. Ég hef gagnrýnt það undanfarin ár og geri enn að við skulum vera að fjárfesta núna fyrir 540 milljónir í listasafninu sem dæmi. Sem ég held að vera að fara miklu faglegar og hagkvæmar í heldur en hér verið að gera. Og ég er hræddur að sú upphæð verði nú hærri. Ef að maður þekkir áætlanir réttvarðandi breytingar húsnæðis. Þetta bara svona dæmi hluti sem við erum að fást í dagsdaglega. Og það dálítið merkilegt að ég hef nú heyrt það oftar en einu sinni að menn ætli sér ekki að setja ákveðna upphæð í ákveðin mannvirki. En þó að menn hafi ætlað sér að gera það, þá hefur það nánast aldrei, bara yfirleitt aldrei gengið, þar að segja stærri mannvirki. Og það dálítið merkilegt. Og þá spyr maður sjálfan sig, erum við bara ekki nógu öflug ef við erum pólitíkusar og segjum við ætlum að byggja hérna fyrir 400 milljónir eða við ætlum að byggja fyrir 150 milljónir, að þá sé það bara gert. Það bara góð spurning, ekki, til að svara. Ég skil hann eftir í loftinu, takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Preben Jón. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Ég var nú bara komið upp til að svara bæjarfulltrúa Sóley. Ég vona bara, bæjarfulltrúi Sóley, að þú hafir verið að misskilja mig, sko. Þegar ég að tala hagvöxt og annað, ég veit ekkert hvað við viljum hagvöxt. Ef við erum að tala 0, þegar þú ert að tala hamingju hagvöxtin, þá held ég hann sé afskaplega tengdu því hvort fólk hafi vinnu eða ekki. Og hlutverk okkar að passa upp á það og vita hversu marga smiði vantar vinnu. Ekki fara af stað með byggingu þegar eru í fullri vinnu og sjá fram á að vera að vinna allt næsta ár. Það hefur verið afskaplega gott og þægilegt að eiga eins og eitt stykki menningarhús inni 2008. Að geta farið að stað og byggt eitt stykki menningarhús þá. Það hefur verið mjög góð ákvörðun að bíða með það eða fara hægar að stað með það og eiga það þá inni. Það getur vel verið að sé betra ákvörðun að fara rólegra í listasafnið. Ég veit það ekki. Ég hef ekki engin tæki og þekkingu til þess að segja það hvort að við erum að fara að staðja núna þegar það enginn til að vinna vinnuna. Við fyrir samt að stað. Við erum að fara að byggja hérna niður sjó fyrir Nökkva. Það verður rándýr bygging. Af því það brjálað að gera alls staðar. Að þetta sé að tala. Að fara ekki af stað þegar þess ekki þörf. Heldur að fara af stað þegar þörf til þess að viðhalda atvinnuástandinu í bænum. Þá getum við gripið inn í. Það held ég að sé stór atriði í hamingju hagvöxtinum. Takk.
Bæjarfulltrúi Preben Jón hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Guðmundur Baldvin, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, koma aðeins og sent í pontu, en mér langar aðeins bara að grípa hérna inn í þessa umræðu sem átt sér stað og varðandi það að bæjarfulltrúi Gunnar var hérna í seinna skipti sem kom upp, þá fór hann að tala framkvæmdir og það væri bara alltaf þannig að við færum fram úr í framkvæmdum. Það er bara alls ekki rétt, bæjarfulltrúi Gunnar, og ég nefni bara 2 góðar og stóra framkvæmdir á síðasta kjörtímabili þar sem að var framkvæmd við lögmannslíð, öldrunarheimili á lögmannslíð og síðan sambýli í borgarlíð þar sem að menn voru að vinna eftir áætlunum. Þannig að ég held að það kannski bara má segja, og vissulega var það þannig að menn fóru oft fram úr í áætlunum. Núna á þessu kjörtímabili, bara þessu síðasta ári voru við að framkvæma bæði í Svellinu og í grasinu í Bóinu þar sem við stóðust áætlunum. Þannig að þetta ég veist ekki alveg rétt að við höfum alltaf sé sjálfgefið við förum fram úr áætlunum. Það hins vegar, skal ég segja, má deila það og bæjarfulltrúi Preben kemur inn á varðandi hvenær við eigum að vera í framkvæmdum og það akkúrat það sem ég held að við höfum svolítið sýnt. Við erum búin að vera að færa til framkvæmdum, við framkvæmdum til þess ekki mikið á árinu 2015, 455 milljónir, þetta var svona fært til allt saman. Við erum líka að horfa til þess, við förum ekki á stað og við höfum verið að fresta framkvæmdum þegar þetta hefur bara þannig árað, þannig að þetta er aðeins íst svona til, þannig ég er ekki alveg, við höfum pínu til að taka tillit til þess. Þannig að, en varðandi e-bítuna sem bæjarfulltrúi Gunnar talaði og þar í rauninni ein kennitala sem að menn svona kannski horfa til og tala að það eigi að vera 15%, en hann bæjarfulltrúi Gunnar verður að gera grein fyrir að reikna lífeyrisskuldbindingar hafa veruleg áhrif á e-bítuna. Og til dæmis árinu 2016 er þetta lykil þáttur í því að e-bítan er eins lág eins og hann talar sem var náttúrulega ekki lág en hún var lægri heldur það sem hann taldi aldrei vera nauðsynlegt. Þannig að reikni lífeyrisskuldbinding, af því hún er þarna fyrir ofan upp í e-bítunni, að hún hefur mikil áhrif á afkomu e-bítunar. Þannig að ég segi enn og aftur, við eigum alltaf að horfa á lykiltöluna sem veltu fyrir frá rekstri. Þar eru hans peningarnir sem að verða til í þessum reikningum okkar. Bæjarfulltrúi Preben talaði það að við þurfum að kannski að skoða með fráveituna til þess að hafa samanburðar hafa tölur. Það tölur sem ég var að kasta upp hérna eru framkvæmdir A-hluta og eru framkvæmdir A-hluta í fortíð, fráveitan var B-hlutafyrirtæki. Þannig að þetta eru samanburðar hæfar tölur, þannig að það er ekkert með það að gera hvað við framkvæmdum áður og kannski var það að við vorum kannski að framkvæma á lítið, við vorum alltaf að fresta framkvæmdinni, þessu stóru framkvæmd sem við erum að fara í núna, sem er núna á B-hlutafyrirtækjum, en B-hlutin var með þessa framkvæmdir áður, þannig að þetta eru samanburðarhæfar tölur. Bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á, ég var búinn að skrifa þarna þegar ég ætla að fara að svara fyrir að hann talaði um 10 áratun og það er ágætt að skal ég segja við akkúrat tökum þá umræðu upp vegna þess að ég var einmitt að tala við Soffíu Vaksdóttir, sviðsstjóra fræðslusviðs í gær og sagði henni þá, og gott að hún er akkúrat að vara að gangi í salin, að ég sagði henni það að við þyrftum að taka upp þessa 10 ára áætlun sem við ætluðum í rauninni að fara að vinna upp hana og skoða það og við vorum akkúrat að funda með henni þá þróun sem við erum að sjá fyrir okkur í fræðslumálunum og leikskóla og grunnskóla umhverfinu. Þannig að við ætlum að gera það og munum setja það bara í gang núna strax þegar við erum búin að leyfa sviðsstjóra fjármálasviðs að anda í 2-3 daga eftir að þessa vinnu sem hefur verið í kringum þetta árs uppgjör. Þannig að við reiknum bara með það að setja þessa vinnu fljótt í gang. Þannig að svo er alltaf spurningu það í rauninni hvað við getum í rauninni gert í sambandi við bæjarfulltrúi Sóley kom aðeins inn á það að það er náttúrulega hluti af okkar vinnu er það að koma í skynsömum rekstri og reyna að gera eins vel og við getum, en sjálfsögður eru alltaf að reka hér velferðarsamfélag og við þurfum að gæta þess. Það er alveg ljóst og við verðum að í rauninni að nýta okkur það svigrúm sem að myndast til þess að standa undir þeirri þjónustu. Við höfum svona rætt það hvaða þjónustu erum við að veita og hvernig við viljum sjá hana fyrir okkur. Við erum með skólamál sem er okkar mál og þar hafa menn svona velti fyrir sig hvort þetta gera og við erum að fara að ræða það hér á eftir. Við erum með eins og menn bæjarfulltrúar hafa bent hér á, þá erum við með öldrunarheimilin þar sem við erum að borga stórar fjárhæðir með rekstri sem að ríkið á að borga. Þarna stöndum við frammi fyrir og við erum eins og hefur komið fram hérna í umræðuna. Við erum að sjá svona til
fyrir endan á þeirri vinnu sem við settum í gang og verðum vonandi á vordugum, þannig að við getum þá svona hort á það hvernig við viljum sjá þjónustuna fyrir okkur í framtíð. Varðandi hjón og skrifanir árið 2008 hérna, hvað var bæjarfulltrúi Preben kom eitthvað inn á 2008 sem ég ætlaði að svara fyrir, það skiptir ekki máli, ég er búin að gleyma því. En ég held aftur á móti að það hafi verið gott að hafa menningarhúsið þá. Það var líka eitt sem var debett árinu 2008. Þá stóðu menn frammi þegar hrunið kom. Þá voru menn hérna að takast á með það jakkurat í bæjarstjórnarsal hvort það ætti bara negla fyrir gluggan og geyma þetta. Ég held að það hafi bara verið gæfuspor og menn héldu þó áfram með bygginguna. Þetta var, menn stóðu bara pínlítið þarna að eigum að halda áfram, ekki halda áfram og menn tókust það hér í bæjarstjórn. Ég held að það verið gæfuspor og menn tók ákvörðun að halda því áfram þess að það náttúrulega skapaði vinnu og akkurat á þessum erfiðleika tímum. Þannig að ég er alveg sammála Preben mörgu leyti því að við þurfum náttúrulega að reyna að stýra okkar framkvæmdum. Það er svolítið erfitt stundum af því að við náttúrulega erum að framkvæma eitthvað sem við teljum vera afar brýnt fyrir okkar samfélag hverju sinni. En ég held nú samt að við höfum pínlítið gert það með skal ég segja okkar á síðustu árum. En síðan náttúrulega datt ég út með það var eitthvað ílega skemmtilegt sem ég ætla að segja svona í lokin. En ég held, já, það var það sem ég ætla að segja. Þegar ég byrjaði hérna mál mitt, þá var ég ábúrslega glaður á hún árum. Ég fannst bara tækifæri til þegar maður loksins þegar við erum að kynna ásetning sem er tiltölulega góður. Þá fannst mér ágætt að vera jákvæður og vera svona pínlítil grobbin, ekki bara, og þá tek ég enn og aftur fram og ég vil að það sé skýrt að það er ekkert sko einn flokkur meiri hluti eða minni hluti. Þetta er bara samstarfsverkefni sem við tekist á við, bæði hér innan hús, eða hér í bæjarstjórn, sem og með starfsfólkinu. Og þetta hefur skipt miklu máli. En við þurfum svona kannski að horfa fram á hvað við ætlum að gera. Við ætlum að setja þessa 10 ára áætlun í gang. Við ætlum að reyna að marka okkur og veita hvernig við viljum sjá þjónustunni henni í bænum á næstu árum, hvað við ætlum að byggja upp áfram og hvernig við ætlum að standa að því. Og þetta held ég að geta verið skemmtilegt verkefni. Ég fullir það að þessi bæjarstjórn er afskaplega öflug. Það er gott að vinna með þessu fólki sem er í bæjarstjórn. Fólk er hugmyndaríkt, kemur með skoðanir og við tölum mikið saman. Það er jákvætt. Við eigum að vinna saman og þá gerum við eins og sveiði og góðru klærin okkur, akkurat lífsins gæði. Ég vildi aldrei nota það þegar ég fór í pólitík á sínum tíma. Ég sagði, gerum góðan bæ betri og við getum gert það saman. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langaði svona rétt aðeins að koma hérna upp sem formaður umhverfis- og mannvirkjaráðs, að það er búið að vera að tala svolítið framkvæmdir og kostnaðaráætlanir varðandi framkvæmdir sem farið er í. Og mér langaði svona aðeins að útskýra hvernig eða með hvað hætti við gerum þetta. Í rauninni þegar við erum að fara í fjárhagsáætlunarvinnu og erum að undirbúa í rauninni framkvæmda áætlunin okkar, þá förum við og tökum við fyrir þau verkefni sem við ætlum að fara í, bæði árið og eftir og eins líka næstu 3 ár þar og eftir. Og það gefur nú auga leiða þegar við erum að fara að áætla einhverja framkvæmdir næstu 3 árin, þá erum við að slá fram einhverju tölu sem við erum auðvitað að reyna að hafa sem nákvæmasta. Og það er auðvitað allra hagur að það sé með þeim hætti. En ég held að við ættum kannski líka aðeins að skoða það að taka að okkur eitt orð sem kom hérna upp á fundi ráðsins í síðustu viku. Það var að tala um frumkostnaðaráætlun. Þannig að fyrstu tölur fyrir framkvæmdunum okkar séu frumkostnaðaráætlun. Þannig að það er í rauninni fyrstu tölur sem koma fram varðandi framkvæmdina. Síðan er farið í það að það er búin til kostnaðaráætlun þegar búið er að hanna verkefnið. Þegar við leggjum fram frumkostnaðartöluna þá er ekkert alltaf búið að hanna verkefnið. Það er farið í það að hanna það, þá getum við gert kostnaðaráætlun, þá fáum við tölu, förum í útboð og svo fer það eftir tilboðum og í rauninni ástandi markaðarins hverju sinni hvernig tölur við fáum. Og þá er tekin ákvörðun það hvort við förum í verkefnið eða ekki, eða með hvaða hætti við gerum það. En það hefur nú komið svolítið tals hérna að framkvæmdir hafa ekki staðist áætlun. Ég vil gjarnan kannski fá bara að heyra hvað framkvæmdir eru sem hafa ekki staðist áætlun. Því ég veit ekki betur en að þær framkvæmdir sem við höfum farið í á síðustu árum hafi gert það. Meðal annars Boginn var töluvert undir áætlun, Skautasvelli, það stóðst áætlun. Svindl og Akureyrar, við erum þetta enn í þeirri framkvæmd. Margt komið sem við byggum svo sem ekki við, en við vorum með ófyrirséðan hlutan töluvert háan, vegna þess að við gerum alveg ráð fyrir því að svoleiðis kemur upp þegar það er verið að hrófla við svona viðkvæmu svæði.
en svo áætlun á eftir að liggja fyrir endalega þegar við klárum framkvæmdina núna þessu ári. Þannig að við auðvitað klárum Naustaskóla líka, en mér langar bara svona aðeins kannski að heyra það. En varandi það að fresta framkvæmdum, við auðvitað höfum gert það núna varandi listasafni til dæmis. Það er búið að óska eftir viðhaldi þar undanfarin ár, en því hefur alltaf verið slegið á frest vegna þess að það átti alltaf að fara í þessa stóru framkvæmd, fara í viðhald á húsnæðinu og endurnýjun á ýmsu öðru og meðal annars auka aðgengi fyrir alla og koma með lyftu þarna inn og fleira. En stundum erum við, það er ekki gott alltaf að fresta framkvæmdum, það getur verið dýrar eftir á. Stundum þurfum við hreinlega að ráðast í framkvæmdina og laga húsnæðin okkar sem eru til staðar. En ég ætla ekki að lengja umræðuna mikið lengra. Takk. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen hefur lokið máli sínu. Ég ætla ekki að Gunnari Gíslasyni bæjarfulltrúa örstutt orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég held ég hafi nú misheyrt eitthvað það sem ég sagði áðan. Það sem ég var að tala var þegar að pólitíkusar, stjórnmálamenn, koma hér í pontu og fullyrða það að einhver bygging kosti ekki meiri einhver ákveðin upphæð þó það sé vitað og liggi fyrir og hún kostar meira ef mann ætla að halda sig við þá áætlun sem fyrir liggur eða hönnun. Það er það sem ég er að gagnrýna. Ég er að gagnrýna það að til dæmis eins og með sundlaugin á framkvæmdina þar, það lá fyrir að svo framkvæmd færi hátt í 400 milljónir, 380 milljónir. Samt var sett hér inn í áætlun verulega lægri upphæð á sínum tíma. Ég nefnt annað dæmi, lóð Naustaskóla. Hvað ætli 60 milljónir þar dugi fyrir? Þetta var áætlun sem var upp á 100 milljónir hérna fyrir 2 árum. Það er eitthvað skrítið ef að það verður hægt að klára þá lóð fyrir þær 60 milljónir sem er áætlaðar í hann. Það er bara einfallega þetta sem ég er að nefna. Ég ger mig fulla grein og veit vel af því að Skautasvellið og Boginn stóðust áætlun. Það var bara gott mál og reynda frábært að það skildi gerast með Skautasvellið. En við þurfum að gæta okkar í því hvernig við erum að stilla hlutunum fram og það er það sem ég gagnrýni. Ég gagnrýni það að það sé sagt hér í pontu listasafni kostar 400 milljónir. Þegar það kostar engar 400 milljónir. Ég gagnrýni það að þegar við erum í kosningabaráttunni hérna 2014 þá leitum við upplýsingu það hvað er áætlað að framkvæmdi við listasafni kosti. Okkur gefnar tölunstöður á bilinu 100 til 150 milljónir, ef ég maður rétt. Ég man ekki betur en að allir flokkar væri með þetta í áætlunni hjá sér. Allir í stefnuskránni. En ég veit ekki betur miðað við það minnisblað sem að ég hef í höndunum framkvæmd í listasafninu en að fyrir þennan tíma eru þessar hugmyndir breytingar á listasafninu þegar konar fram sem eru augljóslega miklu dýrari. Ég bara segi við okkur sjálf, ég ætla ekki að undanskilja sjálf mig, vöndum okkur betur. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Ég ætla að biðja Sigríði Huld varaforseta að taka við stjórnarfundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég held að þetta væri stefnuræða hjá Gunnari bæjarfulltrúa. En við erum að fara að fjalla framkvæmdir og umhverfismál 4. apríl, þá legg ég til að við tökum allt þetta fyrir þá. Ég vil líka benda bara á það að ég held að allar, ef vel flestar framkvæmdir stóðust áætlun árið 2010 til 2014. Ég held að sé varla sú framkvæmd á því tímabili sem stóðst ekki áætlun. Þannig að ég er enda sammála því sem að Gunnar kom inn á. Auðvitað eigum við ekkert að vera í neinu blekkingaleik. En varðandi sundlaugina og annað, að þá hefur svo framkvæmd breyst líka. Þetta er töluvert viðhald og breytingar. Þetta er ekki bara þetta atriði hitt. Það er verið að taka miklu meiri í gegn. En ég held að vera rosalega gaman á næsta bæjarstjórnarfundi eins og öllum öðrum bæjarstjórnarfundum. Þannig mér hlakka til að ræða þessi mál þá. Takk fyrir umræðina. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og biður forseta að taka við stjórnarfundarins.
sem að orðið er laust, Guðmundur Baldur Guðmundsson, bæjarfulltrúi, ætlar að taka örstutt. Ég tekið svona einn, forseti ágætu bæjarfulltrúi, ég tekið svona einn örstutt eins og Gunnar Gíslason en bæjarfulltrúi, en ég ætlaði bara fyrst og fremst að þakka fyrir umræðuna. Það voru svona málefnalegar að mestu, þá kom þetta svona aðeins undir lokin, en það er nú bara unnurella. En mér finnst, sko, ég er alveg sammála því að við stöndum oft hér í bæjarstjórnarsal og stöndum hér í pontu og höldum ýmsu fram og við gerum það eftir bestu samfæringu hverju sinni. Ég held að við séum nú ekki að reyna að ljúga hlutum hér í bæjarstjórnarsal, en hins vegar er það þannig að oft vitum við ekki alveg hvað hlutinir enda, en ég er samfærum það og ég er eftir að hafa setið hér kynningu á listasafninu nokkrum sinnum, þá er ég samfærum það að við sem bæjarstjórn eigum að vera stolt af þeirri byggingu þeirra framlíða stundir og kannski getum við sagt í framtíðinni að það var gaman að þetta gerist á minni vakt. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Þar sem enginn hefur hvassil hljós, þá snúum við okkur að næsta máli. En ég ætla að taka 5 mínútan hlé núna og ég vona að starfsfólk skóla þoliða. 5 mínútan hlé.
50. dagskrárliður ársreikningur Akureyrarbæjar árið 2016 fyrir umræða. Við vísum málinu til bæjarráðs og síðari umræðu í bæjarstjórn og það er lagt sem sagt fram til atkvæðagreiðslu. Þeir sem geta samþykkt það, við sem skefum merki. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Þá förum við í 6. dagskrárlið, starfsáætlun og stefnuræða nefnda 2017 fræðsluráð. Dagbjört Pálsdóttir, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Fjölskyldusvið hefur nú verið flutt yfir á fræðslusvið en er að ræða 7 manna hóp. Með þessum breytingum er verið að færa á einn stað alla þá sérfræðinga á vegum Akureyrarbæjar sem þjónusta skólana með einum eða öðrum hætti. Í fræðsluráði sitja auk mín þau Dagný Þóra Baldursdóttir varaformaður, Sigurður Óli Magni Sigurðsson, Baldvin Valdimarsson, Áshildur Hlín Valtýsdóttir og Anna María Hjálmarsdóttir. Á fræðsluráðsfundum sitja einnig fjöldi áheyrnarfulltrúa frá bæði leik- og grunnskólum úr hópi kennara, skólastjórnenda og fulltrúar foreldra. Einnig sitja sviðsstjóri, rekstrarstjóri og leikskólafulltrúi alla fundi. Mikil eining er innan nefndarinnar og oftast hægt að tala sér saman að bestu lausninni sem allir geta verið sammála óháð hverju stöndum í stjórnmálum. Haustið 2016 störfu á fræðslusviði 776 manns í 669 stöðugildum. Athyglisvert þykir mér að rétt 4% starfsmanna í leikskólum séu karlar. Í grunnskólum er þessi tala tæp 19%. Einnig er eftirtektarvert að í tónlistarskólanum er kynjaskiptingi frekar jöfn eða 55% karla á móti 45% kvenna. Ég velti fyrir mér hvort að sum sérsvið kvennara séu karllægari en önnur. Eru til dæmis íþróttakennarar eða stærðfræðikennarar frekar karlar en konur. Erum við komin á þann stað að þurfa að fara í sértækar aðgerðir til að auka hlutfall karlmanna í leik- og grunnskólum, eins og reynt hefur verið annars staðar. Það er þá spurning hvort þessar upplýsingar þurfi ekki að vera til stað þegar kemur að kynjaðri fjárhagsáætlanagerð. Nám er ekki bara ábyrgð skólana, heldur foreldrana líka. Allir foreldrar vilja sjá börn sín eflast og þroskast á sem besta mögulega hátt og er nám mjög persónubundið fyrirbæri. Tilhneiging síðustu ára hefur verið að færa ábyrgðina alfarið á hendur skólana. Menntun er fjárfesting hvers og eins samfélags og við vitum að það er dýrt að reka öflugt menntakerfi. Vissulega er vilji yfirvalda til þess að halda út í öflugu leik- og grunnskólakerfi skýr og má þá vitna til dæmis í lög leikskóla, lög grunnskóla, nýjar aðalnámskrár og enn fleiri stefnuplögg. Þarna er þó nauðsynlegt að fjármunir og önnur úrræði fylgi þessum háleitu markmiðum svo hægt sé að framfylgja þeim. Ég held að óhætt sé að segja að Akureyrarbær geti státað sig af góðum rekstri skólana í sveitarfélaginu. Ég vil nota tækifærið og þakka skólastjórnendum fyrir gott utanumhald og almenna útsjónarsemi í rekstri. Krafan stöðu og skólaþróun kostar auðvitað fjármuni og því skiptir máli að velta fyrir sér hvernig fjármunir eru nýttir. Allir skólastjórnendur hafa tekið þátt í lærdóm samfélagsvinnu þar sem markmið er að aðrir stjórnendur læri hverjir af öðrum, miðli reynslu og deili þekkingu. Í vetur hefur gerð áhugaverð tilraun sem er að veita stjórnendum í leik- og grunnskólum markþjálfun í litlum hópum. Þetta hefur gefist vel og nú er að ljúka fyrstu kynningu á hugmyndafræði markþjálfunar til deildarstjóra leik- og grunnskóla. En með markþjálfun er verið að styðja við einstaklingin í að nýta betur eigin styrkleika og gera sér betur grein fyrir þeim væntingum sem hann hefur til sjálfsins og annara. Markþjálfun er uppbyggjandi aðferð sem mikill áhugi er á að nýta betur í skólastarfinu. Á vormánuðum mun líta dagsins ljós ný læsistefna fyrir leik- og grunnskóla sem er afrakstur þessara lærdóms samfélagsvinnu undanfarin misseri. Gaman er að segja frá því hversu mikill drifkraftur og frumkvæði er hjá starfsfólki í leik- og grunnskólum hér á Akureyri. Þegar horft er til þess, til dæmis, hversu mikið fjármagn þeir hafa sótt til að styrkja skólastarfið. Þetta eru styrkir úr sprotasjóði og norrænum og evrópskum sjóðum og jafnvel fleiri.
Til að gefa mynd af hversu mikli fjármuni þetta eru, þá skiptu styrki til leik- og grunnskóla árunum 2013 til 2017 20 milljóna, þar sem stjórnendur, kennarar og aðrir starfsmenn skólana höfðu frumkvæði að sækjast eftir. Helstu verkefni ársins 2017 eru vinna í stefnumótun í kjölfar stjórnsýslubreytinga, vinna að nýrri og endurskoðaðri skólastefnu, undirbúa leikskólabyggingu við Glerárskóla og jafnframt lagfæringu á núverandi húsnæði, fylgja eftir almennu viðhaldi skólahúsnæðis og skólalóða, vinna að skólaþróun, vinna að endur- og símenntun, auka tæknivæðingu í skólum og að dvöl 5 ára barn í leikskóla ljúki við sumarlokun og foreldrar sem það kjósa geta fengið áframhaldandi þjónustu innan grunnskólas fram að hefðbundinni skólabyrjun. Fyrst vil ég nefna varðandi stefnumótun í kjölfar stjórnsýslubreytinga. Í apríl framundan stefnumótunarvinna á skrifstofu fræðslusviðs ásamt miðstöð skólaþróunar, leik- og grunnskólastjórnendum og tónlistarskóla til að greina enn frekar þjónustuþörf við skólana og hvað þarf að gera betur. Á árinu áætlunin að byrja vinnuna að nýrri skólastefnu og eru fyrstu kortleggingarnar af þeirri vinnu farnar af stað. Stefnan verður unnin með áherslu á barnið og þarfir þess. Nauðsynlegt er að fara í það verkefni þar sem nú gildandi stefna er orðin 11 ára gömul. Á rúmum áratug hefur ýmislegt breyst í umgjörð skóla. Ný leik- og grunnskólalög, ný aðalnámskrá beggja skólastiga, nýja reglugerðir eitt og annað sem tengir skólakerfinu. Sú stefna sem nú er í gildi er mjög metnaðarfull og flott og margt í henni sem á enn við í dag, þó svo margt í henni þurfi að endurskoða. Ég lít svo á að á breyttum tímum með tilliti til þess sem ég nefndi sé mikilvægt að líta á vinnu við skólastefnu sem nýsmiði og að hún muni gilda til 10 ára frá því hún lítur dagsins ljós. Akureyrarbær á að setja sér skýr, mælanleg markmið í sinni nýju skólastefnu með aðkomu nemanda, kennara og leik- og grunns- og tónlistarskólasamfélagsins alls, foreldra og bæjaryfirvalda. Mikilvægt er að nýja skólastefnu skapið víðtæk sátt meðal okkar stjórnmálamanna. Hún þarf að lifa kosningar. Þeir nemendur sem nú að fara gegnum íslensk skólakerfi munu vera þátttakendur í töluvert breyttu samfélagi þegar þeir ljúka sinni skólagöngu, því samfélagsbreytingar eru örar og hæfni nemenda verður ekki síst skilgreind eftir getu þeirra til samskipta, upplýsingaleitar, þekkingu og fjölmenningu, tungumálum, vísindum og skapandi hugsun. Samstarf okkar við miðstöð skólaþróunar við Háskólann á Akureyri skiptir miklu máli og mun vinna við nýja skólastefnu vera stýrt af sérfræðingum þaðan. Í úttekt Hagstofu Íslands að beiðni menntamálaráðherra sem nýlega var birt var kannað hvort að nemendur væru að fá tiltekinn lágmarkstíma í list- og verkgreinum samkvæmt aðalnámskrá. Þar komu skólar á landsbyggðinni sérstaklega illa út. Við þurfum að bera virðingu fyrir því að einn af 6 grunnþáttum menntunar er skapandi starf og það þarf að rata inn í alla námsgreinar. Í flestum skólum er öflugt list- og verkefnastarf þar sem skólarnir leitast við að sinna þeim skyldum sem þeim ber, en það verður að segjast eins og er að oft eru þetta þó námsgreinar sem víkja þegar draga þar saman. Aukinn skilningur á mikilvægi sköpunar og skapandi hugsunar og lista í öllu skólastarfi kallar auðvitað á að allt sé gert til að nemendur fái það sem þeim ber. Undir listgreinar heyra tónmennt, myndmennt og sviðslistir, en undir verkgreinar heyra hönnun, smíði, textilmennt og heimilisfræði. Ekki gerur greinamunur á list- og verkgreinum í viðmiðun á stundaskrá. Í 1. til 4. bekk eiga nemendur að fá samtals 900 mínútur á viku. Í 15. til 7. bekk eiga að vera 840 kennslumínútur og í 8. til 10. bekk eiga að vera 340 kennslumínútur. Samkvæmt upplýsingum frá skólunum hér á Akureyri síðustu daga er ljóst að þeir leggja almennt metnað sinn í að uppfylla þessi viðmið, en útfærsla getur verið mismunandi, meðal annars vegna mönnunar sérgreinakennara. Tekin hefur verið ákvörðun að byggja upp leikskóla og glerárskólalóð og gert er ráð fyrir að það muni verða 6 deilda leikskóli og gera okkar áætlanir ráð fyrir að hann verði tilbúinn haustið 2020. Í hönnunarferlinu verður sérstaklega horft til þess húsnæði sem fyrir er á skólalóðinni með möguleika á samnýtingu beggja skólastiga. Því er mikilvægt að þessi áætlun haldist, ekki síst vegna kröfunar leikskóla í Hlíðahverfi. Samhliða er gert ráð fyrir að starfsemi Pálmholts færist yfir í þessa nýju byggingu.
Mjög mikilvægt að gott og reglulegt viðhald sig á skólamannvirkjum og leggur fræðslusvið áherslu á gott samstarf við umhverfis- og mannvirkjasvið. Þess má geta að nú hönnun á lóð Naustaskóla á lokastigi og verður farið í töluverða vinnu þar í sumar. Tæknin komin til að vera og að nota hann í námi barna auðvitað sjálfsagt. Við megum ekki sofna verðunum í getu skólana til að sinna skólaþróun, endurmenntun kennara og annað starfsfólk. En fyrst og fremst að horfa til hvers einasta nemanda í skólakerfin okkar. Sannarlega hefur verið sett auki fjármagn til búnaðarkaupa til skólana síðustu ár, meðal annars að tryggt sé að öflugt þráðlaust net sé í öllum skólum. Í leik- og grunnskólum var horft til þess að bæta búnað kennara og nemenda, en það á höndum hvers skóla að ráðstafa fjármununum til tækjabúnað að kaupa. Á árinu 2017 var sett í áætlun auki fjármagn til endur- og símenntunar í skólum bæjarins. Við eigum að geta skapa hér skólan ágreiningar, eins og hann gerist bestur, og horfa í því skyni til nýlegra úttektar á hugmyndafræði skólan aðgreiningar á Íslandi. Nú mikilvægt verkefni í gangi sem innleiðing barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og með því barnið sett í forgang og gengur verkefni þvert á öll svið bæjarins. Þetta spennandi verkefni og ég stolt fyrir hönd mín sveitafélags að hafa verið það fyrsta á landinu til að stefna að því að verða fyrsta barnvæna sveitafélagið. Fræðslusviðið fagnar þessari ákvörðun fyrir hönd barna og barnafjölskyldna á Akureyri. Samið var við félag grunnskólakennara nýlega, eða þann 29. nóvember síðastliðinn. Samningstíminn á nýja samningnum ekki langur eða tæpt ár. Fræðsluráð hefur nú þegar brugðist við bókun í kjarasamningnum og ráðið verkefnastjóra til að vinna með kennurum að aðgerðaáætlun bókun. Sú vinna gengur vel og verður umbótaáætlun fyrir hvern skóla tilbúin í vor eins og áætlanir gera ráð fyrir. Sú gleðilega staða nú uppi að nýjustu áætlanir að grunnskólanemendum í lok núverandi skólaárs séu það bil 40 fleiri nemendur en fyrir áætlanir gerðu ráð fyrir. Áætlanir fræðsluráðs á nemendafjölda næstu ára gera ráð fyrir 2550 nemendum skólaárið 2024 til 2025. En það fækkun 135 nemendur frá núverandi skólaári. Í þeim tölum reiknað með að 5% nemenda í 9. bekk fari í framhaldsskóla. Þá ber sérstaklega vekja athygli á þeirri aukningu sem hefur orðið á sérkennslu þörf frá því að fyrri áætlun var gerð. Haustið 2017 stefnir í að þau börn sem hafa fengið greiningu eða þurfa sérstaka aðstoð 40 fleiri en gert var ráð fyrir. Dagforeldrar í dag 31 talsins og fjöldi barna hjá dagforeldrum 146. Nú í vor og sumar 4 dagforeldrar hætta, 2 komnir í starf og 2 umsóknir í vinnslu að gerast dagforeldri. Í síðustu dagforeldrakönnun sem gerð var 2015 kom fram að foreldrar eða 49% vilja frekar kjósa að vera með börn á leikskóla, en í könnunni 2013 var hlutfallið mun hærra eða 65%. Plássin í leikskóla haustið 2017 981 rými. Við voru 1026 árið 2016, en með góðu samstarfi við leikskólana þá hafa þeir verið að taka inn aðeins fleiri börn vanalega til að bregðast þeim fjölda sem við erum í núna. Strax á næsta ári slakast verulega á þar sem fjöldamunur þess árgang sem fer út úr leikskólakerfinu og þess sem kemur inn rúmlega 50 börn. Megininnritun í leikskóla á vorin og á haustin. Árgangar misstórir og því geta verið sveiflur frá ári til árs í stöðugildaþörf. Spár fræðslusviðs frá hausti 2018 og eftirspurn eftir leikskólaplássum gera ráð fyrir 960 leikskólabörnum á ári fram til ársins 2023. En framboð á leikskólaplássum verður hins vegar rúmlega 980 pláss og því metið að við séum innan skekkjumarka. Í sumar verður svo nýbreytni að bjóða elstu börnunum frá leikskólanum að fara í svokallaðan skólaleik, sem þýðir að þau fara inn í sinn grunnskóla eftir sumarlokun þangað til að grunnskóli hefst. Foreldrum var gefinn kostur að skrá börnin í skólaleik og nú 74% barna skráð í hann. Þetta spennandi samstarfsverkefni á milli skólastiga og vonandi jákvætt skref í aðlögun yngstu barna inn í 1. bekk. Á árunum 2013 var tekin ákvörðun að tekjur stæðu undir það bil 22% af brúttókostnaði við rekstur skólana og gjaldskrá vegna fæðistandi að minnstakosti undir hráefniskostnaði. Frá þessum tímapunkti hefur hlutfall foreldra farið minnkandi ár frá ári og í áætlun í dag fyrir árið 2017 18,4%.
Þegar við horfum til framtíðar í leik- og grunnskólastarfi, þá myndi ég vilja sjá byggða upp leik- og grunnskólastarfsemi á sama reit þar sem við erum möguleika á því. Að vera með bæði skólastig og sama reit skapar hagræðingu í nýtingu fermetra, meðal annars í skólamötuneyti og fleiri svæðum innan og utanhús. Við höfum góða reynslu af þessi Naustaskóla og Naustatjörn. Með skólastefnunni væri hægt að setja sér markmið í leikskólahúsnæði til næstu 10 ára, en nauðsynlegt að móta sér skýr framtíðarsýn á þörfinni fyrir frekara leikskólahúsnæði. Áætlað er að haustið 2020 verið komið leikskóli við Glerárskóla og eins og áður hefur nefnt sem myndi tengjast núverandi húsnæði Glerárskóla. Það þarf að skoða byggingu við Lundaskóla og það jafnvel tengi byggingu við Lundasel. Og síðan er spurningum uppbyggingu við Síðuskóla er leikskóli hverfisins Króaból í leiguhúsnæði. Í tónlistskólanum er öflugt og metnaðarfullt starf. Nýlega náðu samningar tónlistakennara en þá voru þeir búnir að vera samningslausir lengi. Haustið 2017 áætlar Fræðslusvið Akureyrarbæjar innleiðingu nýs og skemmtilegsverkefnis í öllum grunn- og leikskólum bæjarins. Er að ræða verkefni söngsalir í leik- og grunnskólum. Tónmenntakennsla hefur verið á skornum skammti langa hríð. Ekki síst það sem erfitt hefur reynst að fá kennara í starfið og nú er komið að einungis er kennd tónmennt í 2 af 7 grunnskólum bæjarins. Tónlistakennsla í leikskólum er einnig á skornum skammti og alfarið á ábyrgð leikskólakennara. Markmið þessa verkefnis er að auka tónlist í grunn- og leikskólum, styðja við ákvæði í aðalnámskrá grunnskóla list- og verkefnakennslu og auka sjálfstæði almennra kennara grunn- og leikskóla hvað miðlun tónlistar varðar. Brjóta upp skólastarf og auka samvinnu meðal grunnskólakennara og tengingar þeirra út í samfélagið. Samhliða verkefninu er markmið að rannsaka áhrif samsöngs og innleiðingu tónlistar og skólamenningu, líðan nemenda og árangur. Verkefni byggir á heimsóknum tónlistakennara og tónlistskólanum í grunnskólana 1 klukkustund einu sinni í viku fyrir 1. til 3. bekk og fyrir 4. til 7. bekk. Þar hittast nemendur skólans á sal og syngja saman undir stjórn menntaðs tónlistakennara. Námsefni vetrarins verður þróað að faglegu teymi tónlistar- og grunnskólakennara og mun tengjast námsefni grunnskóla fyrir hverja bekkjadeild fyrir sig. Sett fyrir upp kennsluáætlun fyrir hverja viku starfsársins og munu allir skólarnir vinna sama efni á sama tíma. Gerða verða sérstakar upptöku til undirleiks í hljóðfæri tónlistskólans sem bekkjakennarar munu fá afhendar og munu síðan nota til að undirbúa nemendur sína fyrir þátttöku í söngsalnum. Kennarar tónlistskólans munu halda sérstök námskeið fyrir bekkjakennarar grunnskólana og gefa þeim tilsögn í framkomu og söng. Í lok annar mun tónlistaskólinn svo bjóða öllum nemendum í 1. til 7. bekk í Hof þar sem nemendum mun gefast kostur á því að syngja lögin saman við undirleik hljómsveitar á stóra sviðinu í Hamraborg. Á leikskólum verður samstarf unnið að fyrirmynd verkefnis sem þróað var á Tónskóla Sigursveins í samstarfi við Barnamenningarhátíð. Verkefni gengur út á að gera börnin meðvitaðri menningararfleifð sína og tengja saman tónlist, hreyfingu og ljóð. Kennarar tónlistskólans munu eins og í grunnskólanum heimsækja alla leikskóla bæjarins vikulega og leiða þar söng. Námsefni vetrarins verður þematengt og verður fyrsta veturinn unnið með ljóð Kristjáns og Djúpalæk. Saman verður lög við ljóð Kristjáns og gerða meðlegsupptökur sem kennarar leikskólana munu geta unnið með veturinn. Í tengslum við dag leikskólana og dag tónlistaskólana í febrúar 2018 munu leikskólabörn fjölmenna í Hof þar sem hljómsveit nemenda tónlistaskólans mun leika útsetningu á lögunum og leikskólabörnin munu syngja með. Í þessari yfirminni skólamálin hef ég reifað það helsta sem efstur á baugi. Skólar eru lykilstofnanir í hverju bæjarfélagi og því mikilvægt að hlúa vel að þeim. Við megum aldrei missa sjónar á þörfum barna og þjónustu við þau. Þessi beðið með mikil eftirvæntingu að sjá niðurstöður og tillögur þess hóp sem nú vinnur hugmyndum barnvænt sveitarfélag. Skólar og allt það góða fólk sem þar starfar munu leggja sitt á mörkum til að bregðast við þeim tillögum sem þar munu líta dagsins ljós og alltaf leggja sig fram að starfa samkvæmt lögum og reglugerðum skólastarf. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Dagbjört Pálsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að
þakka Dagbjörtu, formanni Fræðsluráðs, yfirferðina. Ég satt sjálf í skólanefnd fyrir part þessa kjörtímabils og mér fannst það afar lærdómsríkt. Ég held ég sé búin að heimsækja alla grunnskóla bæjarins á þessum tíma og flest alla leikskólana líka. Og ég dáist bara virkilega að því starfi sem að starfsfólk þessara stofnana að sinna. Mér finnst þetta alveg til fyrirmyndar. Ég var sérstaklega hrifin af því starfi sem unnið í Hlíðaskóla. Ég var einnig mjög ánægð að sjá matarsóknarverkefni sem að Glerárskóli fór af stað með á sínum tíma, fyrstur skóla á Norðurlöndunum. En þetta mikilvæga verkefni hefur síðan færst yfir á fleiri grunnskóla bæjarins. Eins var afar einstakt og gaman að sjá upplifun nefndarmanna þegar við fórum inn á leikskólan Hólmasól. En nefndarmenn voru agndofa yfir því hversu lítill hávaði var miðað við að leikskóla væri að ræða. Og það var áberandi hvernig starfsmenn þar að nota aga á jákvæðan og uppbyggilegan hátt. En ég geti eflaust nefnt jákvæð dæmi hvern einasta skóla eða leikskóla sem ég heimsótti. En í núgildandi skólastefnu sem komin á tíma, eins og formaður nefndi hér, þar nefnt í framtíðarsýn að skólar og Akureyrarbæjar verði fyrirmynd góðra skóla og ég held að í dag séu þeir bara það að mörgu leyti. En auðvitað eins og bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin kom inn á áðan, lengi má gera gott betra. En ég rosalega ánægð með að heyra að loksins sé vinna við skólastefnuna að fara af stað. Þetta var eitt af fyrstu verkefnum sem við ætlum að fara í 2014, en nú komið árið 2017. Þannig að þetta tekið sinn tíma, en ég pínur hrædd að örskipti formanna innan nefndarinnar sé að hafa áhrif á þetta verkefni meðal annars og jafnvel önnur mikilvæg verkefni. En skólastefnan sem var unnin 2006 var mjög vel unnin af mínu mati og örugglega margt sem að má nota í henni áfram en eins og formaður kom hér inn á þá hefur líka margt breyst. En það sem mér fannst kannski vanta sérstaklega í hana, það var það sem formaður kom einmitt inn á, það mælanleg og tímasett markmið. Mér finnst bara þegar við erum að setja okkur stefnur að það sé eitt af því sem að eigi alltaf að vera í okkar stefnu. En ég ætla að vona svo virkilega samt að við munum áfram halda inn í stefnunum þessu valfrelsi foreldra, að foreldrar ráði í hvaða skóla börnin þeirra fari. En svo geti ég nefnt mörg önnur atriði en ég ætla ekki að fara að telja það allt upp hér. Eins kemur reyndar fram í stefnunni að leikskólanám sé í boði fyrir börn frá 18 mánaða að 6 ára aldri. Þar sem við erum að taka aðalega, við erum eiginlega bara að taka inn börn að hausti, þá þetta svolítið erfið setning því að foreldrar út í bæ halda þá að þeir fái bara pláss eða eigi rétt á plássi á 18 mánaða afmælisdegi barnsins. Annaðhvort þurfum við að breyta þessu stefnunni eða þá koma til móts við þessa foreldra. Annaðhvort þá þurfum við bara að setja það fram þannig að þeir séu bara að greiða þá meðan að það er svo mikill munur á dagforeldrum og leikskólagjöldum, að þeir séu þá bara að greiða það sama og barnið þeirra væri komið inn á leikskóla. Allavega finnst mér þá það að við þurfum að skoða það að hafa þá kannski þá bara annir í leikskólanum eins og í skólanum og taka inn börn á hausti og í janúar jafnvel til þess að stytta þetta tíma og til að koma til móts við þessa foreldra. Eins var í stefnunni að leita sér leiða til að skapa samfellu í skóla og frístundastarfi nemenda. Mér langar bara að taka hér fram að ég rosalega ánægð með það verkefni sem að KA hefur verið með að koma grunnskólabörnum á íþróttasvæði Bogann innan í rauninni strax í framhaldi af skóladeginum. Eins veit ég að sundaungar eru oft stílaðir inn á það að vera í beinu framhaldi hjá þessum yngstu, allavega í beinu framhaldi af skólanum. En ég heldur þurfum að gera enn betur í þessu og ég veit að þetta endalaust verkefni og við hefur verið erfitt að koma betur á en mér langar bara að taka þetta fram sérstaklega að því að
það svo frábært þegar svona kemur að frumkvæði íþróttafélagana sjálf. Og þá finnst mér líka bærinni að taka þátt í því þegar þau sýna þetta frumkvæði. Þá það áhugamáli mitt, sumarlokanir leikskóla. Ég ætla ekki að fara að tala ágæti þess að við þurfum að breyta þessu því ég veit að allir bæjarfulltrúar hér inni eru mér sama máli með að þær umræður sem hafa átt sér stað hérna síðustu árin síðan við komum hér. En formaður bæjarráðs tilkynnti hér með popp og prakt á fundi sem ég var á að aðgerðahópurinn sem starfaði á síðasta ári hefði ákveðið að það ætti sérstaklega að skoða varðandi sumarlokanir leikskóla með það í huga að hætta með þær eða draga úr þeim. Ég heyri ekki á ræðu formanns fræðsluráðs að það sé verkefni sem sé á döfinni á næsta ári. Mig langar þá að spyrja af hverju ekki og af hverju þið ekki verið að fara eftir því sem að aðgerðahópurinn lagði fram. Mér fannst formaður skauta ansi léttvægt yfir verk og listgreinarnar. Formaður tala að skólarnir leggi almennt metnað sinn í að uppfylla þessi skilyrði. Við sjálfstæðismenn lögðum áherslu í okkar stefnu á sínum tíma að þetta væri mál sem við vildum setja á oddinn. Mér langar því að fá upplýsingar bara hvaða skólar eru ekki að uppfylla þessi viðmið og erum við með markmið að bæta úr þessu. Því ég bara á því að þessar greinar séu okkur afskaplega mikilvægar og þannig að mér langar að fá upplýsingar því. Viðhald skólabygginga. Þegar ég var allar í nefndinni þá virtist þessum hlut að vera frekar ábótavant, en í síðustu fjárhagsáætlun voru reyndar komin nokkur atriði inn sem ég var mjög ánægð með að sjá. En þegar við vorum að vinna í okkar stefnu á sínum tíma þá var þetta stórt atriði, þetta með viðhald og búnað í rauninni sem ætti að vera til staðar í grunnskólum. Mér langar því að vita hvort það sé til staðar eða allan að mæla til þess að það sé gerð bara samþykkt skilgreining á því bara hver grunnbúnaður skóla og leikskóla. Þannig að það sé bara tryggt að það sé nokkuð sambærileg aðstaða fyrir börn í hvaða skóla sem þau eru í bænum. Skólaleikur, ég afskaplega ánægð með að það verkefni sé að komast í framkvæmd. Ég hef alltaf talað mjög jákvætt fyrir því verkefni og ég er bara mjög spennt að sjá hvernig það mun takast og bara rosalega ánægð að sjá að 74% foreldra ætla að taka þátt með sín börn. Ég hef líka verið á því að auka þurfi samvinnu á milli skólastiga með það markmið að draga úr brottfalli nemenda. Því langar mig bara að spyrja hvort að formaður viti hvert brottfalli sé í dag og hvort að sé einhver markmið með eða einhver verkefni í gangi með því að draga úr brottfalli. Síðan það tónlistarskólinn. Við verðum að taka fram að ég held að við séum hér öll inni afskaplega ánægð með að það sé búið að semja við tónlistarskólakennara. Ég tel að það sé mjög gott starf unni í tónlistarskólum hérna og hef fengið aðeins að kynnast því þar sem ég sit í stjórn Sinfóníunnar og ég held líka með þeim umsvifum sem hefur aukist hjá Sinfóníunni bæði í tónleikahaldi og þessum upptökuverkefnum sem að virðast fara sívaxandi núna og er einstakt hérna á landsvísu að við séum með upptökuverð þar sem Sinfóníuhljómsveit getur spilað inn á, þarna erum við að fá erlent fjármagn. Ég held að þetta muni hjálpa okkur í því eða langtíma áhrifin verði þegar við munum laða áfram að okkur góða kennara að skólanum, bæði innlenda og erlenda. Þannig ég held að þetta samstarf tónlistarskólann og Sinfóníu líka ætti jafnvel að aukast og verða meira og jafnvel að við munum kannski sjá í framtíðinni að með vonandi auknum verkefnum að kennara verði í hlutastarfi í tónlistarkennslinu og hlutastarfi kannski vinna í svona upptökuverkefnum eða hjá Sinfóníunni. Í greinargerð skóladeildar með fjárhagsáætlun kemur fram að 53% fleiri grunnskólabörn séu með einhvers konar greiningar í áætlun 2017 með við 2010. 53%. Þetta eru rosalega tölur. 37,8% aukning hefur verið á leikskólabörnum sem þurfa sérkennslu á sama tíma. Bara þessi þróun mér bara virkilegt áhyggjuefni. Við þurfum og verðum að fara að komast á rót vandans og stemma stigu við þessari þróun.
Ég ekki með lausnina hér, en mér langaði bara að segja ykkur frá því. Ég hef aðeins verið að detta niður á sjónvarpsþætti og greinar á vefnum með hversu góð áhrif núvitund og jóga að hafa á grunnskólabörn og þá sérstaklega börn með ákveðin agavandamál. Ákveðin tilraunaverkefni verið að sýna þetta sem jafnvel að hafa áhrif á námsárangur. Ég hef ekki stundað jóga sjálf eða er ekki mikið í núvitund, en þannig ég er ekki að tala út frá einn reynslu og ekki að reyna að koma sér inn út frá þeirri samfæringu, en þetta hefur vakið bara forvitni mína og ég veit að Giljaskóli hefur verið eitthvað að nota þetta hjá sér, þannig að mér langar bara að spyrja hvort að formaður viti hvernig til hafi tekist og hvort að þetta sé eitthvað sem við ættum að skoða í meira mæli heldur en nú hefur verið gert. En ég held að ekki fari fram hjá neinum að líðan barna er þáttur sem maður heyrir tala mun meira í skólasamfélaginu heldur en áður. Ég hef nú að tala fyrir því í þessari pontu ásamt bæjarfulltrúa Sóleyju Björk að mér finnst við eigum að horfa til þess að koma með sálfræðinga inn í skólana sjálfa. Ég hefði allavega vilja greina þann kostnað og jafnvel kanna hvort að heilbrigðisráðherra væri til í að koma með Akureybæ í tilraunaverkefni með hvort þetta geti haft áhrif á og dregið úr vanlíðan ungs fólks og dregið úr brottfalli og jafnvel kostnaði til lengri tíma litið. En það eru náttúrulega örugglega ýmsir þættir sem að hafa áhrif á líðan barna. Svefnleysi virðist vera einn þáttur sem sérstaklega hafa áhrif á ungar konur, segja allar nýlega rannsóknir. Og þar virðist vera hluta til vera truflun snjalltækja sem að koma þar inni og ég er mjög ánægð með að Akureybæ hafi nýlega sett fram viðmið varðandi skjánótkun og ég bara hvet foreldra til þess að fara eftir þessum viðmiðum, ég tel það bara afar mikilvægt. En ég held líka þarna séu kannski getur við haft áhrif varðandi svefnleysi að það er að stýra því hvernig skólarnir hefjast á mótnana. Og mér langar að spyrja formann hvernig staðan er á þeirri umræðu innan nefndarinnar þar sem að þetta var mikið rætt allavega þegar ég var í nefndinni og ég veit að einhverjir skólar hafa verið að skoða hjá sér, þannig að en allavega á þeim tíma sem ég kynnti mér þetta þá hafa þetta allavega reynst vel í þeim skólum sem hafa nú þegar á landinu tekið upp. En já, mér langar líka varðandi líðan ungs fólks að ég fór á fundum daginn sem var á vegum Sontaklúbbsins og Jafnréttisstofu upp í Háskóla, alveg afskaplega góður fundur og ég var svona svolítið hugsi eftir fundin, en sá fundur var einmitt líðan ungs fólks og þar talaði ung menntaskólamær, afskaplega bara flott fyrirmynd fannst mér, hún heitir Karolína Rós Ólafsdóttir og þar talaði hún mikilvægi þess að skólar þyrftu að fara að taka upp kennslu á myndrýni. Ég hafði aldrei velt þessu fyrir mér áður. Við erum að kenna textarýni en núna náttúrulega börn eru miklu meira að horfa á snjalltækjum, að horfa á myndir heldur en texta og því gríðarlega mikilvægt að kenna myndrýni. Hvað er raunverulegt í myndinni sem við erum að horfa, hvað ekki? Og ég held til dæmis að þetta sé einn af þáttunum sem hafi áhrif á líðan ungra stúlkna, að það eru svo óraunverulega fyrirmyndir sem þær eru að horfa á í snjalltækjunum. Já, ég hef talað fyrir því að mér finnst afar jákvætt að fara í uppbyggingu leikskóla við grunnskólabyggingar og ég tel að þetta geti haft hagræðingarmöguleika og líka bjóða upp á ákveðinn sveigjanleika með 5 ára börn geti í meira mæli hafi grunnskólanám fyrr, allavega þau sem eru tilbúin til og ég fagna því verulega að eigi að fara í uppbyggingunum við Glerárskóla. Mér er sagt að sú hugmynd komi frá bæjarfulltrúa Gunnari Gísla og bæjarfulltrúa Preben, fyrrverandi formanni skólanefndar og eins er ég líka hrifin af hugmynd Elíasar skólastjóra Lundarskóla að byggja þar við og tengja betur leikskólann við skólann. En hans hugmynd gekk einmitt út á það að Pálmholt og Flúðir færu undir byggingaland. En ég ætlaði nú ekki að einoka fundin, ég veit við erum búin að tala hérna lengi, en ég vil bara þakka í lokin, þakka bara þeim því fólki sem bara starfa á skólum og vegum skólabæjarins og líka þeim sem eru á fræðsluskrifstofunni. Mér finnst þau bara vera að vinna vel og auðvitað getur við gert gott betra eins og ég sagði áðan. Þau hafa takmarkað fé og það hefur verið
mjög sko ánægilegt að sjá þegar maður fer á að því við sveitarfélögum förum alltaf á fjármálaráðstefnu einu sinni á ári og þá alltaf bornir saman allir þættir rekstrar sveitarfélaganna og þar eru grunnskólar Akureyrarbæjar yfirleitt að koma ofboðslega vel út rekstrarlega séð og mér finnst það ánægjuefni að því á sama tíma finnst mér við vera að gera þjónusta vel en auðvitað getum við gert betur. Takk. Bæjarfulltrúi Eva Hrund hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Baldvin Valdimarsson. Forseti, þá getur bæjarfulltrúar. Ég skal lofa því að tala styttra heldur en Eva Hrund. En eins og hún þá vil ég byrja að þakka bæjarfulltrúa Dagbjörtu Pálsdóttir sem jafnframt formaði fræðsluráðs fyrir stefnuræðina og hún sýnir glöggt hinn viðamikla málaflokk sem fræðslumálin eru og skólar eru jú svo sannarlega lykil stofnanir í bæjarfélaginu. Sá sem hér stendur var settur í þessa djúpu lögun síðustu áramót þegar hann tók sæti í fræðsluráði. Þetta stuttur tími en hann hefur verið mjög lærdómsríkur og ég vil í því sambandi fá að þakka sviðsstjóranum Sofíu Vaksdóttur og hennar frábæru samstarfsmönnum kærlega fyrir góðar móttökur. Umræða og afgreiðsla mála í fræðsluráði hafa alls ekki farið eftir einhverjum flokkspólitísku línum, allavega ekki á þessum stuttatíma sem ég þarna og allar samþykktir verið samhljóða. Ég vil líka tekið eftir því að stefnan bara í fínu samræmi við stefnuskrá Sjálfstæðisflokksins fyrir síðustu kosningar, þannig að þetta bara búið að vera mjög fínt. Umfang fræðslustarfseminnar eðli málsins samkvæmt mikið bæði í magni og hlutfalli, þannig að helmingur allra útgjalda okkar hér í bæjarfélaginu og fjöldi starfsmanna, það ekki smárað, þetta tæplega 800 manns sínar í 700 stöðugildum, þannig að þetta gríðarlega stór liður. Það fyrsta sem að ég skynja mikil jafnvægislist sem þarna þarf að vera til staðar. Það eru semst milli bæjarins, starfsmannaskólana, foreldra og sjálfsögðu þeirra sem þetta snýst allt þar að segja nemendurna. Ég hef líka lært hvað það lítið til þess að trufla þetta jafnvægi og það endar umhugsunarefni. Framkvæmd á nýjum kjarasamningi við kennara stórt mál og það hefur verið áhugavert að fylgjast með undirbúningi og framkvæmd svokallað bókunar 1 þar sem gerð verður að mínu mati metnaðarfull tilraun sveitarfélaganna og kennara til umbóta í skólakerfinu að rýna skólastarfið og hvernig bregðast megi við því sem hugsanlega betur megi fara. Og ég bind mikla vonu við þetta samstarf og hlakka til að sjá hverju það skilar. Innleiðing Barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna annað stórmerkilegt verkefni sem nýlega að fara í gang og mikið tilhlökkunarefni að sjá hvernig, það ekki spurning hvort heldur hvað það leiðir okkur langt í átt að barnvænna samfélagi og það eitthvað sem við eigum að sjálfsögðu öll að keppa að. Nú þá vil ég að sjálfsögðu gleðjast okkur öllum með þau gleðið tíðindi að fjöldi grunnskólanema nú umtalsvert meiri en áætlanir gerðu ráð fyrir og það svo sannkallað lúxusvandamál að eiga við. En hins vegar að þá eins og hér kom fram án aukin sérkennsluþörf, það aftur mikið áhyggjuefni og bæjarfulltrúi Eva Hrund kom ágætlega inn á það. Þetta náttúrulega ekki bara hér, þetta líka á landsvísu. Nú, ég í stýrihóp verkefnisins brothættar byggða í Hrísey og þess vegna verið í þó nokkur samskiptum við íbúa í Hrísey. Og það voru uppi hugmyndir að takmarka opnun leikskólans í sumars. Þetta mál fékk góða umfjöllun í fræðsluráði og nú hefur ráðið fallið frá þeim hugmyndum og ég fagnaði þessu mjög og mér finnst þetta að vera til marks ákveðna skilvirkni í starfi fræðsluráðs. Nú lokum að þá vil ég endurtaka þakkir mínar til starfsmanna fræðslusviðs og hlakka til þeirra verkefna sem við eigum eftir að glíma við í framtíðinni. Takk.
Bæjarfulltrúi Baldvin Valdimarsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Preben Jón. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar. Ég byrja á að þakka bæjarfulltrúa Dagbjörtu fyrir yfirferðina. Mér finnst alltaf svo voðalega gaman þegar það var að ræða skólamál. En bara svona með skólamál að þau eru svona eins og snjómokstur. Það hafa allir vitað því. Það hafa allir skoðað á skólamálum. Nú, ég mun fara víða völl. Ég mun sannarlega lengja þennan fund. Nú, ég ætla bara að leyfa huganum svolítið að reyka. Mér finnst persónulega vanta töluvert mikið í þessa stefnu, eða þessa yfirferð hjá Dagbjörtu. Mér finnst hún langt frá því að vera tæmandi, sem ég held að sé aldrei hægt hvort sem er. En mér finnst vanta svona hugmyndafræðilega nálgun á hvert við erum að fara. Einhverja stefnu. Hvað langar okkur til að gera? Það getur verið að koma inn í skólastefnuna, en þá verður hún líka rammpólitísk. Eða að koma þangað inn. Nú, ég er mjög ánægður og finnst bara verulega spennandi hlutir að gerast varðandi tónlistarskólann og samtengingu þar á milli grunnskólana og leikskólana. Það er gaman að heyra það. Nú, þó ég ætla að fara víða völl og annað, þá gerir ég mér samt grein fyrir, og ég kom kannski með einhverjar fáránlegar hugmyndir. En ég gerir mér grein fyrir það að skólakerfi þarf að vera svolítið íhaldssamt. Þó við viljum gera breytingar, því að við sjáum oft ekki afleiðingarnar að breytunum í skólakerfinu fyrir eftir kannski 30 ára eftir við gerðum þær. Þegar það fólk sem er í skólanum er að taka við í samfélaginu. Hvernig til tókst. En það er líka stundum oft sem skólanum er kennt ýmsa hluti, en eins og oft hefur nú verið bent á að þá eru krakkarnir nú ekki nema cirka 3 tíma á dag, tæplega, í skólanum ef allir dagar ársins eru teldi með. Restin eru þeir eitthvað annars staðar. Heima hjá sér, sofandi, foreldrunum. Þannig það er oft erfitt að kenna skólanum oft þegar er ekki nema 3 klukkustundir meðal á dag að við setjum í það samhengi. Nú, ég er í starfshópum framtíð Glerárskóla og leikskólans þar. Við verið í þeim starfshópum frá upphafi og afskaplega ánægjulegt að fá loksins boð á fund í síðustu viku, þegar eiginlega allar ákvarðanir virðist vera búnar að ákveða eða svona fyrir. Þannig þið hefðu getað gert betur þarna. Það er alveg klárt. Nú, ég velti fyrir mig oft geðheilbrigði og hvað áhrif það er sem hvað umhverfi við erum að setja krakkar okkar í. Ég hef talað það inn í skólanefndin á sín tíma að einelti og hvenær eru verstu stundir barnsins. Hvar ertu berskjaldar eftir? Ég held að sé erfiðasta stund hjá hverju barni og hverjum einstaklingi, það er að standa allsber fyrir framan alla hina krakkana. Þegar þú ert í einhverju þroskaskeiði. Og ég skil það ekki í dag, ennþá í dag, af hverju við erum með skyldusund á unglingastigi ef þú hefur náð einhver ákveðin færni. Af hverju verið að setja börnin í þá stöðu á unglingastigi í misjöfnu staði á þroska, bæði stelpur og strákar, að skylda þau að standa allsber fyrir framan alla hina nemendunar. Við hefum að hætta þessu strax. Ég nötra það þegar ég hugsa til þess. Ég ætla ekki að fara að tala eigin reynslu og sögur þar alveg lútandi, en ég þekki margar og það eru ekki fallegar. Þannig þetta þurfum við að taka, þó að standi aðalnámskrá, þá getum við líka sagt þeir nei takk, við viljum þetta ekki. Nú, geðheilbrigði er sjálfsagt eitt stærsta áskorunarverkefni sem við erum að horfast í augu við í náinni framtíð á krökkum.
við sem erum að taka ákvarðanir um framtíðin og hvernig á að vinna með þetta, við þekkjum ekki það umhverfi að lifa í 2 heimum. Krakkar í dag þeir lifa í 2 heimum. Þau eru annarslega í veraldlega heiminum og svo í netheimum. Og við erum að leysa þetta og við höfum ekki hugmynd það. Það var svolítið áhugavert að þegar við vorum að tala við ungmenni og kringum alþingiskosningarnar og spyrja hvað var svona aðal mál ungmenna í dag, hvað finnst þeim þetta að leysa? Og við vorum alveg sannfærðir að það var í húsnæðismáli. Þau sögðu aðal máli væri geðheilbrigðismáli. Þeim liði illa. Þau kynni ekki að tala við hvort annað. Við hafa engan að tala við. Kannski þurfum við eitthvað að breyta kennslahefnum til að hjálpa þeim á þennan hátt. Og þar fannst mér mjög spennandi hugmyndirnar með jóga og núvitundina og svona vera svolítið meðvitaður sjálfan sig, tilfinningar sínar og hvernig maður að koma því frá sér. Ég get talað þetta í fleiri klukkutíma. Svo eru nú margir bleikir fílar í herbygginu þegar við kemur að skólamálum. Eitt til dæmis menntun kennara. Ég ekkert sérfræðingur í þessu máli, ég bara teka fram, en þetta svona það sem maður hefur ekki verið að kynna sér og sitja í skólanum mörg ár og myndast náttúrulega ákveðnar skoðanir á því. En mér finnst eiginlega afskaplega lítið samræmi vera á milli þess hvert grunnskólarnir eru að fara, hvert stefna og hvert vilja fara og menntun kennara upp í háskóla. Hvernig verið að mennta kennari? Verið að mennta kennari upp í háskóla eins og okkur vantar í skólana. Ekki nær að grunnskólarnir hafi svolítið meira með það að gera hvaða kennari við erum að mennta og hvernig við erum að mennta þá. Þetta hægt til dæmis með að láta alla sem fara í kennarnám sækja hjá grunnskólum og Akureyri getur verið svona hálfgerð tilraunasveitarfélög það að þeir tækju alla nemendur sem byrja inn í skólunum. Annaðhvort sem skólalíðar eða aðstoðarkennarar eða inn í frístundin eða eitthvað þannig hátt eru bara fyrstu önnun inn í skóla, næstu önnun eftir faraður upp í háskóla. Þá koma annað ársnemendur inn í skólana. Þannig við erum að fá fullt af starfsfólki inn í skólana sem við getum nýtt og við borgum þessu fólki laun og jafnvel með það í skólanum líka þá fáum við hugsanlega eitthvað styrk frá menntamálaráðuneytinu á móti því það kostar eitthvað að hafa þau í skóla og við erum að kenna þeim þar. Þessir nemendur sem væri að koma inn í Akureyrarbæ eftir 2 ár eru svo bara metnir. Það bara einhver ráðinn í skólanum sem metur það hvort að hann ætti að halda áfram sem kennari. Það sko auðvelt að segja við nemanda eftir 2 ár þú ættir ekki að halda áfram eða finna þér eitthvað annað eða þú passar ekki inn í umhverfi okkar af því hann ekki með námslán. Í dag eru menn svolítið hvattir áfram að halda áfram og það námslánin teygja líka svolítið áfram, þannig að það byrja að borga þau strax, þú heldur bara áfram að una. Það má alveg fara að taka svona umræðu, taka upp og fara að skoða hvort við getum gert þetta. Það er helling af ljónum í vegi, ég veit það. En einhverstað verðum að byrja. Nú, nám nemenda, við erum með aðalnámskrá, við tökum hana bara upp og við kennum eftir henni, eins og þetta sé bara einhver heilu biblía. Hún er bara henni heilagur sannleikur og okkur ber að fara eftir henni. En við þurfum líka kannski að hafa einhver hugmyndafræði og kannski segir við viljum kannski gera öðruvísi og reyna að fá það til að breyta því. Mín skoðun er sú, ég tek fram til mín skoðun, ég kennar ekki haft allt aðra skoðun, að nemendur í 1. til 4. bekk, þeir eiga að leggja bara áherslu á að lesa, skrifa og reikna. Nemandi sem er ólæs og fara að taka þátt í eða fara að læra landafræði og samfélagsfræði, þungt efni, þunga bækur, hefur ekkert með það að gera. Hann endar að því að vera standa í verkefnum sem hann ræður ekki við og þið getur ímyndað hvenær hann flosnar upp í skóla. Það verður endalaust svona ákvarðun, alltaf í verkefnum sem hann ræður ekki við. Lesa, skrifa, reikna fyrstu 3 árin og vera aðalmál bara, og menn eiga bara að gera það. Þá vil ég kannski sjá frekar minna verk og listgreina á þessum tíma því þetta var aðalatriði.
og hugsanlega bæta við list- og verkefnanámi seinna. Þegar þú raunverulega hefur sýn á það hvað ég er að nýta mér þetta list- og verknám áfram. Ég kann meira með að fara að skilja það. En það eru sérfræðingar þarna. Ég veit að ég er að fara hún að hólan í það. Nú, það voru samræmd próf núna í 9. bekk. Fólk misánægt með það. Ég held að þetta sé svona, og menn ég bara tala beint út. Að mín skoðun með sé bara að undirbúa það að stytta grunnskólanum 1 ár. Það verður að setja samræmd próf í 9. bekk til að undirbúa það að krakkar sem í 9. bekk fari upp í framhaldsskólana. Og þá myndast nú heldur betur rými í skólunum fyrir 5 ára börnin. Þýskaland, Holland og fleiri lönd, þau eru með skólaskyldu frá 4 ára aldri til 18 ára aldurs. Þá erum við búið með stúdspróf. Já, okkur erum við búið með stúdspróf á miðju skeinu þegar við verðum alltaf sjálfráða. Foreldrar hætta að fylgjast með síðust árið eða síðust 2 árin. Þegar það ekki raunverulega að fara að fylgjast með og hjálpa á aðstoða. Það getur verið spennandi að fara að hugsa þetta. Eigum við ekki að vera fyrir til eða reyna að taka þetta fastari tökum. Við erum að hugsa að byggja leikskóla, 1 eða 2. Þurfum við þess. Nú, þegar við tölum námi þá er ég líka ofta að velta fyrir mér hvers konar námi erum við að kenna börnum. Ég er að hjálpa dóttur minni í stærðfræði. Ég er ágætur í stærðfræði. Ég er bara fínn í að reikna, góð með tölur. Ég skil aldrei hvað það verður að spyrja. Ég er alltaf að því bara hvað erum að vera að. Við erum svolítið skýri hvað erum að spyrja. Og ég get lofað ykkur því að það er ekki einasti nemandi sem útskrifast úr 10. bekk, hann getur lesið launaseðil. Ekki hugmyndu hvernig þetta reiknar. Það verður kannski alltaf ágætt að kenna mönnum prósentur reikning með því að láta þau fara í gegnum launaseðil. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að fólk skilji það hvað launaseðil er. Þetta er alltaf að fara minnimarka á sumrin og annað. Það bara treystur þessu. Annað mættum við til að breyta Nú, ég hef verið áhugamaður um mataræði í skólum. Gerum svolítið skemmtilega greining á þessu síðasta kjörtímabili en fórum ekki lengra með það. En það hafa verið miklar rannsóknir á áhrif mataræðis og geðheilbrigði, ADHD og annað, í Hollandi, Frakklandi, Belgíu með mjög góðum árangri. Og við erum með skólameðdurundir, við getum hugsanlega prófað þetta. Það er ekkert svona í gangi. Við erum ekkert að skoða þetta. En þetta getur verið bara góð leið til að borna við öllum þessu fjölda sem við erum að greina og hollendingar og aðra þjóðar þar kring, þeir eru að sýna frábæran árangur með þessu. Næst ég bara hef 100% bata á hegðun barna með að fara í gegnum mataræði. En geðheilbrigði og mataræði eru vilt ekkert sérstaklega sex í það, það er svo lítið af peningum í þessu. Það er engin styrkir þetta. Bara setja það á lyf, það er yfirleitt besta leiðin. En ég veit að þetta er ekki einfalt, en ég pirrar mig ofta á þessu. Ég hef verið mikill áhugamaður og tala lengi fyrir því að æðstu stjórnendur skólastofnanna, þeir sitja allt of lengi í starfi á sömu stofnun. Þá er ekki að segja þeir séu of lengi skólastjórar. En við eigum að fara að vinna því og ættum að fara að vinna því að hrókera þeim og láta rótera milli skóla. Menn verða allt og meðvirkir með fólkinu sínu og sterkur, góður skólastjóri, hann verður ennþá sterkari og betri skólastjóri með að prófa verið öðrum skóla líka og nýti starfskrafturinn sínu þar og tekst á við önnum vandamál. Þetta er ekki eins flókið og hægt er, kannski verður eitthvað erfitt með varðandi kennarasambandi eða skólum, en það er bara leysanlegt. Ég held, nú er ég bara að flesti skólastjórar séu hugsanlega til í þetta. Og jafnvel aðri stjórnendur á skólanum líka.
á þess að ég ætla að segja þessi, en þegar ég talaði við þá fannst mér þetta áhugavert og voru tilbúinir að skoða þetta, þannig að færa þetta upp á næsta stig. Frístundaskólinn. Við erum búin að reyna að setja frístundaskóla, á Akureyri held ég, 20 ári, ég veit það ekki, 15 ár. Við komast aldrei áfram með það, kannski að því við horfum, þetta er flókið, við erum að horfa á þetta stórt og íþróttafélögum við stjórnum miklu í þessu. Við setjum bara frístundaskóla eins og við viljum hafa og íþróttafélögum getur bara verið með ef þau vilja. Ef þau vilja gera með, þá bara eru þau ekki með. En það er við sem stjórnum hvernig frístundaskólinn er, ekki íþróttafélögin. Við gerum út á hreyfingu barna. Nú hreyfinguna við þekkjum, það búið að vera, mikil umræða hreyfingu barna, ég þreytist aldrei á að tala um það líka. Ein góð leið til þess að auka við hreyfingu barna og hugsanlega minnka kostnað nemenda verðandi frístund er bara einfaldlega að lengja frímínuna svolítið. Yngstu börnin séð bara hugsanlega í hálftími frímínu og milli tíma. Þá þurfum við ekki að fyrir frístund. Þetta verður bara frábær leið, en ég er ekki sem að kennurum finnst það eins gaman. Það kannski ekki það, ég ætla ekki að ákveða það hér. En ég er sennilega búin að lengja þennan fund töluvert og kem bara upp aftur, þegar mér dettur eitthvað meira í hug. Annars takka ég fyrir. Bæjarfulltrúi Preben Jón hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Sólu Björk Stefánsdóttir bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla ekki að fara víðan völl. Ég ætla að vera ótrúlega fókuseruð í þessari umræðu. En ég ætla að taka hana dálítið annað heldur en hefur hér verið gert. Ég ætla samt að byrja á því aðeins að blanda mér inn í umræðuna. Ég ætla að byrja á því að taka undir mikilvægi verk- og listgreina og við verðum bara að líta það alvarlegum augum og bara hvað skólarnir okkar eru að gera í því. Sama með greiningarnar og bara fullkomlega sammála bæjarfulltrúa Evu að við verðum að fara að komast að kjarnanum, hvert er vandamálið. Á sama tíma, mér finnst við þurfum að fara svolítið í samhengið og mér finnst pínlítið skrítið, eða kannski ekkert skrítið, en ég ætla bara svona að benda á að hugsanlega þurfum við að hugsa það öðruvísi, að ætla að efla geðheilbrigði og finnast geðheilbrigði í skólunum og veljiðan og mikilvægt. Á sama tíma og maður er ótrúlega ánægður með hversu vel grunnskólarnir koma út rekstrarlega séð. Ég ætla bara að halda því fram að þetta tvennt fara ekki alltaf saman. Ég ætla bara að halda því fram að núvitund og skilvirkni fara ekkert endilega vel saman. Að mataræði og geðheilbrigði gæti verið mjög tengt, en geðheilbrigði og rekstur mötuneyti sé líka tengt. Og við eigum að tala um þessa hluti í samhengi. Að tala ekki annars vegar betri líðan og hins vegar endilega hagkvæmari rekstur. Ég vildi bara einhvern veginn tengja þetta. En síðan ætla ég að fara að tala um það sem ég langaði til að tala um. Og það er ég vil segja að bæjarfulltrúi Dagbjört, hún talaði um skólastefnuna og ég hlakka rosa til þegar við förum að vinna nýja skólastefnu. Og talar að það sé mikilvægt að víðtæk sátt náist skólastefnuna. Ég er bara hjartanlega ósammála því. Ég tel bara ekkert mikilvægt að víðtæk sátt náist skólastefnuna vegna þess að þegar það er svona mikil víðtæk sátt, þá er það kannski vegna þess að við erum ekki að gera neinum breytingar. Við erum ekkert að stinga upp á einhverjum hlutum, við erum ekki að hafa sterkar skoðanir, þá erum við bara einhvern veginn að malla. En kannski getum við bara verið ótrúlega róttæk og umbótasinnuð en í mikilli sátt, en mér finnst það svona ekki alveg aðalatriðið, sáttin sé ekki aðalatriðið. Við höfum náttúrulega eins og búið að koma inn á, ætlum að vera fyrsta barnvæna samfélagið.
sem æðislegt. Og þá hljótum við að velta fyrir okkur skýrslu UNICEF efnislegan skort barna sem kom út í fyrra. Það sem að kemur fram að rúmlega 9% barna líði efnislegan skort hérna á landinu og það er 6.000 börn, rúmlega 6.000 börn og þar af séu tæplega 1600 börn sem líði verulegan skort. Börn yngstu foreldrana eru rúmlega 3 sinnum líklegri til að búa við skort en önnur börn. Búseta barna, samkvæmt þessu, þá er mestur skortur mælist meðal barna í stærri bæjum. Það er Akureyri og hinu stóru bætur, en við erum þar. 11,2% barna teljast þar líða skort. Og þá langar mig að færa umræðuna yfir í gjaldfrjálsan leikskóla, sem hljómar, veit ég, í hugum margra eins og fáránleg hugmynd. Örugglega jafn fáránleg og hljómaði í augum kannski bæjarfulltrúa 1930 muniði sem ég var að tala við einhverjum daginn þegar Elísabet Eiríksdóttir vildi stofna barnaleikskóla á sumrin. Mér langar bara að biðja ykkur að vísa þessu ekki á bug af því að þetta sé svo dýrt. Af því að það er þannig að þetta er nú þegar dýrt, þetta er bara dýrt fyrir suma. Þetta er dýrt fyrir þá og ég ætla bara að segja þær að þetta er mjög kynjapólitískt mál vegna þess að konur eru með lægri laun heldur en karlar. Konur taka að jafnaði árið 2013 179 daga í fæðingarorlof en karlar 81. Konur eru að jafnaði lengur utan vinnumarkað en karlar vegna fæðingar barnar. Kona sem með 300.000 krónur í heildarlaun á mánuði fær útborgað 235 krónur, hún greiðir dagforeldrunni 30.000 krónur eða eitthvað á Akureyri og við erum góð hérna á Akureyri. Við erum alveg að greiða niður helling á mánuði í dagforeldra. Leikskóla var ég, leikskóla. Ef að þessi kona taki ákvörðun að vera ekki með barnið sitt í dagvistun eða á leikskóla, þá geti makinn hennar nota persónuafsláttinn hennar sem upp á í dag 53.000 krónur. Þessi manneskja geti spara sér af sínum 235.000 krónur sem hún fá útborgað. Hún er ekki að fá nema, þarna tekur hún af strax 83.000 krónur, skiljið mig. Þetta kostar bara svo mikið og eftir þess að með lægri laun þá vegur þessi kostnaður meira og það sem að þú orkan og tíminn sem þú eyðir í vinnunni, þú færð minna á tímann þegar þessir kostnaður er veginu upp og það enda með því að fullt af fólki spara sér leikskólagjöldin í kerfi þar sem að leikskólinn er viðurkennt sem fyrsta skólastigi. Það sem ég er að segja er að þessi hugmynd gjaldfrjálsan leikskóla, hún getur komið sér gríðarlega vel fjárhagslega fyrir þá sem minnst efni hafa og þurfa mest á því að halda. Og ég veit þetta eru stóra tölur í bókhaldi bæjarins, en þetta eru líka mjög stórar tölur í bókhaldi hvers og eins. Og núna fer mikinn í samfélaginu umræða fátækt. Þessi skýrsla frá UNICEF frá því fyrra, hún fékk mikla umfjöllun. Við þurfum að taka ákvarðanir það hvernig við ætlum að bregðast við þessu. Ég vil segja ykkur að í helmingi, í skýrslu menntamálaráðuneytisins frá 2015 kemur fram að í helmingi þeirra 32 Evrópulanda sem samanburður náði til, þar var verið að bera saman skólakerfi, er leikskóli gjaldfrjáls frá 3 ára aldri. En þá er enda misjafnt hversu stór hluti dagsins er gjaldfrjáls.
og það getur verið frá 10 klukkstundum á viku upp í allan skóladaginn. En í 8 löndum borga foreldrar gjald alla leikskólagönguna. 8 löndum af 32 í Evrópu. Þannig að þetta ekkert eins svona róttækt og fólk vill stundum vera að láta í umræðinni. Og ég alveg handviss það að eftir ekki svo mörg ár þá mun okkur finnast þetta bara algjörlega sjálfsagt. Alveg eins og okkur finnst bara algjörlega sjálfsagt að það séu leikskóla og daggæsla hérna. Svo var ég eitthvað að rifja upp svona líka svona ákvarðanir, svona hugaðar ákvarðanir einhvern veginn og þá fór ég að hugsa hitaveitan. Og einhvern tíðan á 4. áratug síðustu aldar þá var í Reykjavík tekið ákvörðun að byggja upp hitaveitu og sem að núna reiknast til að spara almenningi á Íslandi 100 milljónir á ári. En kostaði hið opinbera þá alveg helling. Þetta stundum svolítið og þess vegna var ég að tala líka áðan að við þurfum að hugsa það hvernig við ætlum að nota peninginn sem að við, þessar skatttekjur sem að við förum með og hvort að við til dæmis, eins og við gætum í þessu tilfelli notað til þess að bæta hag þeirra sem að lifa við fátækt. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóli Björk hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Silja Dögg. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að byrja á því að þakka bæjarfulltrúa Dagbjört fyrir þessa góðu yfirferð og hugsa ég fari svona eins og flestir hérna svona svolítið víðan völl. En mér langar að fagna sjálfsög innleiðingu barnasáttmálans og það verður mjög áhugavert að sjá hvað kemur út úr því, enda mikilvægast af öllu að setja börnin okkar í forgang og bara við getum verið stolt af því sem sveitarfélag að hafa farið í þessa vinnu. Ég ætla aðeins að byrja á að tala leikskólana og lokun leikskóla sem það brutist út háar raddir núna þegar var tekið ákvörðun að loka leikskólum í Glerárhverfinu og ég sem á eins árs stelpu og var mjög innvinkluð í heitum umræðum á netinu og allir mömmuhópur þar glóuðu og ég ein af þeim sem bíður nú í von og ótta hvort ég komist með barnin á leikskóla í haust eða hvort ég komist til dagmömmu og ekki komin með öruggt pláss ennþá þannig að ég þekki þetta stress og þessar áhyggjur á fyrstu hendi. Og við vitum náttúrulega vegna þessari lokun þá ákveðin flöskuháls núna í haust á innritun og það verður þröngt, við vitum það, á leikskólunum en ég veit líka að bæði starfsfólk, leikskóla og skóladeildar hefur lagt sitt af mörkum til að bregðast við eins vel og þeir geta og ég veit líka með við spár á næstu árum þá verður þetta ekki vandamál í framtíðinni þó þetta gæti orðið vandamál núna. Svo ætla ég aðeins að fá að tala dagforeldrakerfið. Það hefur marga góða kosti en ég ein af þeim og það mín skoðun að við ættum að horfa frekar til ungbarna leikskóla og í það minnsta það sé val. Ég held að það sé alveg búið að tala það svolítið að það verið gert við byggingu á leikskólanum við Glerárskóla að vera allavega haft það í huga að það sé svona framtíðin. Það er ekki rétt hjá mér. Já, þú svaraði kannski bara eftir. Ég held að það sé allavega haft til huga og ég held við séum öll sammála hér að við viljum sjá ungbarnaleikskóla í framtíðinni. Þannig og það er rauninni mín upplifun að foreldrar vilja frekar komast inn á leikskóla með barnið fyrir heldur en að nýta dagforeldrið en hins vegar sagði Hrafnhildur starfsmaður hjá skóladeild mér það í gær að kannanir sýndu annað en svona þeir foreldrar sem ég tala við það er mín upplifun en svo getum við líka spurt að hver er orsökun fyrir því að foreldrar vilja frekar komast með börnin fyrr inn á leikskóla eða sem fyrst og það gæti, ég held að sé ekkert endilega það að það sé ekki út af dagforeldrana að setja. Ég held að kannski
í umræðina þá þurfum við líka að taka það inn í að það er rosalega verðmunur á dagforeldrum og leikskóla. Það getur muna alltaf á 20.000 krónum á mánuði, hvort sem þú ert að borga dagmömmu eða ef þú ert að borga leikskóla. Og ef þú kemst með barnið inn 1,5 árs og svo að næsti sem kemst 2,5 árs, þá er það 240.000 krónur meira á því ári sem þú borgar fyrir dagforeldri. Og fyrir suma er þetta mjög hátt gjald og ég held að sé alveg upp í 60.000 á mánuði sem þú ert að borga á móti 35.000 kannski sirka fyrir náttúrulega eftir hvað ert með 1 barn, 2 börn og þetta er svona margar breytur hérna inn í. En þetta er allavega verðmunur þarna á og eins og bæjarfulltrúi Sóley kom aðeins inn á þá vitum við að það eru þröngt sumstaðar eða bara mörgum heimilum. Kannski getum við núna skoða eða allavega opna fyrir það umræðu að skoða fleiri leiðir heldur en bara dagforeldra eða leikskóla. Sérstaklega út hafi verið með hennan flöskuháls núna. Hann getur kannski gert einhverja tilraun til þess. Þú getur kannski haft gætum skoða það til dæmis að hafa sama gjaldið á dagforeldrum og leikskólum. Það var ein leið kannski til að róa einhverja. En síðan finnst mér ógeðslega spennandi verkefni en ég held að ég sé kannski eina fáum það en ég ætla samt að tala það hérna. Og það er að borga niður au-pair. Ég veit að þetta var gert á Garðabæ á sínum tíma og ég held að þetta gæti alveg verið option sem einhverju myndi vilja nýta sér. Það væri hægt að borga foreldri til að vera lengur heima en ég reyndar ekki jafn spennt fyrir þeirri hugmynd út af ég er alltaf hrædd við pressun á annað kynið að vera heima og við vitum alla þessi snjóbolti áhrif, þú veist, þá kemur annað kynið og hallar á það enn frekar og út á vinnumarkað sem við viljum náttúrulega ekki sjá meira. Þannig að þú veist, það er ákveðin þú veist, þó sé alltaf gott að hafa þetta val og við megum ekki gleyma því að það eru fullt af foreldrum sem að velja það og myndu vilja velja það að vera heima og það er bara frábært. Og það vill líka hafa valið að fara út á vinnumarkaðinn. Þannig að þú veist, þetta er svona, ég er hrædd við þetta en mér finnst samt að við eigum að hafa valið. En við erum kannski ekki alveg komin þangað. En það sem ég reyna að segja er að mér finnst allavega núna að vera tími til að opna allavega á umræðu fleiri úrræði og gera kannski einhvers konar tilraun. Gjaldfrjálsa leikskóla, ég er alveg opin fyrir að skoða það. Allavega á einhvern hátt eða tekjutengja á einhvern hátt. Og ég hef stundum sagt að við höfum áhyggjur af fólksfjölgun. Við erum að eiga færri börn í dag heldur en að við vorum að gera og þetta getur til dæmis verið viðbrögð við því út af því að ég held að sumir og ég veit það að ég er nú eina von þessara bæjarstjórnar eignast fleiri börn með hvernig stundum umræðan er og fólki í kringum mig að það talar það að það vilji ekki eignast fleiri börn fyrirgeðu. Það eru fullt af fólki hérna sem vill eignast fleiri börn og kannski ætlar ég bara að taka tilbaka. Allavegana, ég kom hálan ís hérna, að fólk er að taka ákvörðun út frá efnahag og hvort það hafi hreinlega efni á því að eignast fleiri börn. Það er bara orðin staðreynd í dag, þó að sumir vilja ekki meina það en ég held að það sé orðin staðreynd. Það sem ég reyna að segja er að þetta gjaldfrjáls leikskóli og einhvers konar lægri gjöld þarna getur verið hvati á fólksfjölgun sem skila sér síðar út í útsvari. Þannig að við getum allavega að tekið þessu umræðu og ég er alveg tilbúin að taka þessu umræðu hvenær sem er. Svo langar mig að tala um lokanir á leikskóla, starfsdaga. Ég væri til að við myndum skoða það hvort við gætum að einhvern hátt fækka þeim. Ég myndi vilja heyra líka í kennurum hvort að það sé hvernig þeir upplifa það, hvort þeir séu sáttir við að hafa þetta svona þar sem að þeir eru ekki að vinna yfirvinnu. Og það ef ég man rétt þá var það þannig á sínum tíma var þessi
þetta sett á þennan hátt, sem sagt inn í dagvinnutíma, til þess að spara yfirvinnu. Ég held að ég sé að fara með rétt mál með það. Og ég hef stundum spurt með því, af hverju var tekin starfstétt sem að 95% eru konur, af hverju var skorin af yfirvinna þarna? Ég held allan á eftir alveg að spyrja okkur þessari spurninga. Þannig að þetta var sínum tíma, ég held ég sé ekki að fara með vitleysu hérna, að þá var þetta alltaf eftir 4. Þannig að ég var allan til í að einhvern veginn skoða þetta, einhvern veginn opna þessu umræðu og skoða þetta hvort við getum gert þetta með einhverjum öðrum hætti. Og ég var líka til í að þessu að gera könnun á því hver sækir börnin, og það er ljósi kynjasamþættingar. Eru það mömmur sem sækja börnin frekar, eða eru það pappar, eða eru það ömmur og afar? Og hvaða afleiðing þetta hafa, bæði bara inn á vinnumarkaðinn og líka hvað áhrif þetta að hafa börnin. Þá ég að meina ef það er allt einhver annar mismundi að sækja þau, eða ég held að við þurfum allavega aðeins að skoða, mér langar allavega rosalega að sjá hverjir sækja börnin þegar við lokum leikskólanum, eða hverjir eru með börnin. Ég væri bara mjög spennt að fá að vita það. Og ég persónulega vil byrja á þessum lokunum undan að skoða sumarlokunum. Ég finnst þetta að vera brýrna og ég tel að sé mikilvægt að börnin fái sitt sumarfrí. En hins vegar myndi ég vilja sjá ennþá kannski breiðari frí. Það er að skiptingun á lokunum milli leikskóla sé á lengri tímabili. Og þetta, ég veit það var og það byrjaði þá kannski í byrjun júní og endur meðan ágúst. En ég veit að þetta var eitthvað aðeins breikka núna fyrir 2 árum, en mér fannst þetta ekki hafa breikka nógu mikið. Ég hefði viljað sjá þetta ennþá stærra tímabil til þess að þá að koma móts þannig við vinnumarkaðinn. Já, svo talaði ég aðeins komin aðeins inn á gjaldfrjálsan leikskóla áðan til að bregðast því sem bæjarfulltrúi Sóley sagði, og mér langar aðeins að koma inn á, ég tala svolítið fyrir því og það er kannski líka í þessari sömu umræðu, tala svolítið fyrir því í kosningabaráttunni eða fyrir kosningar að vera með ákveðið þak á leikskólagjöldum. Mér finnst líka það að vera eitthvað sem við ættum að skoða og skoða þá, eins og ég spurði reyndar það svolítið síðan, ég spurði síðast, það eru örugglega einhverju breytingar, talaði við starfsmann Árna hvað væri svona hæðsti hlutur foreldra, og það er nær alveg hátt upp í 100.000 krónur á mánuði. Það væri kannski bara áhugavert að setja einhvers konar þak, í staðinn fyrir að vera að setja allt inn einhverja afslætti, heldur að segja bara foreldri borgar aldrei meira en 70-80.000, bara skoða aðeins einhver útreikningur út frá því. Þannig í staðinn fyrir að vera alltaf eitthvað að færa með þak, frítt fyrir 3. barn eða eitthvað, færa afslætti fyrir að setja bara þak. Þannig að mér finnst það eitthvað sem við þurfum að skoða enn frekar. Já, og svo reyndar ef við þurfum ekki þessa þakli, þá var ég til í að sjá einhverju afslætti og líkingu við það sem er í Reykjavík, sem sagt með öðru barni. Og svo langar maður aðeins að tala nú var 10 ára afmæli Naustaskóla og ég væri svolítið til að við myndum, ég veit að það hefur komið umræðu það, en mér langar samt að nefna að það hefur komið, ég held að við ættum að skoða það, að breyta skólastefnun þar og með þetta stóra rými. Og þetta mín upplifun svo að þetta sé ekki að virka nógu vel, en ég ætla hana bara og ég held að það sé planið að skoða það, hvort að það eigi að endurskoða þessa stefnu. Ég styð þá tillögu að setja sálfræðingan í skóla, en það höfum við miklar áhyggjur af geðheilbrigði hjá börnum, unglingum, og bara hreinlega miklar áhyggjur af líða ungs fólk og líða ungra barnafjölskyldu. Það er einhvern veginn, það er svo mikla kröfur og það er einhvern veginn of lítill tími, of mikið að gera, og allt bitnar þetta á börnunum okkar og líða þeirra og í rauninni líða okkar foreldra líka. Þetta er orðið bara einhvern veginn svo flókið samfélag og við erum að sjá þetta bara í líða barnanna, og ég er ekki með svari hvernig við erum að bregðast við þessu eða hvað, en ég er allavega bara hrædd einhvern veginn. Mér finnst bara einhvern veginn, ég hef bara mikla áhyggjur af þessu. Og þessi tómstundir, þessi krafa tómstundir og þetta skutl eftir leikskóla, það er til dæmis mikið álag fyrir fjölskyldur, og það er að taka þessa dýrmætu gæðastundir sem að
sem eru svo rosalega mikilvægar og við þurfum bara einhvern veginn að róa okkur aðeins. Við erum bara alltaf á í 7. gír eða bara aðeins að stoppa og njóta og eyða tíma með fólkinu í kringum okkur. Og svo þessi krafa með íþróttir og ég ætla að byrja við þurfum að talandi þessi krafa með íþróttir og svo þurfum við að klára þetta verkefni með því að ljúka skóladeginum klukkan 16 eins og bæjarfulltrúi Preben kom inn á og örugglega flestir bæjarfulltrúar sem komu upp á undan mér að setja þessar frístundir og tómstundir saman og ég segi eins og bæjarfulltrúi Preben, ég gerir mig grein fyrir þetta sé risastórt mál út af því að hvert skipt sem ég byrja að tala þetta þá fallast mér hendur, þetta bara huge og það rosa erfitt einhvern veginn að ná utan þetta og ég búin að eiga samtal við bæjarfulltrúin inni og það allir einhvern veginn vilja að gera þetta en þetta bara einhvern veginn, þetta bara eitthvað svo stórt og það eru margir hagsmunaaðilar þarna inni og málið bara gríðarlega flókið og kannski við tækifæri þarna með til dæmis sameiningu á samfélags- og mannréttindaráði og íþróttaráði, kannski getum við einhvern veginn farið unni með það saman og nú orðið sama ráðið og sama deildin þannig að ég held allavega við þurfum að skoða þetta mjög alvarlega og það náttúrulega mikilvægast af öllu að það að börnunum okkar líði vel og það þó að sé ekki akkurat þetta barn sem að æfa þá það samt með í bílnum þegar þú ert á skutlullum og þetta mjög mikið og síðan náttúrulega líka sem partur af þessu öllu eins og ég kom inn í náðan, þessi krafa ég fann fyrir ég og barn sem er 5 ára og þegar hann var 3 ára eða eitthvað 3-4 ára, þá var að fara að spurja mig hvað ég var að æfa með barnið, hvort ég að byrja með hann í fótbolta eða 5-leikum og eitthvað og ég var bara svona maður að fara að byrja á því og ég sendi hann í 5-leika og dró hann á fætur kl. 9 á laugardagsmorgnum og þurfti að vekja hann og honum fannst það bara hundleiðilegt og allt í einu bara áttaði ég á því hvað ég að gera ég bara að draga barni út af mér finnst einhver krafa á því að ég eigi að vera með hann í einhverjum íþróttum þetta eitthvað bara og þetta það sem foreldrar upplifa og þetta var sem ég upplifði þó ég eigi að vita betur þá samt einhvern veginn féll í þessa gildru en ég hætti bæði með henni fótbolt og 5-leikum út og hún fannst það bara ekkert skemmtilegt hann vildi bara miklu fyrir að vera leika sér sjálfur með boltan og hann fer þá bara seinna, það nógu tími eða ekki, eða bara í söng eða eitthvað allavega það mikilvægast af öllu að við einhvern veginn finnum eitthvað jafnvægi og bara förum einhvern veginn að bregðast við því hvað orðið mikið álag og hvað við okkur öllum fann að líða illa ef við getum næstu orðað þannig og búa, ég verða bara að segja þetta aftur við verðum að búa til fleiri gæðastundir með börnunum okkar og bara með fjölskyldunni það bara rosalega mikilvægt og ég ætla að fara að líta á klukkunni fólk í kringum þannig ég ætla að vera að hætta þessu ég sammála með Myndrínu og það sem bæjarfulltrúi Eva Hrund kom inn á þetta bara eitthvað sem við verðum að koma inn í skólana og svo ætla ég líka að koma inn á að það gott að ársreikningurinn kom vel út að ég bara búin að tala að eyða peningum og ég held að svo ætla ég að hrósa starfsfólki í skóladeildar, mér finnst það alveg frábært og alltaf gaman að hitta ykkur og fara yfir þessi mál og ég ætla að hætta. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Silja Dögg hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Guðmundur Baldvin Guðmundsson bæjarfulltrúi. Gerum við ráð fyrir 45 mínútum. Forseti ágæti bæjarfulltrúi, ég ætla að tala stutt. Ég ætla bara, mér langar að koma þetta upp varðandi það vegna þess að bæjarfulltrúi Eva talaði það að varðandi opnunartíma leikskóla sumar, opnunartíma þá man ég eftir því að ég svaraði einhvern mann að nú ætlum við að taka þetta munstri fyrir og ætlum að það var í tillögum aðgerðahópsins sem voru ræddar bara í bæjarráði þegar við vorum að fara yfir stöðuna og svo síðast að þá var sem sagt þá vorum við kynntu við það að við ætlum aðgerðahópin alltaf í rauninni að verkefni
hljómaði svo að kannaði verið kostur og gallar þess að breyta opnunartíma sumarlokun leikskóla. Jafnframt verður skoðað opnunartíma leikskóla almennt og þessu skildi vera lokið að Akureyrarbær skildi ljúka þessari vinnu fyrir samþykkt fjárhagsárið 2018. Það er ekki alveg heldur rétt sem að bæjarfulltrúar Eva komið að það var allir bæjarfulltrúar sammála því að það þyrfti að breyta þessum opnunartíma leikskóla í sumaropnunartíman. Það er ekki alveg svo. Þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum bara að skoða í þaula. Þetta er flókið og hefur verið en það er til ýmsar leiðir og ég held að við skoðum það bara alvarlega hvernig það fer. Ég er ekki fróðasti maður, hér hafa margir góðir komið í pontu og talað skólamál og þarna sýnir það bara hversu mikilvægur málaflokkurinn er skólamál eða fræðslumálin. Við erum að tala að 7 milljarðar því að það má ekki tala tölur, en 7 milljarðar fara til fræðslumálana, það komi endurgreiðslur upp á 720 eða tekjur upp á 720 milljónir, þannig að það er ykkur 6,3 milljarðar sem fara nettó í þetta árinu 2017. Þetta eru miklu peningar og það er eðlilegt að við tölum þetta. En við megum ekki bara eins og bæjarfulltrúi Sóley tala peninga, við verðum líka að hugsa hvað við erum að gera í skólunum og ég held að það sé mikilvægt að við horfum til þess. Mér finnst við líka bara þurfa aðeins að því ég var nú að tala hér ársreikninga áðan og tala reyndi að vera bjartsýnn og sagði hvað við verðum að gera góða hluti, að við verðum líka að horfa til þess að það er verið að gera ansi góða hluti í skólanum okkar þó að menn séu ofta að mála hlutina dökkum litum. Ég held að skólakerfi okkar sé að mörgu leyti mjög gott og ég geti heldur að við eigum bara pínu þetta stolt að því. Ég var til þess að fá boð í dag á hvort það heitir skólamenningardag upp í Brekkuskóla sem er að kynna skólaþing eitthvað sem er verið í Brekkuskóla í næstu viku. Það sem er verið að kynna samstarfsverkefni sem að menn hafa verið að vinna með skólum erlendis. Ég frétta þessu og það kom fram í stefnuræðu bæjarfulltrúa Dagbjartar að það er verið að gera ýmislegt svona til þess að vinna innan skólana og þetta finnst mér bara mjög jákvætt og metnaðarfullt. Bæjarfulltrúi Eva kom aðeins inn á það að það hefði verið 53% aukning á milli áranna 2010 til 2016 í greiningum á börnum og það því miður er þá með þær forsendur þær tölur sem voru lagðar fyrir okkur á fundi í gær þá sækir það enn í verra forfar en við verðum samt að passa okkur og það er alltaf þessar prósentutölur svolítið hættulega þegar menn tala 53% eða 60% eða 70% aukningu þá heldur líka verið að horfa líka á hvað hlutfallið stórt í heild sinni og mér sýnst þetta vera 13,6% af börnum í grunnskóla sem eru með greiningu þá á næsta skólaári og það er eitthvað sem að stundum hefur maður heyrt að þessar tölur séu miklu hærri og það er verið að tala einhverjar, það er bara hefur verið kastað fram í fjölmiðlum að þessi 20-30% barna séu komin með greiningu en miðað við þessar tölur frá skólar fræðsluráði eða starfsfólki skóladeildar þá þetta 13,6% núna. Það er gott að Glerárskóli er að vinnast áfram eftir hugmyndu þeirra bæjarfulltrúa Gunnars og Prebens og ég bara lýsi hérna mér langar bara til þess að segja hérna í ræðustóli að mér finnst alltaf jafn gaman að heyra Preben Jón Pétursson tala fræðslumál. Hann er svo hugmyndaríkur og það er svo gaman að hlusta á menn sem að hafa tala svona eldmúð. Ég bara segja alveg svo Ég get ekki, mér finnst þú bara varpar hérna fram alls konar hugmyndum sem fær okkur til að hugsa út í kassan og ég tel það bara að vera mjög jákvætt. Bæjarfulltrúi Sóley kom líka með að hugsa út í kassan talandi að gera hluti öðruvísi og ég held að þetta sé lykillinn að því hvernig við ætlum að halda áfram til framtíðar. Ég held að við þurfum að pínulítið að velta fyrir okkur hvað getum við gert öðruvísi heldur getum við gert í dag. Ég held að skólakerfi sé gott í heildina en við getum gert hlutina betur. Við erum búin að vera að bæta í mannskapinn í skólana, við erum ekkert að sjá það beint til árangri, við erum að fjölga börnum með greiningu og við þurfum bara að kryfja þetta og reyna átta okkur hvað við getum gert þetta öðruvísi. Ég hef ekki svörin og ég heyri það að hér er fullt af fólki sem hefur hugmyndir og ég held að við verðum bara til lengri tíma litið þá verðum við að setjast kannski yfir þetta og reyna átta okkur á því hvað er hægt að gera betur. Aðeins að því sem að bæjarfulltrúi skal ég segja Silja kom inn á. Þau eru náttúrulega saman í meirihluta og hún kom hérna með fullt af alls konar hugmyndum að auka kostnað og við erum að tala það. Ég er ekki að tala móti kostnað en ég held að við þurfum samt aðeins að bregðast við.
Sko, hún talaði um það að við ættum að reyna að gera þetta svona að við ættum að búa til fleiri gæðastundir með börnunum okkar og við ættum að horfa á það að við færum bara beint með börnin okkar eftir kl. 4. En á sama tíma talaði hún að hún vildi breyta því þannig að leikskólakennarar færi að vinna í yfirvinnu eftir 4. Þannig við erum aðeins að því að hún var að vildi fara að fækka starfstöfum. Starfstöðarnir eru til þess akkurat að vinna vinnu sem að leikskólakennarar þurfa að vinna og ég veit það ekki, mér langar til bara að vita það og kannski ég bara svona villigötum en bara spurningin er vilji leikskólakennara til að vinna yfirvinnu. Og ef að það ekki og við erum að bregðast við með þessum hætti og við erum að tala að búa til barnvænt eitthvað og gera hlutina þannig að við getum sinnt börnunum okkar, að leikskólakennara eiga líka börn. Og maður velti fyrir sér, er það rétt að segja við þau, við ætlum að láta þau vinna yfirvinnu svo við getum, þetta er samspil. En ég kann ekki lausna hvernig við ætlum að leysa þetta vandamál með leikskóla, þessa skal ég segja starfsdaga. En gjaldfrjáls leikskóli kom hérna fram, það kostar okkur peninga, kom ekki tóna það kostar peninga, en kannski er þetta bara eins og með gamlan framsóknarmann sem einu sinni vildi ekki fá litasjónvarp. Það er kannski eins með mig að ég tel það ekki hægt að taka upp gjaldfrjálsa leikskóla, en ég held að það sé kannski verður það framtíðin. Vinstri grænir hafa talað um þetta á Alþingi, en ég held að þá verðum við líka bara að fara að velta fyrir okkur eilífa verkefninu. Það er bara hvernig við erum að skipta kökunni, það er að segja tekjuskipting ríkis og sveitarfélaga. Kannski þurfum við bara að fá meira inn í okkar samfélög af heildarkökunni til þess í rauninni að geta boðið upp á slíka þjónustu. Það er eitthvað sem við þurfum að horfa til. En ég mér langaði aðeins af því að það er ekki spurning til Dagbjart, það er bara langaði aðeins varðandi 11% skort sem börn líða í stærri samfélögum eins og Bæjarfjöldur Sóli. Það er náttúrulega sorgleg staðreynd ef að slíkt er, en þetta er einhver könnun sem UNICEF gerði eða virti. Maður velti fyrir sér sko, hvernig erum við með einhverja statistik á þessu, vitum við þetta eitthvað, vita fræðsluyfirvöld eitthvað hvernig staðan er, vegna þess að þau eru þær næst börnum hérna í samfélaginu. Erum við búin að gera eitthvað greiningu á þessu, vitum við hver fátækt er á Akureyri, af því að það er hægt að segja þetta einhver staðar, en er hún 11%, er hún meiri eða minni, ég veit það ekki, það væri fróðlegt að vita, en ég vona hún sé ekki 11%. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla ekki að tala stutt. Bara svo þið vitið. Ég ætla að byrja hérna aðeins á einu atriði sem að mér finnst aldrei gaman að tala en ég er bara ágætt að tala Sko það er þetta með gjaldfrían leikskóla fyrir það fyrsta. Gjaldfrí leikskóli er ekkert endilega eitthvað nýtt fyrirbrigði. Þetta er náttúrulega búið að vera í umræðinu mjög lengi. Það sem stendur í mönnum er alltaf þessi kostnaður. Þetta snýst í raun og veru ekkert annað. Sveitarstjórnarstigi hefur alltaf sagt sko, já við getum ekki haft gjaldfrían leikskóla meðan að ríki kemur ekki með fjármuni til að mæta. Þetta er bara umræða. Ég held að séu sjálfur sér allir sveitarstjórnarmenn og bara vel þenkjandi fólk það bara sér kosti við það að hafa leikskólan gjaldfrían. Það er ekki málið. Ég sé líka alveg klárlega ef að ríki stæðu undir þeim kostnaði sem það ætti að standa undir í öldrunarmálunum, þá værum við með þarna einhverja 460 milljónir. Ætli þær myndi ekki duga til þess að gera leikskólan gjaldfrían pluss það að taka inn einsásbörn. Ég get alveg trúa því að það er langt með það. Þannig að málið er bara leyst. Er það ekki? Nei, ég alveg verið að tala sko þetta er alltaf spurning um ákvörðun. Þetta er spurning um forgangsröðun, þetta er spurningin að hvernig við ætlum að nýta þessa skattpeninga sem við erum með á milli handana. Ef að ég ætti á forgangsraða þá myndi ég segja byrjum á því að taka einsásbörnin inn í leikskóla. Byrjum á því. Losum svona einföldum kerfið fyrir foreldra. Fæðingarorlofið á að vera 1 ár. Það á bara að vera 1 ár. Foreldra eiga að vera heima hjá börnunum sínum til 1 árs aldurs. Það á bara að vera þannig.
Síðan á leikskólastigi að taka við þessum börnum og þá getum við spurt, þurfum við þá ekki að fara að byggja? Nei, við þurfum ekkert að byggja, ekki hérna á Akureyri. Við erum nóg pláss í skólahúsnæðinu sem við erum með. Nú er ég ekkert vinsæll hjá leikskólafólki af því ég segi 5 ára börnin bara inn í grunnskólan. Hvort sem það er á forsendum leikskólans eða forsendum grunnskólans eða bara forsendum beggja. Það er ekki vandamál. Þar með erum við búin að búa til pláss fyrir einsásbörn. Það megnir við til. Við eigum rýmin í grunnskólanum ef við bara skoðum þetta. Þá er þetta ekki vandamál hérna á Akureyri vegna þeirra fjárfestinga sem við fórum í á sínum tíma. En þetta gerist ekki svona með einu pennastriki, þetta er eitthvað sem við þurfum að taka og skoða í alvöru hvernig við ætlum að leysa. En ég gerir mig líka grein fyrir því að þarna þarf þá að leggja inn fjármuni því að einsásbörnin taka með sér helmingi meiri mönnun og ríflega það heldur en 5 ára krakkarnir. En við erum eins og bæjarfulltrúi Preben kom hérna inn á áðan með því að fara inn í þessa breytingu að taka samræmdaprófin í 9. bekk, þá er ég bara algjörlega sannfærður það að við erum að sjá á næstu árum töluverðar breytingar á því hvað fara margir nemendur úr 9. bekk upp í framhaldsskóla án þess að taka 10. bekk. Og ég held að þetta sé ekkert ólíkt því sem gerist kannski í Danmörku og víðar. Mínu veit er það bara besta mál. En aðeins svona varðandi það hversu íþyngjandi gjaldskrá leikskóla er, þá langar við bara til að benda á það. Ef við skoðum kostnað foreldra á verðlagi ársins 2016, þá eru það að borga núna 8.426 krónur fyrir hver dvalartíma. Árið 2004 þá borguðu foreldrar 9.269 krónur fyrir dvalartíma. Fullt fæði er hér sagt vera 3.350 eða reyndar 3.451 2017 á verðlagi ársins 2016 en var 5.148 sem þýðir að samkvæmt þessum hvað sagður? Fyrirgefðu, fæði er 8, já, alveg rétt. Ég er hann litblindur, þú veist það. Rauðasúlan. Fæðið er 8.426, var 9.269 og dvalartíminn er 3.451 árið 2017 en var 5.148 á þessu verðlagi. Og þá getum við veltið fyrir okkur líka. Ok, við erum að sjá í krónutalið lægra verð fyrir leikskólavistunum í dag heldur en áður, en hvað er launavísitalan hækkað mikið á þessum sama tíma? Hún hefur hækkað 230%. Og það er meðaltalstala, ég veit að sum laun hafa hækkað minna og önnur meira á þarfandi götum. Og ég ætla ekki að gera lítið úr þessari umræðum að gera leikskólan gjaldfrían í sjálfu sér. Ég ætla ekki að gera lítið úr henni. Ég vil líka oft velti í fyrir mér þegar við erum að ræða gjaldskrá leikskóla okkur við flokkum fólki þá hópa sem við flokkum. Við flokkum fólki einstæða foreldra, námsmenn og svo fólki í sambúð. Þegar við skoðum launasetningu foreldra og vorum að pæli að gera gjaldskrána tekjutengda árið 2005 ef ég man rétt. Þá kom í ljós að langverst staddi hópurinn voru ómenntaðir foreldrar sem voru ungir, sem höfðu bara sáralitla tekjur á þeim tíma og það er nú sennilega lítið breyst. En þeir voru látnir borga í raun og veru fulla gjaldið á meðan að einstakt foreldri með fjórfaldar þeirra tekjur borgaði lága gjaldið. Ég sé ekki við tíðs og ég skil ekki af hverju við ekki búin að breyta þessu en við einhvern veginn náum ekki að koma okkur út úr þessari flokkun sem við byggum einhvern tíðan til. Og það er umhugsanarefni í sjálfu sér. Og bara svo við höfum þessar tölur aðeins að reyna aðeins betur að þá hefur kostnaðar á hvert leikskólabarn, hann hefur hækkað töluvert mikið frá árinu 2004. Bærinn
leggur til, við skulum orða þetta bara þannig, leggur til í heildarkostnaði per barn í dag 1806.000 á verðlagi ársins 2016-17 en lagði fram hér áður 1.157.000. Þannig erum við að sjá töluvert mikla hækkun. Foreldrið greiddi árið 2004 með 377.000 en greiðir í dag 332.000. Þannig að það er búið að gera hellingi að reyna að lempa þetta en þetta er samt sem áður íþyngjandi fyrir suma foreldra. Og ég ætla ekki að draga úr því. Ég held hins vegar að við höfum alveg fullt tækifæri til að skoða þessa hluti betur. Síðan er það kannski að stefnuræðu formanns fræðsluráðs, sem ég haf farið rétt með, Dagbjartar, bæjarfulltrúa Dagbjartar, það ætla ég bara að þakka fyrir hana, eins og aðrir. En mér langar aðeins til þess að koma fyrst inn á barnasáttmála. Ég held að vinnan við það að koma barnasáttmálanum svona í framkvæmd hérna í bæjarfélaginu sé gríðarlega mikilvæg. Og hún snýr að því að hugsa kerfið dálítið út frá börnunum og þörfum þeirra. Og það er það sem skólakerfið á að snúast hvort sem er leikskóli eða grunnskóli. Á fyrsta fundi daginn þá var rætt dálítið það að það þyrfti að vera réttur barnsins að geta fengið greiningu á tiltölulega fljótt. Og umræðan snýst það að það sé svo langur biðtími eftir greiningu. Ég vil snúa þess aðeins við. Það er réttur barnsins að fá þjónustu í samræmi við þarfir sínar, óháð greiningu. Vegna þess að ég er þeirrar skoðunar að þessi greiningar árátta sem við erum í raun og veru inni í dag, hún hefur búin að tröllríða okkur ansi lengi, hún snýst fyrst og fremst það að flokka krakkana í einhverja flokka. Og ætlum við að fara að koma öðruvísi fram með börn sem eru með greiningu eftir að þau eru búin að fá greininguna heldur en áður. Af hverju skildum við gera það? Ef við sjáum hvað þarf. Þarf skólakerfið á því að halda að hafa réttlætingu fyrir því að flokka krakkana með einhverju sérstökum hætti svo sé hægt að meðhöndla það á einhvern annan hátt. Af hverju mætum við þeim ekki bara? Ég held að vandinn liggi ekki hjá börnunum, ég held að hann liggi dálítið hjá okkur fullorðna fólki. Bæði foreldrum og starfsmönnum skólakerfisins bara yfir höfuð. Og nú er ég ekki að gera lítið úr fólki í skólakerfinu vegna þess að þetta er ekkert einfalt mál. Þetta er flókið mál og það er mjög erfitt að takast á við þetta. Og það er erfitt að breyta sjálfum sér, það er erfitt að breyta hugmynd sínum, það er erfitt að breyta venjum sínum. Og minnist ég bara orða eins bæjarfulltrúa hér inni sem talaði um það að það væri alveg furðulegt að það væri ekki hægt að breyta starfsháttum hérna 2 manna skrifstofu hjá bæjarfélaginu. Þá benti ég honum á það að það væri nú kannski þá skiljanlegt að það væri ekkert einfalt að breyta starfsháttum í skólum þar sem eru 70 starfsmenn eða 70 kennarar og kannski 100 starfsmenn og 500 börn. Þetta er bara flókið verkefni. En það er full þörf að leggjast yfir þetta verkefni og vinna það áfram. Því það má lengi gott bæta. Hér hefur þetta aldrei verið talað um það til dæmis að það þurfa að bæta fjármagnin í skólakerfið. Það má rétt vera með framhaldsskóla. En það hefur framhaldsskóli verið undir fjármagnaður í samanburði við það skólastig erlendis. Ég er ekki sammála því gagnvart grunnskólan. Það er erfitt að bera saman leikskólan miðað við það sem gerist erlendis vegna þess að leikskólakerfi hér er dálítið ólíkt því sem gerist annar staðar. En grunnskólakerfið er í raun vel fjármagnað. Það kom fram í þessari skýrslu skóla án aðgreininga sem var verið að leggja hérna fram daginn. Spurningin er hins vegar þessi, hvað erum við að gera? Ef að mönnun skólana er skoðuð, heilt yfir, þá erum við að sjá
að 44% af stöðugildunum inn í skólanum, og það er hægt að sjá þetta bara í greiningum í skólaskýrslum frá sambandinu, allt annað en kennsla. Þetta er rekstur, þetta er stjórnun, þetta er stuðningur, þetta er ræsting og einhver önnur þjónusta óskilgreind. Ég svona bara velti fyrir mér, er þetta endilega það sem við viljum sjá? Við erum mjög gjörn á það að bæta stuðningsfulltrúum við inn í skólana. Oft eru ráðnir stuðningsfulltrúar sem að hafa litla reynslu, þeir hafa litla þekkingu, þetta er yfirleitt ódýr starfskraftur. Margir eru að vinna vel og það er til stuðningsfulltrúar sem að hafa verið inn í skólanum mörg ár og sinna störfu sínu mjög vel. Hins vegar erum við bara oft með stuðningsfulltrúar sem nýtast illa vegna þess að það er svo lítil verkstjórn á störfunum. Samstarfið og það hvernig við vinna saman er bara ekki alveg nógu gott. Og maður fer að velta því fyrir sér, fyrir hvern er stuðningsfulltrúin inni í stofunni með kennarann? Ég ætla ekki að svara því, sko. En við getum alveg spurt okkur aðeins. Þetta snýst ekki alltaf um það að bæta við fólki. Þetta snýst að stóra hluta það að breyta starfsháttunum í skólanum. Og hvernig ætlum við að gera það? Það gerum við ekki með því að búa til eitthvað Excel-skjal og fólk á bara að breyta sig svona. Við þurfum náttúrulega aðeins að velta því upp hvað það er sem við viljum gera. En ég ætla að benda á það, ég tók saman hérna einhvern smá samantekt, af því að við tölum gjarnan um það að skólakerfi hérna sé ekki nógu öflugt og við berum fyrir okkur til dæmis niðurstöðu hérna PISA vegna þess að það er raun og verið einu mælingarnar sem við eigum á því hvernig við stöndum í samanburði við önnur lönd. Sumir segja þetta sé arfa vitlaust próf og rífa það og tæta það. Ef það er vitlaust hér þá er jafn vitlaust annar staðar. Þannig að það hlýtur að vera þá bara jafn vitlaust þannig að það er ennþá hægt að bera það saman sjálfur sér. Ef við erum að hugsa þetta þannig. En ég er bara velti fyrir mér, hvað hefur breyst frá árinu 2000 til 2015, 16, 17? Hvað hefur við verið að gera? Ef við skoðum bara staðreyndir, þá sjáum við það að hlutfall kennara með leyfisbréf sem þýðir það að þeir hafa útskriftur háskóla hefur stóraukist. Það er nánast allstaðar einhvers staðar nálægt 100%. Við höfum lengt grunnskólan sem nemur 2 árum þegar við berum saman þann tíma sem að nemendur í grunnskólanum fyrir þann sem útskrifast árið 2002 og svo þann sem útskrifast árið 2012. Við fjölgum skóladögum 10 á hverju ári, við höfum fjölgað tímum síðan árið 2000 töluvert og þegar þetta er tekið saman þá nemur þetta hátt í 2 skólanum. Við höfum fjölgað kennurum, það eru minni námshópar, það eru minni kennsluskylda kennara. Við erum með mikla fjölgun annarra starfsmenn, það er að segja stóðstétta inn í skólanum. Við erum með betri aðstöðu og búnað. Skoðum við bara skólabyggingarna sem hefur reisið á þessum tíma. Við erum farin að bjóða upp á skólamáltíði fyrir alla. Við erum með lengda viðvörunars hvar sem er fyrir börn í 1. til 4. bekk. Við erum með aukna fjölbreytni í námsefnisgerð. Við erum með aðganga meira á fjölbreyttar efni gegnum interneti. Við erum með öflugri sérfræðiþjónustu, þar að segja sem snýr að fleiri greiningum. En staðreyndin er hins vegar sú að það er minni kennslufræðileg ráðgjöf heilt yfir heldur en hefur verið. Og sérúrræðum, þeim hefur fjölgað þrátt fyrir skólan aðgreiningar. Maður getur þá spurt sig líka af því að það er alltaf verið að tala um það að nemendum líði verr og það er allt miklu verra. Þegar við skoðum hins vegar niðurstöðu kannana sem eru gerðar á skólabrag og bekkjaranda til dæmis í gegnum PISA-prófum,
þá líður nemendum almennt betur. Þau hafa jákvæðara viðhorf til skólans þegar þeir beru saman 2003 og 2012. Samband nemenda við kennara betra, það er meiri agi í tímum, það er meiri samsömun við nemendahópinn sem eru félagslegu tengslin og það er meira og betri stuðningur kennara við nemendur. Það er að segja það er það sem nemendur upplifa. Allt er þetta upplifð. Og þá veldur maður fyrir sér, er það bara gögnin að ljúga okkur eða eru krakkarnir að segja eitthvað sem er ekki rétt eða hvað er í gangi? Erum við kannski alltaf að beina augunum of mikið að því sem er neikvætt í stað þess að vinna með það sem er jákvætt? Málið er það, þó að krökkum hafi kannski gengið eitthvað verra á þessum PISA-prófum sem að bendir til ákveðina þáttar sem við þurfum bara að horfast í augu við og taka á, þá eigum við líka að horfa á það hvað við höfum gert vel. Og ég segi, ef að við getum bætt stöðuna hvað þessa þætti varða sem ég nefndi áðan, af hverju getum við ekki bætt námslega stöðu nemenda? Og þá komum við öðru, af hverju eru kennarar undir svona miklu álagi? Og það er það sem þeir segja, við erum undir miklu meira álagi í dag heldur en við vorum. Og hvað ætlum við að gera í því? Skyldi einn þáttur í álaginu vera sá að það eru allt og mörg verkefni í gangi í einu. Við þurfum að átta okkur á því að krakkar, eins og bæjarfulltrúi Preben benti á hérna áðan, þau eru sem nemur 11% af árlegum tíma sínum, bara lífi sínu á hverju ári í skólan. 19% af tímanum ef við tökum vökutíman svona 14 tíma á sólarhring. Þau eru sem minnst í skólan af vökutímans. Og hvað gerist þá utan við hann? En það er góð spurning. Og kannski er það eitthvað sem við þurfum að fara að huga að. Og ég velti það fyrir mér, hvað er það sem eykur þá álag á kennara? Jú, getur verið að við séum að taka inn, sko heilsueflandi skóla, við erum að taka inn agastefnur, við erum að taka inn umhverfisstefnur, við erum að taka inn, eitt og annað. Og þetta er allt eitthvað nýtt sem við ætlum að koma inn og vinna með inn í skólanum. Við erum kannski með þetta allt saman í gangi einu, pluss það að það er verið að vinna með nýja aðalnámskrá. Það er nýtt námsmat sem að mörgum finnst alveg óskiljanlegt, A og B plus og B og eitthvað svona. Og svo kemur þessi breyting á samræmduprófunum þar sem við verið að reyna að vinna að því að einstaklingsmiða þau og þau eru rafræn og við erum að takast á við rafrænt umhverfi og helsta lausnin við því, samkvæmt þeim sem að tala hæst, er bara útilokaða frá skólanum. Bara loka á þetta rafræna samfélag. Skólinn er bara bestur eins og hann er. Þetta er náttúrulega bara fyrra. Ég meina við útilokum ekki breytingar og það sem við stöndum frammi fyrir þegar við erum að skoða þetta allt saman er svo þetta, inn í hvers konar samfélag eru þessi krakkar að fara þegar þau eru orðin 25 ára. Höfum við einhverja hugmyndu um það? Gerum við okkur einhverja grein fyrir því? Og þið sem eigið eftir að eiga börnin hérna, ég er hættur því. Pæliði bara í því, sko, hvernig verður samfélagið til 25 ár? Hvað á að leggja áherslu á í skólanum og í uppeldi ykkar, hjá ykkar börnum, svo þau plummi sig í samfélaginu til 25 ár? Ég megi nefna við þrennt. Það er bara þögn í salnum. Nei, þetta er nefnilega, sko, þetta er kannski stóra spurningi sem við stöndum alltaf fram fyrir. Og af því að við erum að tala um það að tækin sé að valda þunglindi hjá stúlkum. Það var nú þunglindi hjá stúlkum áður en að þessi tæki komu til líka. Það var nú til dæmis tilraunaverkefni hérna fyrir nokkuð mörgum árum sem heitir Hugur og heilsa, sem sneri að því að greina þunglindi stúlkna á unglingsárum. Þá var raunin með það að við
höfðum aldrei pening til að kaupa þetta verkfæri hérna inn til Akureyrarbæjar sem forvarnaraðgerð. Ég held að við ættum að fara að huga því. Vegna þess að það hefur sýnt sig að það er hægt að nýta það. Ég hef miklu meiri trú á svona markvissum aðgerðum heldur en það með fullri virðingu fyrir þeim tillögum að taka sálfræðing inn í skóla. Vegna þess að ég held að þurfi miklu meira að pæla í því hvað það er sem skiptir máli að gera til að draga úr þessum neikvæðu þáttum. Og við eigum þá að taka inn aðgerðir eða verkfæri sem hafa sýnt að skila árangur. Og svo eigum við að fara að horfa til þess sem er grundvallaratriði skólans. Hvað snýst skólinn? Það snýst nám. Það snýst það að undirbúa börn og unglinga undir samfélag sem þau munu ganga inn í og lifa í. Og þar er námið grundvallaratriðið og við þurfum að horfa til þess. Ég held að við höfum dálítið týnt því leiðarljósi í allri þessari flóru alls konar verkefna sem að við viljum taka inn í skóla. Skólinn er eins og ég bent á áðan, bara lítið brotatíma barnanna og aðeins það hvernig við ætlum að leysa þetta með yngri börnin og frístundaskólan og búa til samfellunar. Við mistum klefan fyrir löngu síðan. Vegna þess að þegar við fjölguðum tímanum í íþróttahúsunum, byggðum fleiri íþróttahús, þá var svarið það að fjölga æfingum hjá öllum hópum og fara að setja upp æfingar fyrir alltaf yngri börn. Bæjarstjórnin var aldrei spurð það hvernig menn ætla að hafa þetta. Þetta kemur ekki fram í íþróttastefnunni. Þetta er bara eitthvað sem gerðist. Og við þurfum að styðja foreldrana náttúrulega í því að þurfa að velja að hafna og segja nei og taka símanum sambandi eða slökkva á rátefnum og kenna krökkunum að nota tæki. Ekki útiloka. En þá þurfum við hugsanlega að gera eitthvað sérstakt hér til að styðja við kennara og aðra sem í skólanum starfa. Ég getum talað í klukktíma en ég ætla að hætta núna. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason er lokið máli sinni. Ég ætla að biðja Sigríði Huld varaforseta að taka við stjórn fundarins og gefa mér orðið. 47 mínútur. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég veit að ég verð því miður aðeins of oft æstur þegar ég fer að ræða skólamál. Þetta er undirstaðan, þetta skiptir rosalega miklu máli að það sé vandað til verks og þeir sem koma að þessum málum líði vel, vilja horfa til framtíðar. Þá er ég að tala kennara, starfsfólk og alla það sem koma að þessum málum. Að fólk sjáu framtíðarsýn og hugsi með sér á hvaða leið eru við, hvernig viljum við gera þetta, er eitthvað sem við þurfum að breyta og sé alltaf að hugsa þannig. Mér finnst stundum umræðan vera svo að þetta sé allt í bara mólum eða þetta eru stríðandi fylkingar, samband íslenskra sveitarfélaga á móti kennurum og mér finnst það mjög miður vegna þess að þessi tilfærsla á grunnskólum til sveitarfélagana er ekki tilraunaverkefni, þetta er komið fyrir löngu og við þurfum að horfa til framtíðar hvernig við viljum breyta þessu. Ég hef látið orð flakka eins og það að við ættum bara að loka skólanum og opna þegar við væri búin að ákveða hvað ætlum að gera. Kannski er þetta ekki svo alvarlegt, en mér finnst rosalega vont þegar fólki líður illa í vinnunni
og umræðan einhvern veginn virðist vera mjög dökk, mjög víða í samskiptum, kaffistofum og annað slíkt. Og það hlýtur að hafa áhrif á þann sem er í svona vanþákláttu umhverfi eða leiðilegu umhverfi eða hvernig sem voru það, þegar hann þarf að stíga svo inn í bekk og það eru kannski einstaklingar sem eru allavegna og allt það sko. En mér finnst þetta rosalega mikilvægt að við tökum þessu alvarlega og nú að ég minnir í nóvember á þessu ári þá renna út kjarasamningakennara. Og við þurfum það er verið að vinna í ákveðnum málum og við verðum að hugsa ákveðnan hluti upp á nýtt. Við þurfum að koma í veg fyrir það að fólk sé að drukkna undan álagi. Við þurfum að finna einhverja leiðir svo þessi rekstur gangi upp fyrir alla. Nemendur, kennara og annað starfsfólk og þá aðila sem eiga að reka þessar stofnanir út frá fjárhagslegum möguleikum. Mér finnst margt gott búið að koma þetta fram í dag og ég er alveg vissu það að við getum örugglega eitt heillir í viku að ræða bara þessi mál. Og ég vil endilega að við ræðum þessi mál fljótt aftur og reynum að hugsa í lausn. Hvernig viljum við sjá, eins og bæjarfulltrúi Gunnar Gísla kom, hvernig sjáum við þetta fyrir okkur, hvað er að taka við? Það var, með leyfi forseta þá, minni mig, það var Harvard skóli eða einhver álíka merkileg menntastofnun sem talaði það að 6 ára börn sem voru 6 ára í dag, sem kemur út á vinnumarkaðinn eftir þá væntanlega einhver 20 ári eða hvað það er, að 60 eða 90% af þeirra störfum væri ekki til í dag. Og það er ýmislegt búið að breytast. Varandi svona hápólitísk mál eins og gjaldfrjálsan leikskóla, þá man ég bara þegar ég var með börn á leikskóla og ég var mjög láglaunaður, þá var þetta ansi stór biti. En eins og Gunnar Gíslason bæjarfulltrúi kom inn á og kemur líka fram að þetta er ekki stærri hluti af útgjöldum fjölskyldunar í dag heldur en var þá og svolítið langt í frá. Þannig það eru ýmislegt batnað en ég er ekki að segja það sé gott. En ég er ekki að tala fyrir gjaldfrjálsan leikskóla, svo það komi fram. Ég vil þakka bæjarfulltrúa Dagbjörtu fyrir hennar stefnuræðu og þakka kærlega allt það góða fólk sem hefur komið að skólamálunum hér á þessu ári og undanförnum árum. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og biður hann að taka aftur við stjórn fundarins. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir tekur næsta máls. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég er stutt orð að vanda. Þetta er auðvitað risastór málaflokkur og mjög eðlilegt að það taki langa tíma að ræða þetta. Ég ætla að halda áfram að ræða gjaldfrjálsan leikskóla og aðeins svara svona pælingum sem hafa komið upp í sambandi við það. Ég ætla að byrja á því að fara aðeins betur yfir skortgreiningu UNICEF sem er mjög áhugaverð og bara út af því að bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin spurði út í hvort eða svona var að velta vöngum með því hvort við vissum eitthvað um það hvernig fólki liði á Akureyri eða börnin væru á Akureyri. Þá ætla ég bara að segja til þess að lesa setja þetta í aðeins meira samhengi því ég var pínu knöpp með þetta áðan. Að þetta er sem sagt þessu skipt í 3 flokka. Það er höfuðborgarsvæðið, það eru stærri bæir og svo er það dreifbýli. Þannig að höfuðborgarsvæðið er ekki inn í þessari tölu. Á höfuðborgarsvæðinu mælist
skorturinn 8,3%, í stærri bæjum 11,2% og í dreifbýli 9,6%. Það er minnst versnun á höfuðborgarsvæðinu. Frá 2009 þá voru það 4,5% upp í 2014 þá var það 8,3%. Þannig er 3,8% aukning á meðan að það er úr 3,6% upp í 11,2% í stærri bæjum. Og þarna hlýtur Akureyri klárlega að vega svolítið mikið inn í af því að það er búið að taka höfuðborgarsvæðið út. Þessi stærri bæir já, þá vegur allavega Akureyri helling. Þannig ég held að við ættum ekkert að gera okkur of mikla vonir að við séum eitthvað öðru sem þetta. En þetta er mjög áhugaverð skýrsla. Hún var auðvitað mikið í umræðinni hérna fyrir svona cirka ári síðan þegar hún kom út. En við ættum kannski að leggjast aðeins betur í hana, en það er líka mikil umræða í samfélaginu fátækt þessa dagana út af útvarpsþáttum sem að Mikael Torfason hefur verið að gera og umræði í Silfri Egils helgina, sem ég skora ykkur öll að hlusta á þessa útvarpsþætti. Varðandi gjaldfrjálsa leikskóla, þá gerir ég mér eins og ég sagði áðan grein fyrir því að þetta eru mjög miklar upphæðir og ég er alveg sammála því að það er alveg eðlilegt að ríkið komi inn í þetta, hvort sem að kemur þá inn í þetta verkefni í gegnum jöfnunarsjóði eða hvernig. En það sem ég er að vil segja er að við ættum að þrýsta á ríkið. Af því við erum málsvara fólksins í samfélaginu okkar. Það er miklu meiri fjarlægð og þess vegna var ég að tala um þessa nærþjónustu, þessa grunnþjónustu sem að við sinnum hérna á sveitarfélagastiginu og við erum málsvarar okkar fólks og við ættum að mínu mati að þrýsta á ríkið um breytingar á þessu kerfi. Og ég er alveg fullkomlega sátt við það að við gerum þetta ekki á einu bretti og að við færum í einhvers konar þróun og byrjuðum einhvers staðar. Auðvitað hefur eins og hefur verið bent hérna á að þá hefur kostnaðarþátttaka fólks lækkað. Þetta er nú rætt hérna í allan bæjaráði alltaf þegar við gerum fjárhagsáætlun og bent á það hérna að þegar ég fer eitthvað að nefna það, ég vil fá bara gjaldfrjálsa leikskóla, þá er alltaf nefnt að kostnaðarþátttaka sé lægri heldur en segir til í skólastefnu eða svona opinberu stefnu. En ég bara, og eins og flestir taka fram að þá gerir fólk sig grein fyrir því hversu stór biti þetta er fyrir fólk og það er líka annað sem er í sambandi við fátækt. Þá er þetta þess að ég var að benda á að samkvæmt þessari skortgreiningu þá er það yngsti hópurinn þar þau börn sem er yngstu foreldrana sem líða mestan skort og það eru þetta út á þessu, þetta er mikil kostnaður, bara dýrt að eiga börn og það þarf bara að taka mið af þessu og ég meina í mínu það væri mér að meinalaus að við byrjuðum á því að tekjutengja niðurgreiðslurnar. Það væri bara ljómandi góð byrjun. En hins vegar þá náttúrulega líka áhugavert að skoða þessa skortgreiningu með skoða þessa rosalegu aukningu á misskiptingu af því að þessi greining hún lítur að því að fátækt og velsæld eru afstæð hugtök og fátækamaður á Íslandi getur verið forríkur einhvers staðar annars staðar og þetta eru spurning jöfnuð í samfélaginu og þarna augljóslega með við þessar rosalega hækkandi tölur að þá er augljóslega erum við ekki á réttri leið þar. En eins og ég sagði þá hlakka ég ótrúlega mikið til að við förum að vinna skólastefnu. Ég vona svo sannarlega að við komum því í verk og ég get nú alveg tekið undir gagnrýni á það og ég meina og einmitt einhverjar útskýringar sem lúta væntanlega að því að það hefur verið útskipting formanni fræðsluráðs og en ég held þetta sem mikilvægt en ég held þetta sem líka rosalega skemmtilegt og síðan líka við höfum þarna tíma fram að því að samningar renna út í haust sem ég held að við ættum að nýta vel til að tala við kennara og ég bara lít svo á að það sé eitt af stærstu kannski verkefnum fræðsluráðs núna og fræðsludeildar sviðsins að eiga bara samtal við kennara einhvern veginn eins og búið að nefna það verður bara að fara einhvern veginn að komast að einhverju vandinn og velta upp einhverjum lausnum og einmitt auðvitað í þá samráði við kennara, foreldra og nemendur. En takk fyrir.
Bæjarfulltrúi Sóley Björk hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur beðið málið. Ég glemdi því áðan að ég ætlaði nú að óska öllu fólki með Downs til hamingju með daginn. Því það er dagur fjölbreytileikans í dag. Og það er nefnilega fjölbreytileikin sem einkennir okkur mannkynið. Það væri nú öllu verra ef við værum öll eins og ég. Ég er ekki alveg viss að við myndum þola það. En og það er kannski það sem skólakerfið þarf að hugsa dálítið það er þetta að við erum ekki eins og við þurfum að bregðast í því. En ég ætlaði aðeins að koma inn á þetta með fátækt og skort í samfélaginu. Ég efa það ekkert miða við það sem að maður hefur séð og heyrt að það sé fólk sem að hefur það ekki gott. Ég held að í staðinn þess að við séum að áætla einhverja tölur í þessu sambandi, þá erum við með kerfi sem geta sagt okkur hversu margir hér á Akureyri líða skort og þá barnafjölskyldur. Við erum til dæmis með félagskerfi sem að taka á þessum málum, þar sem að fólk að fá í raun og veru styrki. Við erum með Vinnumálastofnun þar sem að fólk að leita inn vegna atvinnuleysis og þar fram eftir götum. Og ég held við ættum bara að ákveða það að skoða þetta mál bara í kjölinn og fá bara upplýsingar þetta til að vinna með. Grundvallaratriði öllu að tala út frá einhverjum upplýsingum en ekki einhverjum sleggjudómum og yfirlýsingum eins og mér finnst stundum hljóma í fjölmiðlum þar sem menn að reyna að berja sig til riddara á kostnað einhver annar og þess að ég átti mig á því hvað þeir að fjalla. En þetta er eitthvað sem við eigum bara að velta fyrir okkur og ég held að ef við horfum inn í skólana þá sé verið að reyna að mæta það öllum og ég veit ekki annað en að fólk þar geri allt sem það getur til þess að börn upplifi sig ekki verandi, líðandi skort í skólanum. Ef það er ekki efni á því að greiða fyrir matinn þá verið að veita börnum samt mat. Það bara verið stefna lengi og ég veit ekki til þess að nokkuð sé stoppaður þegar þannig líður. Og ég held að það sé hluti bara þessu og það er náttúrulega hluti af þessari stefnu sem ég held að allir í skólum hér vinna eftir og það er það að styðja við þá einstaklinga sem meina mega sín og líður illa og ég held að sé alltaf svo hugsun í gangi. Spurningin er bara hvernig við styðjum fólk í að gera þetta. Þannig að við höfum gott fólk í störfum hér hvað þetta varðar og ég held að skipti bara máli fyrir okkur að taka ákvarðanir það hvernig við ætlum að forgangsraða svo ætla ég enda á þessu. Ég hef alltaf verið þeirrar skoðunar að sumarlokun eigi að vera 2 vikur. Ég hef bara verið þeirrar skoðunar. Hún á bara ekki að vera lengri. Börnin taka alltaf 4 vikur. Þau tóku 4 vikur þegar leikskólan var opinn allt árið. Þannig að það er ekki vandamálið. Ef við ætlum að dreifa þessu, ef við ætlum að ná einhverju sátt í þetta, þá er þetta eina leiðin að mínu viti og eigið þið það. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Mér finnst þetta frábær umræða. Þetta er svo gaman, ég bara er all in. Og ég veit að það finnst það flestum líka. Og við förum út allt og ég get alveg tekið undir með bæjarfulltrúa Matt og ágætt að benda okkur á það að það er ýmislegt gott að gerast í skólanum. Ég veit allt það. Við vitum það alveg, það er fullt af flottu fólki, flotti starfsemi þarna inni og við megum líka alveg koma inn og tala mál sem mega hugsanlega betur fara að koma með hugmyndir á þess að segja til að gagnrýni á skólana sjálfa.
Þess fólk, þetta fullari fólk sem getur alveg tjáð sig og talað málinu og það gaman að fara út fyrir boxi og ég sé að Gunnar það, ég sé hvað sitt okkur tægi hérna sem hann var að tala áðan, með fjölbreytileikann. Nú, sumarlokanir leikskóla. Ég var í 6 ári í skólanefnd. Það var ekkert mál rætt eins mikið og sumarlokanir leikskóla í skólanefnd. Þetta fullt af alls konar lausnum. Þetta á hverju einasta ári hvað að gera, aðtækna skoðanir, kannanir og annað. Við getum næstuð í sagt að fyrir hvernig niðurstaðan verður skoðan, hvernig fólk vil fara í frí. Þetta bara spurning pólitík hvernig við viljum gera þetta. Ég var, fyrst þegar ég var í skólanefnd þá var ég andvígur gjaldfrjálsum leikskólum. Ég fannst þetta, svona alls konar skoðanir á því en maður má skipta skoðun. Og það sennilega það skemmtilegast og besta sem ég geri þegar ég skipta skoðun. Það kemur svona ákveðið frelsi inn í manni, maður bara, þetta til. Ég þeirra skoðunar í dag, kannski skiptum við skoðun aftur, ég held ekki. Við að gera allt sem við getum til að auðvelda barnafólki lífið. Þar eigum við að koma inn. Þetta er erfiðasti tíminn okkar allra. Það er að endum saman með börn. Bæði, tímalega séð, andlega séð, peningalega séð. Í dag geta barnafólk það bara vandamál húsnæði. Það munar þessar afborganir. Við erum að tala að fara með húsaleigubætur og ýmislegt annað fyrir börn. Ég held betur bara að gjaldfrjálsa leikskóla. Notið peningan í að borga húsnæði. Það er hægt að fara með gjaldfrjálsan leikskóla á morgun á þess að kosta okkur endilega pening. Ég lagði inn hugmyndir í skólanefnd og bókaði þar það að við getum byrjað með gjaldfrjálsan leikskóla 6 tíma á dag. Ég veit að það er margir sem kasta þessi fram og tilbaka og svo borgum við bara fullt gjald síðust 2 tímana. Þá kemur upp umræða hvort foreldrar verði heima eða ekki. Þannig að ég skil alveg að það er alls konar sjónarmið á þessu. Þetta er hægt. Og við höfum ekki kjark til að gera þetta af ýmsum ástæðum. Hafnarfjörður hefur aftur á móti gert það. Þeir tóku þessu hugmynd á lofti og eru búin að gera þetta. Mér langar að spyrja formann skólanefndar og spyrja skólann, hvernig gengur í Hafnarfirði með þetta? Þeir fóru á stað. Allan ætluðu, ég veit ekki, þið byrjaðir og hvað þetta og þessu margir, hvernig gengur þetta? Það var bókun allan í bæjarráði Hafnarfirði fyrir árið síðan að þeir ætluðu að fara á stað. Þannig að ég er mjög spenntur í því. Talandi hvernig samfélagi verður eftir 30 ár. Vá, hvað þetta er skemmtileg spurning, maður. 40 ár. Ég skora á alla að lesa bók sem ég var gefin og las eftir Stefán Zweig, Veröldin sem var. Frábær lesning. Hann lýsir þar, fyrst í bókinni, sinni á skólakerfið og svona upplifun í skólakerfinu í byrjun 20. aldar. Þetta hefði getað verið skrifað í dag. Þetta er bara nákvæmlega eins og við maður bara lesað frá okkur nefnum sem voru að koma úr skóla, hvernig það sé skólakerfið fyrir sér. Þannig að ég er ekki sem að upplifun á skólakerfinu breytist mikið. Og með framtíða einstaklingin, ég hef bara haft svolítið áhyggjur af drengjum í dag. Ég held að sé mjög flókið að vera ungu strákur í dag. Ekkert að gera lítið úr að vera ung dama líka. Ég á 2 og það er ekki einfalt heldur. En framtíða einstaklingu held ég bara því miður. Það verði einstæð móðir sem nennir ekki að draslast með hennar kall með sér. Brangan tölvunni. Ómenntaður, flosnar upp skóla. Ég bara skítræddur við þetta framtíð. Bara sterk, vel menntuð kona með 3 börn, hún nennir ekki að hanga með hennar kall með sér. Ég held að það geta hugsalega, þetta er bara staðið sem ég velti fyrir mér. Hvort við þurfum ekki líka aðeins að passa upp á strákana. Þeir vitust ekkert hvað má og hvað má ekki.
framtíða einstaklingurinn er ekki sá sem verður bestur í tölvunni. Ég held að verðmætasti einstaklingurinn, nú kemur mig eitthvað orð sem ég skil varla sjálfur, sko, sem er sko góða félagslega greind, sem kann samskipti, sem kann að tala við fólk, sem kann að miðla samskipti. Þetta verða verðmætastu einstaklingarnir í framtíðinni, spá ég, á þess að vita það. Því að við erum bara að glatta þessu, því miður. En takk, og þakka öllu starfsfólki skólana fyrir frábær störf. Bæjarfulltrúi Brynjar Pétursson hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Bæjarfulltrúi Dagbjört Pálsdóttir hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langar bara að byrja að þakka fyrir flotta, frábæra, bara fagna allri þessari umræðu. Hún er bara góð, frábær. Ég geti notað mjög mörg lýsingar orð bara þessa umræðu sem er búin að eiga sér stað hérna. Og bara frábær, takk. Og allar góðu ábendingarnar. Þú veist, það er bara sérstaklega umræðan nýsköpum og nýja starfshætti í skólum. Það er nauðsynlegt að vera opin fyrir því. Og prófa nýja hluti og fara almennilega út fyrir kassan. Eins og bæjarfulltrúi Brynjar og fleiri hafa komið inn á. Mér langar líka að nefna varðandi væntingar til þeirra umbótaáætlana sem munu líta dagsins ljós í kjölfar vinnunnar við bókun 1 í kjarasamningnum. Það ríkir bjartsýni að úr þeirri vinnu komi hugmyndir umbætur sem varðandi eins og í vinnu inn í skólastefnuna. En fyrst og fremst þarf að horfa á allt skólastarf náttúrulega út frá barninu. Það þarf alltaf að taka barnið í fyrsta sæti. Og ég ætla ekki að vera langorð en bara svona örlítið svara nokkrum spurningum. Bæjarfulltrúi Eva kom inn á varðandi sumarlíku og leikskóla ásamt mjög mörgum bæjarfulltrúum hér. Og það er það til kundi með bæjarfulltrúa Brynjar, þetta er mikið rætt og þetta er bara stórt og mikið mál. En núna allan þá voru setta reglur til 2 ára og það þarf náttúrulega að fara að hefja eftir vinnu hvað gerist næsta sumar. Hvað gerist eftir sumari sem er núna að ljúka. Og það er alveg rétt að ég nefndi það svo sem ekki í ræðunni, en það er nauðsynlegt að það verði farið í það eftir að þetta sumar er búið. Eftir sumari í sumar. Og mikill áhugi fyrir að skoða náttúrulega samræmdan vinnudag barna, skóla og frístundir. Það er mikilvægt að skoða það. Varðandi list- og verkefnakennslu, þá var rætt það síðast á skólastjórnarfundi í morgun og þar kemur fram að allir skólar eru að sinna list- og verkefnum nema tómment. Og það voru, mér langar að koma aðeins inn á að margir hafa verið með fyrirvara hugmyndafræði, hugleiðslu og núvitund. Og nú er það að sýna sig betur og betur að þetta er það sem er að gera börnunum gott. Og í sambandi við núvitund í Gileadsskóla, þá var það sérverkefni á síðasta skóla undir leiðsögn sálfræðing sem nú hefur látið á störfum í Gileadsskóla. Og samkvæmt upplýsingum mína þá hafa stjórnendur og starfsmenn Gileadsskóla haldið verkefnin áfram. Varðandi brottnám í grunnskólum. Það er svo sem ekkert brottnám í grunnskólum. Það er alltaf brugðist við og reynt að finna úrræði. Þannig að skólaskylda á grunnskólaldi og yfirleitt alltaf finna leiðir fyrir alla nemendur innan skólakennslu á þeim aldri. Niðurstöður könnunar sýndu að foreldrar á Akureyri vilja ekki breyta skólabyrjunartíma. Nemendur voru í örlitlu meirihluta með að vilja seinka skólabyrjunni en það var ekki merkjanlegur munur. Foreldrar og jafnvel nemendum tengdu þetta líka við að breyta skólabyrjun hefði áhrif á svo margt annað sem nemendur eru uppteknir við í sínu daglega lífi, sem er þá trúlega tómstundir og annað sem er að koma þar inn. Bæjarfulltrúi Brynjar kom með varðandi þessa prósentutölu á sérkennsluþörfum. Þetta eru frá árinu 2010-11 til hausins 2017, 72% aukning, en þetta er náttúrulega, og ég tek undir bara með svo mörgum hér, það þarf að vinna þetta og það þarf að greina þetta og kryfja þetta.
hvar er vandinn, hvar getum við bætt, er það með forvörnum. En þetta er klárlega vinna sem þarf að fara í gang. Varðandi starfshópinn í Glerárskóla. Nú er þetta alltaf að byrja, sko. Nú fyrir gleðin að hefjast. Og stefnumótun og nýsköpun í skólastarfinu gæti til dæmis fengið að birtast í Glerárskóla. Og aðeins þessar meiriháttar breytingar, að kannski bara þurfa að stokka upp og skoða hvort við getum til dæmis blanda frístund inn í almennan skólada barna. Það gæti verið möguleiki á að opna nýja leiðir með fastri viðveru kennara í skólum, sem er það meiri binding. Ég veit því miður ekki hvernig þetta hefur gengið í Hafnarfirði, en það væri mjög fróðlegt að komast að því og fá bara þær upplýsingar. Bæjarfulltrúi Sóli kom aðeins inn á af hverju varandi já, ég ætla aðeins að koma inn á af hverju mér finnst það að þurfa að vera víðtæka sátt skólastefnuna. En það er bara því það er erfitt að gera stóra breytingar á 4 ára fresti. Stóra myndin finnst mér þurfa að vera sameiginleg, bæði út frá byggingum og svo bara svo mörgu fleiri. Og mér langar að nefna líka bara í umræðinni við hennan gjaldfríar leikskóla sem búið að vera í umræði hjá mörgum hérna. Að talan er í kringum 320 milljónir sem það kostar á ári. Og það er alveg rétt, það er náttúrulega ákvörður bara sem þarf að taka hverju sinni, hvort að þetta er eitthvað sem við viljum fara í eða ekki. Og Bæjarfulltrúi Silja varðandi ungbarnaleikskóla. Við erum kannski meira að tala ungbarnadeildirnar, frekar en leikskóla, sem eru fyrir heldur en sérstaklega ungbarnaleikskóla. Það er farsæll að hafa alla starfsemina á sama stað. Og varðandi lokanir vegna starfsstað, þá eru til dæmis starfsmenn á leikskólum sem óskuðu sjálfur eftir því að losna undan yfirvinnu. Starfsmennir eru ekki bundið kjarasamningi, en eingöngu undirbúningur sem er kjarasamningsbundin. En þarna er líka hugmynd að kannski er hægt að fjölga gæðastundunum þarna með að nýta starfsstaðinn í leikskólum, af því við erum að ræða gæðastundir. Og bara svona í lokin, varðandi prósentutöluna, hér ákveðin sem var nefnt bæði Mundi, Bæjarfulltrúi Guðmundur og Bæjarfulltrúi Sóli, sem nefnd var með fátækt. Við vitum ekki hver hún er hér, en í tengslu við vinnuna sem er komin í gang, í tengslu við barnvæna sveitarfélagið, að það fáum við kannski þær tölur með þeirri vinnu. Og það eru sérfræðingar úr háskólanum að safna ýmsum upplýsingum stöðu barna almennt. Þannig að það eru kannski upplýsingar sem við fáum. Annars langum við bara í lokin að þakka enn og aftur frábærar umræður. Og það er greinilegt að allir hafa mikið að segja skólamál. Og það er bara mjög fagnaðarvert. Takk kærlega fyrir. Bæjarfulltrúi Dagbjört Pálsdóttir hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Það sem enginn hefur hvað séð hljóðs, þá göngum við til næsta liðar í útsendingarskrá. Það er 7. liður, skýrsla bæjarstjóra. Eiríkur Björn Björgvinsson, bæjarstjóri, fer yfir helstu atriði. Hann var ekki alveg til í það, þannig nei. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Þetta var langur dagur hjá okkur öllum. Þannig ég ætla bara rétt að tæpa á allra helsta. Síðasti bæjarstjórnarfundur var 7. mars síðastliðinn. Við erum búin að funda aðeins málefni brothættra byggða frá því síðast með verkefnisstjóranum það verkefni og það verkefni er í svo sem í ágætis farfi, en ég held að sé alveg nauðsynlegt fyrir okkur að taka aðeins umræðu það betur annað í bæjaráði eða á öðrum vettvangi og fara aðeins yfir stöðuna varðandi einmitt samskipti við ráðuneyti og annað, en bara svona gleðiefni að segja frá því að Vegagerðin er búin að samþykkja breytingar á tímum varðandi ferjuna, bæði lengingu á tímanum í eyjunni og svo líka fjölga ferðum yfir sumartíma. Við undirritum samning varðandi frumkvöðlasetrið við Nýsköpunarmiðstöð föstudaginn 10. mars síðastliðinn og við vonumst til þess að frumkvöðlasetrið verði opnað núna formlega mjög fljótlega
Þetta stórt og mikið verkefni sem að við bíðum öll eftir að komist í framkvæmd en allur undirbúningur að verða búinn og ég sá ekki betur í dag en í gær fyrirgefið en að það væri verið að ræða núna bara upp borðum og koma húsnæðinu í fullkomið stand. Ég laðist í rúmið, þannig að kannski það verður í síðustu viku, þannig að kannski stytti það einmitt þessa ræðu bæjarstjóra hér. Þannig að það datt heilmikið út af minni vinnu en það voru samt hér bæði aðalfundur flokkunar og stjórnarfundur nýra stjórnarflokkunar haldinn síðustu viku. Það er búið að breyta fyrirkomulagi með flokkun þar sem við sveitarstjórnir situr nú í stjórninni og félagið komið hún í skúffu. Það má segja að við höfum verið settur hún í skúffu, framkvæmdastjórnir. Síðan var þarna stjórnarfundur lífeyrissjóðsins haldinn líka í síðustu viku þar sem var að fara einmitt yfir stöðu sem var rætt hér undir ársreikningnum að staða lífeyrissjóðsins eða réttar sagt skuldbindingar vegna lífeyrissjóðsins eru náttúrulega gríðarlegar tölur og þetta eitthvað sem lífeyrissjóðurinn þarf að glíma við en bara vek athygli bæjarfulltrúa á því að sveitarfélagið í bakábyrgðum fyrir lífeyrissjóðinn þannig að þetta kemur allt saman inn til sveitarfélagsins í rauninni allur þessi rekstur allar þessar skuldbindingar fyrir ekki Ég náði fundi í síðustu viku bæði með fulltrúum innanríkisráðherra og menntamálaráðherra. Aðeins á fundinum með menntamálaráðherra við ræddum Vetrarbrautarmiðstöð Íslands, við ræddum menningarsamninginn og fórum aðeins yfir 40 ára afmæli vestnorræns samstarfs sem meðal annars samstarf sem á vegum menntamálaráðherra Norðurlandanna en við erum Ísland í forsæti fyrir Norðurskautsráðinu núna 2019 og 40 ára afmæli árið 2019. Það er verið að skoða það hvort það sé ekki hægt að halda hér stórt afmæli að þessu tilefni hér á Akureyri í tengslum við vestnorræna samstarfið og þessa formennsku okkar í Norðurskautsráðinu. Viðbrögð menntamálaráðherra voru bara jákvæð varðandi menningarsamninginn en gaf lítið út á Vetrarbrautarmiðstöðarsamninginn og þetta bara ber því við eins og flest ráðuneytin gera í dag að það er svona beðið eftir því hvað fjármálaráðuneyti gerir eða fjárlaganefnd gerir varðandi fjárveitingar ársins. Ég átti fund með aðstoðarmanni innanríkisráðherra og skrifstofustjóra innanríkisráðuneytinu, eða eins og það heitir reyndar í dag samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti. Við fórum yfir Vaðlaheiðargöng, við ræddum Akureyrarflugvöll og við fórum aðeins yfir málefni séreignarsparnaðar og bara stuttum að segja frá því að þar var einmitt vitnað líka til fjármálaráðuneytisins varðandi fjárveitingar út af Vaðlaheiðargöngum og Akureyrarflugvelli. Ég þarf ekki að fara yfir fréttir frá fjármálaráðherra varðandi endurfjármögnun á lánum. Það kom fram í fréttum en við höfum náttúrulega verið að berjast fyrir því að reyna að fá fjárveitingar varðandi efni sem kemur á Vaðlaheiðargöngum út af Akureyrarflugvelli og það meðal annars kom til tals varðandi rekstur flugvallarins og svona áhyggjur sem ég lýsti bara yfir í framhaldi af umræðum sem við áttum hér meðal annars með markaðsstofunni það áhuga Ísavía á því að koma markaðssetja flugvöllinn almennilega. Nefna 2 máli viðbót bara frá því í dag. Það er við vorum undirbúið fund sem verður haldinn á 5. með vinum Hlíðarfjalls vegna skíðaliftunar í Hlíðarfjalli og þá sem mér falið að fara í viðræðu við fulltrúa vina Hlíðarfjalls vegna samninga uppbyggingu á nýrri skíðaliftu í Hlíðarfjalli. Við vorum undirbúið það í dag. Fundurinn á 5. og svo að lokum þá tókum við hér á móti 15 held ég hafi verið kennurum úr síðuskóla og gestum þeirra frá Pólandi, Ítalíu, Rúmeníu, Noregi í dag og sem að fengu svona kynning á sveitarfélaginu og því sem við erum að gera. Svo minn ég bara bæjarfulltrúa á það sem að eiga sæti á landsþingi Sambands íslenskra sveitarfélaga að það er næstkomandi föstudag. Takk fyrir mig. Eiríkur Björn Björgvinsson bæjarstjóri hefur lokið máli sínu. Þá í loki vil ég benda á eftirtalda fundargerðir eru lagðar fram til kynningar. Afgreiðslufundur byggingafulltrúa 9. mars 2017, bæjarráð 9. og 16. mars 2017, fræðsluráð 7. mars, skipulagsráð 8. og 15. mars, stjórn Akureyrarstofu 9. mars, umhverfis- og mannvirkjaráð 3. mars og velferðarráð 15. mars. Hægt er að nálgast fundargerðirnar á heimasíðu bæjarins og þá segjum við fundi slitið klukkan 20:22.